Þriðji fundur á þessu kirkjuþingi settur. Aðeins nokkra tilkynningar. Það þannig að það ýmis skjöl frá umhverfisnefnd eru inn á gáttinni hjá okkur og svo eru bréf frá Víkursókn og eins frá Skálholtssókn, öllum sóknunum í Skálholtsprestakalli. Þetta allt sem að þið hafið inni hjá okkur. Ég ætla að freista þess að reyna að taka fyrir núna áður en við förum í 8. mál. Mál sem að við gætum rætt í einni umræðu og til að reyna aðeins að grynnka á þessum langa lista sem á eftir að mæla fyrir. Og þá mun ég taka fyrir 12. dagskrármál og það tillaga starfsreglum kjaranefnd Þjóðkirkjunnar Biskupsstofu, flutt af forsætisnefnd, framsögumaður Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og ég ætla bara að bera þau upp hvort að menn geti treyst sér til þess að ræða þetta í einni umræðu. Þeir sem að geta það gjörsvolgja merki, takk fyrir ykkur að móta samþykkt samhljóða og tekur þá framsögumaður til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum kjaranefnd Þjóðkirkjunnar Biskupsstofu. Fyrsta grein. Kirkjuþing kýs kjaranefnd Þjóðkirkjunnar, í starfsreglum þessum skal heiti nefndarinnar vera kjaranefnd kirkjunnar. Önnur grein, hlutverk kjaranefndar kirkjunnar að geta hagsmuna Þjóðkirkjunnar gagnvart samtökum þeirra launþega sem ráðnir eru til starfa, sérstaklega að því varðar kaup og kjör. Það koma fram sem samningsaðili fyrir hönd Þjóðkirkjunnar gagnvart stéttarfélögum hlutaðeigandi starfsfólks eða öðrum þeim sem umboð hafa til slíkra samningagerðar. Að vinna því að móta starfskjarastefnu Þjóðkirkjunnar, ákvarða laun biskup Íslands og vígslubiskupa. Kjaranefnd kirkjunnar hefur ótakmarkað umboð til samningagerðar við þá sem tilgreindir eru í öðrum tölulið annarra greinar. Samningar og ákvarðanir kjaranefndar skulu þó undirritar með fyrirvara samþykki kirkjuþings. 4. grein. Þetta ný grein í starfsreglunum. Þegar að kjaranefnd ákvarða laun og önnur starfskjör biskup Íslands og vígslubiskupa aflar nefndina sjálfstæðum nauðsynlegra gagna og upplýsinga. Í því skyni getur nefndin óskað eftir skýrslum, munnlegum eða skriflegum til að tryggja fagleg vinnubrögð að mál séu hæfilega rannsökuð áður en ákvarðanir eru teknar og þeir sem ákvarðanir beinast að komi sjónarmiðum sínum að. Nefndin getur og heimilað málsaðilum að reifa mál sitt fyrir kjaranefnd. Kjaranefnd skal meta árlega hvort tilefni sé til breytinga á launum biskups Íslands og vígslubiskupa. 5. grein. Kjaranefnd kirkjunnar skipuð 3 aðalmönnum og 3 til vara sem kosnir eru til 4 ára í senn. Skulu nefndamenn vera skráðir í þjóðkirkjuna og mega þeir ekki gegna launuðu starfi sem greitt fyrir að hálfu þjóðkirkjunnar. Enginn getur setið nema 2 kjörtímabil samfellt í nefndinni. Nefndin kosin á 3. reglulega kirkjuþingi eftir kirkjuþingskosningar. Kirkjuþing ákveður hver skuli vera formaður kjaranefndar auk þess sem kosin skal varamaður. Varamenn taka sæti þeirri röð sem þeir eru kosnir til. Skal fyrsti varamaður gegna formennsku í kjaranefndinni hátti svo til að allir aðalmenn í kjaranefnd starfi ekki að tilteknum samningum. Forfallist aðalega varamaður í kjaranefnd kirkjunnar. Varanlega skal á næsta kirkjuþingi kjósa nýjan í hans stað sitji út kjörtímabil nefndarinnar. Skylt nefndarmönnum að geta þagnmælsku það sem fram kemur á fundunum og lengt á að fara eftir ákvörðun fundar eða samkvæmt eðli máls. 7. grein. Formaður kjaranefndar ákveður hvenær nefndin skuli koma saman og hvar fundirnir skuli haldnir og skylt að kalla nefndina saman meirihluti nefndarmanna óska þess. Fundir í kjaranefnd eru lögmætir hafa þeir boðaðir með minnst 1 sólarhrings fyrirvara með dagskrá. 7. grein. Fundagerðir kjaranefndar skulu eins og lukt og auðið vera aðgengilegir í gagnaherbyggi þjóðkirkjunnar. Þjóðkirkjan annast nauðsynlega þjónustu við kjaranefndinni svo nefndin kann að óska eftir og þóknefnd þjóðkirkjunnar ákvarðar þóknun til kjaranefndar kirkjunnar. Starfsreglur þessar sem sett með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjunnar nr. 77/2021 öðlast gildi við birtingu á opnum vef þjóðkirkjunnar. Þetta hérna nú aðalega bara verið að uppfæra með við lagabreytingar og það kom þarna inn 4. greinin sem við vorum þó búin að fjalla á síðasta þingi þegar við bættum inn í starfsreglunar
að kjaranefndin skildi ákvarða laun og önnur starfskjör biskup Íslands. Orðið er laust. Já, Bryndís Marla Elídóttir er beðið orðið og tekur hún nú til máls. Forseti, mér langar bara aðeins að benda á 3. greinina. Þar sem stendur samningar og ákvarðanir kjaranemndar skulu þó undirrituð með fyrirvaru samþykki kirkjuþings. Því að þegar að kirkjuþing samþykkti kjarasamningi síðast á tölu við maður setja þetta inn í einhvern annan farveg og bara minna á að við gerum það kannski bara í góðum tíma fyrir næstu samningslótu. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós og umræðu lokið. Legg ég fyrir 12. mál þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það er samþykkt samhljóða. Þá tökum við fyrir 25. mál og það er tillaga til þingsályktunar niðurlagningu kirkjumiðstöðvarinnar við Vestmannsvatn og forseti vill freista þess að hvort það sé ekki hægt að ræða það í einni umræðu. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Og þá tekur framsögumaður til máls, það er Arna Grétarsdóttir, gjör svo vel. Forseti, ég flytt tillögu til þingsályktunar niðurlagningu kirkjumiðstöðvarinnar við Vestmannsvatn. Kirkjuþing 2021 til 2022 staðfestir hér með niðurlagningu kirkjumiðstöðvarinnar við Vestmannsvatn sem kirkjuráð og héraðsfundur Eyjafjarðar og Þingeyjar prófastsdæmis hefur þegar samþykkt. Og af því að þetta er ein umræða þá les ég greinargerðina. Mál þetta varðar niðurlagningu á kirkjumiðstöðinni við Vestmannsvatn sem er sjálfseignarstofnun með staðfesta skipulagsskrá. Samkvæmt skilmálum skipulagsskrárinnar er ekki hægt að breyta skipulagsskráni og þar með talið leggja sjálfseignarstofnunina niður nema með samþykki kirkjuráðs og héraðsfundar Eyjafjarðar og Þingeyjar prófastsdæmis og með staðfestingu kirkjuþings. Í skipulagsskrá kirkjumiðstöðvarinnar kemur fram að komi til þess að stofnunin verði lögð niður skuli biskup Íslands ásamt prófestum Þingeyjar og Eyjafjarðar prófastsdæma sjá svo að landið og þær byggingar sem þar standa verði afhent landeigendum í Fagranesi og Fagraneskoti en þeir gáfu æskulýðssambandi kirkjunnar í Hólastifti landið árið 1962. Í bréfi dagsett 9. júní 2021 fór stjórn kirkjumiðstöðvarinnar til starfshóps kirkjuráðs. Kemur fram að stjórnin finni sig knúna til að leita til kirkjuráðs að kirkjumiðstöðin verði lögð niður og land og eignir afhent eigendum í Fagranesi og Fagraneskoti í samræði við samþykkt héraðsfundar, þar sem engin fjármunir séu til staðar til áframhaldandi reksturs. Í bréfinu er málinu lýst í stuttu máli og eftirfarandi hátt. Aðdragandi þessa máls og niðurstaða er nokkuð langur en í stuttu máli sá að stjórn KMVF gerði leigusamning við ábúendur í Fagraneskoti árið 2016 til að reka þar gistihús og matsölu. Í desember 2019 barst formanni bréf frá leigutökum að breyttar forsendur væru fyrir leigusamningnum þar sem hertar reglugerðir væru varðandi brunavarnir. Sú staða var komin upp að ekki fékkst lengur rekstrarleyfi á staðnum nema farið yrði í dýrar framkvæmdir til að uppfylla skilyrði og reglugerðir varðandi brunavarnir. Vildu leigutakar ekki ráðast í slíka framkvæmdir og áttu erfitt með að fjármagna þær verandi ekki eigendur staðarins og óviss staða framtíðina. KMVF hefur ekki tekist enn sem komið er að fá fjármagn til að byggja staðin upp svo hægt væri að fá leyfi til reksturs þar. Hafandi enga tekjur og takmarkaðan styrk frá héraðssjóði og ekki bolmagn til breytinga sem þörf er á, finnur stjórnin sig knúna til að leita til kirkjuráðs að kirkjumiðstöðin verði lögð niður og land og eignir afhent eigendum í Fagranesi og Fagraneskoti í samræmi við samþykkt héraðsfundar. Málið var tekið fyrir á héraðsfundi Eyjafjarðar og Þingeyjar prófastsdæmis og var eftirfarandi bókað. Héraðsfundur í Eyjafjarðar og Þingeyjar prófastsdæmi haldinn í Laugarborg Eyjafjarðarsveit 29.9.2021 veitir fulltrúum kirkjuráðs umboð sitt til að ganga til samninga við leigutaka og landeigendur við Vestmannsvatn
að skila landi og afhenda eignir kirkjumiðstöðvarinnar í samræmi við ákvæði skipulagsskrár hennar. Fundurinn leggur leið fram óskir sem hafa verið til hliðsjónar við slíka samningsgerð. Fundurinn fer þess á leit að við samningsgerð verið tryggt að kirkjan eigi aðgang í framtíðina að staðnum til að bjóða þar upp á kirkjulegt starf og að staðinn verði vörður þá kirkjulegu og sögulegu tengingu sem staðurinn hefur. Í því sambandi gæti komið til greina að kirkjan ætti þar ákveði rými, til dæmis litla kapellu eða sal sem tilengaðu væri kirkjulegu starfi með krossi, altari eða öðru sem vísar til þess að staðurinn var helgaður á sínum tíma. Fundurinn vill að það komi fram að honum hugnast jafnframt sá kostur að prófasta með eigi hlut í staðnum, hafi leigutakar áhuga á því og eiga samstarf áfram. Fundurinn ítrekar það ósk sína að samningar síni að tengst kirkju og Vestmannsvatns var veitt til framtíðar, þó þau verði með öðrum hætti en verið hefur. Kirkjuráð tók máli fyrir á fundi sínum 24. september 2021 og var eftirfarandi bókað á 327. fundi kirkjuráðs 3. júní síðastliðni samþykkti kirkjuráð að ferli við skil landsins til landeiganda er hafið. Frá fundinum hafa Arna og Stefán kirkjuráðsfólk ásamt framkvæmdastjóra kirkjuráðs og lögfræðingi fasteignasviðs fundað með stjórn kirkjumiðstöðvarinnar og landeigandum. Jafnframt hefur farið fram héraðsfundur í Eyjafjarðar- og Þingeyjaprófastsdæmi þar sem fulltrúum kirkjuráðs var veitt umboð til að ganga til samninga við leigutaka og landeigandur í Vestmannsvatn að skila landi og afhenda eignir kirkjumiðstöðvarinnar í samræmi við ákvæði skipulagskrárinnar. Samkvæmt skilmálum skipulagskrárinnar er ekki hægt að breyta skipulagskrárinni eins og nú þegar komið fram nema með staðfestingu kirkjuþings. Mér langar til þess að, og ég ætla ekki að, þetta er bara það sama sem að kemur fram og er búin að segja í lokin, það sem ég langar til að segja, kirkjuráð sá sér ekki fært að leggja svona 50 til 100 milljónir í staðinn til þess að bjarga staðinum frá því að vera lagður niður og þess vegna er þetta komið í þennan farveg og ég legg til að máli verði samþykkt. Orðið laust og til máls tekur vígslubiskupinn Hólum Sólveig Lára Guðmundsdóttir. Forseti, já, ég tek undir síðustu orð kirkjuráðskonunnar sér Örnu Grétarsdóttir það að ég legg það til að þetta mál verði samþykkt, en það er ekki sársaukalaust. Og mér langar bara til þess að það komi fram hér að baki þessari tillögu er gríðarlega mikill sársauki og hann á sér mjög langan aðdraganda. Ég er búin að starfa með stjórn kirkjumiðstöðvarinnar á Vestmannsvatni, ekki í stjórninni en svona verið henni til ráðgjafar og leiðbeiningar í nokkuð mörg ár og þetta hefur verið gríðarlega erfiður róður og þetta er bara eitt dæmið forgangsröðun peninga, í hvað við viljum að peningarnir fari. Þannig að ég skil það mjög vel að kirkjan hefur alls ekki bolmagn til þess að leggja í allar þær tugi, jafnvel 100 milljóna sem að það kostar að koma sumarbúðunum í það ástand að allar reglugerðir standist. Mér langar til þess að minna á í þessu sambandi að þjóðkirkjan á þó aðrar kirkjumiðstöðvar sem að við skulum ekki gleyma og það er kirkjumiðstöðin á Eiðum sem rekur í raun og veru einu sumarbúðirna sem að kirkjan rekur og þar er mjög blómlegt og eftirsótt starf sem að þar er unnið og haldið afar vel utan það starf allt saman og við þurfum að hlúa mjög vel að því. Síðan eigum við líka kirkjumiðstöð á Löngumýri í Skagafirði og þar er líka mjög blómlegt starf þó það sé með öðru sniði, þar eru námskeið haldin og sumarbúðir fyrir aldraða eða orlofsdvalir fyrir aldraða. Þannig ég bara í ljósi þessara sorglegu sögu að þá langar mig til þess að við höldum vel utan þær kirkjumiðstöðar sem eftir eru og gleymum ekki þessari sögu sem að liggur á baki kirkjumiðstöðin á Vestmannsvatni. Þar á fólk gríðarlega góðar minningar sem aldrei verður frá þessu fólki tekið.
Og að því að mér málið svona aðeins persónlega skylt, þar sem að maðurinn minn, hann var nú með í því að byggja upp þessar sumarbúðir, að það ótrúlegt þegar að fólk sem að komið yfir miðjan aldur gengur að honum og segir, já, ég var nú í sumarbúðum hjá þér og þaðan á ég mínar dásamlegustu bensku minningar. Þannig að ef það möguleiki að kirkjan geti á einhvern hátt komið að því að nýta þessar byggingar eins og fram kemur í bókun frá héraðsfundi Eyjafjarðar og Þingeyjabrófasdæmi, að þá held ég vættum að notfæra okkur það. En mér langaði bara aðeins til að segja ykkur frá þessum aðdraganda og hvað í raun og veru fylgir þessari samþykkt, þó ég styðja hana mikil svona sorg og særindi. En þetta bara eitt af því sem við þurfum að horfast í augu við. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Ég ber þá upp 25. mál tillaga til þingsályktunar niðurlagningu kirkjumiðstöðvarinnar við Vestmannsvatn. Þeir sem geta samþykkt þetta gjör svo vel gefa merki. Einhver á móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 32. mál. Tillaga til þingsályktunar áframhaldandi gildi samþykktra þingsályktana kirkjuþings flutt af forsætisnefnd, framsögumaður Guðlaugur Óskarsson og tekur hann út til máls. Já, ég legg til að máli fari bara í eina umræðu, þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel gefa merki. Takk fyrir einhverja móti að samþykkt samhljóða. Forseti, ég flytt hér tillögu til þingsályktunar áframhaldandi gildi samþykktra þingsályktunartillagna kirkjuþings. Kirkjuþing ályktar að þingsályktanir kirkjuþings muni halda gildi sínu eftir því sem við á og greinargerðin sem fylgir þannig: í 2. málsgrein ákvæðis til bráðabirgða í lögum þjóðkirkjuna númer 77 frá 2021 segir: starfsreglur og samþykktir sem kirkjuþing hefur sett eða samþykkt í gildistíðlagana stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunar númer 78 frá 1997 halda gildi sínu eftir því sem við á þar til kirkjuþing hefur fellt þær niður, breytt þeim eða sett eða samþykkt nýjar, þó eigi síðar en 31. desember 2021. Þingsályktanir kirkjuþings sem samþykktar hafa verið á kirkjuþingum og birtar hafa verið í gerðum kirkjuþings munu samkvæmt þessu ákvæði falla úr gildi 31. desember 2021. Með vísan til þessa lagt til að kirkjuþing samþykki að þær haldi gildi sínu eftir því sem við á. Orðið laust og til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Hjalti Hugason. Forseti, þetta nauðsynlegt frumvarp sem ég styð. Ég hefði þó haldið að þarna þyrfti að koma fram ekki bara þingsályktanir, heldur líka starfsreglur í tillögunni. Ég mér finnst að það sé ekki nóg að það sé bara í greinargerðinni. Það þarf að vera í tillögun líka. Ég stendi hér í menningu. Auðvitað hægt að laga það í nefnd, en ef þetta fara í einu umræðu þá það ekki hægt. Til máls tekur Hjalti Hugason. Já, forseti, ég vil taka undir með Steindóri. Ég held að þetta sé mikilvæg ábending að þetta komi fram í textanum sjálfum að þetta eigi líka við starfsreglur. Og síðan vil ég varpa fram þeirri spurningu hvort að ekki þurfi að vera einhver tímamörk á þessum gildistíma.
þar kemur margt til greina, það væri náttúrulega hægt að gefa sér tíma til einhverjar ákveðina dagsetningar, og þetta segi ég vegna þess að það eru tímamörk á bráðabirgðaákvæðinu. Það væri líka hægt að segja fyrst sinn eða þar til annað verður ákveðið eða með einhverjum hætti sett takmörk á þetta, en ég tek undir með Steindóri líka það að þetta er náttúrulega nauðsynleg samþykkt og verður að vera til í einhverju mynd. Til máls tekur Kristján Björnsson, vígslubiskup. Forseti, ég tek undir þessar ábendingar sem eru komna fram af því þetta er nú bara einu umræða, en það var, að mér minnir, er það kannski misminnið, það var talað samþyktir kirkjuþings, það á við þingsályktanir, starfsreglur og aðrar samþyktir sem að getur verið, allt sem samþyktir á kirkjuþingi eða hefur verið samþykkt. Og ég held að það væri líka mjög hyggilegt að eftir því sem við á að það verði frekar tímamörk eins og prófessorinn kom inn á hérna áðan. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og þá umræðu lokið. Lagt til að 32. mál verði samþykkt og það tillaga til þingsályktunar áframhaldandi gildi samþyktra þingsályktana kirkjuþings. Þeir sem geta samþykkt þetta gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það er samþykkt og málið er það þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Ég ætla að biðja Guðmund í Þórum að skýra þetta. Við erum búin að afgreiða málið. Guðmundur, ef að þú myndir vilja útskýra þetta. Eitthvað miskilningur að ferð. Nei. Já, ég ætla aðeins að reyna að útskýra hvernig þetta er allt saman hugsað. Út frá þessu bráðabirgðaákvæði þjóðkirkjulagana þá þarf að taka á því hvað gerum við þingsályktanir kirkjuþings frá 98. Í öðru lagi hvað gerum við stefnur kirkjuþings og í þriðja lagi hvað gerum við starfsreglur kirkjuþings. Þetta er klofið í þrjá farvegi. Fyrsta lagi, þingsályktanir, það er máli sem við vorum að fjalla um að afgreiða. Númer 2 mun verða væntanlega flutt, forseti ákveður, mál númer 33, það varðar stefnur kirkjunar. Númer 3, starfsreglur, það var skipuð nefnd á aukakirkjuþingi 4. október síðastliðinn sem að við kallum endurskoðunarnefnd starfsreglur kirkjuþings. Nefndin er skipuð 3 kirkjuþingsfulltrúum, það er Anni Ingimarsdóttir, Bryndís Malla Elídóttir og Stefán Magnússon. Þessi nefnd hefur þegar tekið til starfa, hún mun væntanlega leggja fram töluvert mikið af endurlífgun starfsreglna, þar að segja tillögur þar að lútandi á þingfundi sem væntanlega verður í nóvember, já. Og þar getur verið að ræða fernskonar úrlausn á áframhaldandi gildi starfsreglna. Þannig að ég vona að þetta skýri málið. Það er ekki verið að afgreiða allar samþykktir og heimildir kirkjuþings í máli 32, heldur einungis einn flokk. Næsti flokkur er í máli 33, þriðji flokkurinn starfsreglu sem sagt var afgreiddur á aukakirkjuþinginu í 9. máli 4. október síðastliðinn. Forseti mun nú freista þess að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þeir sem geta samþykkt 32. mál, gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða og málið er þá þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Fyrir er tekið 33. mál. Það er tillaga til þingsályktunar stefnur þjóðkirkjunar, flutta forsætisnefnd, framsögumaður Guðlaugur Óskarsson og tekur hann út til máls. Já. Forseti leggur til að málið fái bara eina umræðu, þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Forseti, þá er að tillaga til þingsályktunar stefnur þjóðkirkjunar.
flutt af forsætisnefnd. Kirkjuþing ályktar að gildandi stefnur þjóðkirkjunar muni halda gildi sínu til 1. júlí 2022. Og greinargerðin svohljóðandi. Í annarri málsgrein ákvæðis til bráðabirgða í lögum þjóðkirkjunar nr. 77 frá 2021 segir: starfsreglur og samþykktir sem kirkjuþing hefur sett eða samþykkt í gildistíð laga sem stöðu og stjórn og starfshætti þjóðkirkjunar nr. 78 frá 1997 halda gildi sínu eftir því sem við á, þar til kirkjuþing hefur fellt þær niður, breytt þeim eða sett eða samþykkt nýjar, þó eigi síðar en 31. desember 2021. Stefnur þjóðkirkjunar sem samþykktar hafa verið á kirkjuþingi munu samkvæmt þessu ákvæði falla úr gildi 31. desember. Til þess að svigrúm sé til að endurskoða þær með tilliti til breytts lagaumhverfis þjóðkirkjunar lagt til að þær falli ekki úr gildi næstu áramót, heldur verði gildistími þeirra framlengdur til 1. júlí 2022. Gildandi stefnur þjóðkirkjunar eru eftirfarandi. Það fyrsta, stefnumörkun framtíðarskipan sókna, prestakalla, prófastdæma, samþykkt á kirkjuþingi 2000. Öðru lagi, fjárfestingarstefna þjóðkirkjunar, samþykkt á kirkjuþingi 2008. Þriðja lagi, stefna og starfsáherslur þjóðkirkjunar 2004 til 2010. Fjórða lagi, stefna þjóðkirkjunar kristniboð. Fimmta, samkirkjustefna þjóðkirkjunar samþykkt á kirkjuþingi 2016. Sjötta lagi, stefna þjóðkirkjunar aðgerðir gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunar samkvæmt kirkjuþingi 2018. Sjöunda, starfsmannastefna þjóðkirkjunar tók gildi 1. janúar 2003. Áttunda, jafnréttisstefna þjóðkirkjunar samþykkt á kirkjuþingi 2019. Níunda, fasteignastefna þjóðkirkjunar samþykkt á kirkjuþingi 2020 til 2021. Umhverfisstefna þjóðkirkjunar var 10. 11. persónuverndarstefna þjóðkirkjunar 12. tónlistarstefna þjóðkirkjunar samþykkt á kirkjuþingi 2019 og 13. og síðasta fræðslustefna þjóðkirkjunar 2018 til 2022. Tók gildi 1. janúar 2019. Orðið laust og til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Forseti, hér eru allar stefnur kirkjunar undir og þetta bara ein umræða og við erum búin að vera að reyna að vinna faglega í stefnumótunarmálunum og ef við ætlum að vinna mjög faglega í stefnumótunarmálunum og allar þessar stefnur séu undir og þar tengist síðan þessari heildarstefnu sem við vorum að fjalla hérna í gær, að þá þurfa þessar stefnur einhvern veginn að fara í sama farveg og ég legg til að verða inn í stýrihóp stefnumótunarvinnar þar sem síðan hægt að tengja þær allar inn í þessa heildarstefnu. Þannig að við séum að vinna þetta faglega og við erum með stefnumótunarfræðing sem að vinna með okkur hérna í kirkjunni. Þannig að ég, af því þetta bara ein umræða og búið að samþykja þá ætla ég að leggja til breytingatillögu sem að bætir því við að þær fari inn í stýrihóp stefnumótunarvinnuna þessar stefnur sem að síðan fer eins og vinnur eins og hefur verið í samstarfi við marga hópa til þess að endurskoða það stefnur sem að mögulega þarf að endurskoða, það ekki víst að það þurfi að endurskoða allar. Ég get því miður ekki með svona stund fyrirvara að vera með þetta skrifulegt. Það því miður ekki heimilt að taka við breytingatillögum öðruvísi en við nema með skriflegum.
Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum Stefán Magnússon. Forseti, ég leggst alfarið gegn þessari breytingatillögu. Að tala um það að hér sé ekki fagleg vinnubrögð er dálítið óskiljanlegt því að það er búið að fjalla allar þessar stefnur á kirkjuþingum fyrri ára. Það er búið að vinna þetta í hópum og ég veit ekki annað en hafa verið vandlega undirbúið öll þessi vinna. Þannig að ætla að fara að grauta öllum þessu stefnum saman og láta einhvern hóp svona rýna þetta. Það held ég sé ekki skynsamlegt. Þannig er verið að tala einfaldlega það að þær stefnur sem við höfum samþykkt á umliðnum árum, þær bara haldi gildi sínu til 1. júlí 2022. Þetta er nú ekki flóknara mál og ég bara legg til þetta sé samþykkt tillagan. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum Hreinn Hákonarsson. Forseti, ég tek undir með Gísla, styð þessa tillögu, en ég held að það sé bara framtíðarmúsík að næsta kjörtímabili kirkjuþings þá þurfum við að lesa yfir þessi stefnur og þá fyrst og fremst að stytta þar og einfalda. Mér finnst margar þeirra að vera gróflega ítarlegar, get orðað það þannig. Þetta er stefna og hún á ekki að vera nánast starfsregla, heldur stefna. Síðan erum við með starfsreglur til þess að fylla upp í það sem þarf. Til máls tekur Hreinn Hákonarsson. Forseti, ég vil lýsa bara ánægju minni með þessa tillögu það að þessi stefnumál gildi áfram og ég vil líka lýsa því yfir að ég er sammála því að það er óþarf að vísa þessu til stefnumótunar hópsins. Þessar stefnur eru mjög almennar, það eru góðar og gildar og þetta er svona viljayfirlýsingar mörg þörf mál og ég held að stefnumótunarhópurinn hafi svo sem nóg á sinni könnu eins og og við verðum líka að gæta þess að ef við vísum þessum stefnum öllum í stefnumótunarhópin þá getur það enn og frekar aukið allan kostnað og nú verðum við að hugsa alveg lógist hvað hækkar kostnaði hjá okkur og hvað ekki. Þannig að við skulum svona halda vel að okkur höndum og þetta er svona dæmi mál sem má alveg bíða og ég leggst því gegn þessari breytingartillögu en styð málið. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni Steindór Haraldsson. Forseti, tillagan eins og hún liggur fyrir og þýðir bara að þessar stefnur sem við erum búin að ákveða gildi bara til 1. júlí 2022. Það segir ekkert hvað að gera þangað til með þær. Það þarf eitthvað að gerast á þessum tíma og það kemur ekkert fram. Þannig að það er eitthvað staðar munu þessar stefnur lenda þar sem að þarf á faglegan hátt að tengja. Það þarf ekkert að breyta þeim öllum. Sumar eru það nýjar en það þarf mögulega að setja einhverja setningar sem er ekki mikil vinna þar sem að tengja við heildarstefnuna svo við förum að vinna faglega í þessum stefnumótuna málum. Við erum kirkjuþing sem er búin að taka að okkur að móta alla stefnur. Við erum með eftirlits eða framkvæmdanefnd sem ætlar síðan að ganga eftir því að þeim sé framfylgt. Þá er eins gott við vinnum þetta bara mjög vel. Ég vil bara benda á þennan tímaramma sem er ekki langur og ég er ekki að segja að það þurfi að gagngera endurskoðun okkur einustu starfsreglumanna og meiri sé að sumar eru þegar komnar í farveg inn í mál sem eru nú þegar þinginu eins og einhver stefnumörkun í prestakallaskipan og öðru, þá fer það þangað. En það þarf að passa það að alla stefnunar séu í
séu í svona heildrænum farvegi. Og þannig að ég segi bara hver ætlar að taka allar þessar stefnur til 1. júlí, það er ekki svar við því og ég spyr forseta til 1. júlí og endurskoða þær. Ég lagði til breytingatillögu sem er reyndar ekki gilda því að ég er ekki að ná að klára hana á þessum stutta tíma og þetta er bara ein umræða. Það er eitthvert farað þær til 1. júlí og koma síðan hingað inn. Við skulum alveg athuga það. Ég veit ekki hvert, en það er ekkert verra að það sé allavega yfirsýn hjá þessum stýrihópi. Ekki að hann sé að fara að vinna eitt né neitt, heldur sé yfirsýn að það séu að verða að vinna allar þessar stefnur, þær sem að þarf mögulega að vinna til þess að verði þá tilbúnar fyrir 1. júlí til frekari samþykktar hér hjá okkur. Takk. Aðeins út af þessu að þá mun að sjálfsögðu forsætisnefnd passa upp á þetta og við höfum tíma í nóvember, við höfum tíma í mars. Þetta er aðeins að því að þessar stefnur duttu allar út úr lögunum og eru þá ekki lengur, þess vegna er verið að gefa þeim færi á að halda áfram. Auðvitað fer þetta í ákveðin farveg, en það verður líka ígrunda það hvaða stefnur bara standa algjörlega fyrir sínu og þarf ekkert að breyta. Þannig það þarf að íhuga það og við gerum það ekki hér á þessum þingfundi. En það er alveg þetta bregðast við. Já, það er mælendaskrá. Forseti getur líka bara frestað þessari umræðu ef fólk vill, ef einhver vilja koma með breytingatillögur. En á mælendaskrá eru Steindór Haraldsson sem tekur nú næstu til máls og síðan Agnes M. Sigurðardóttir og þá Kristján Björnsson. Forseti, já ég lít nú svo á að þetta sé nú bara eins og Drífa var að segja að eins og með þingsályktunar og samþykkt og starfsreglunar að verða að framlengja þetta. Ég skilur hvað sér Arnar að fara, en það er náttúrulega ekki þannig eins og þessum stefnum verði læst niður og engi fá að sjá þær. Það eru náttúrulega opnar stýrihópnum alveg og stýrihópurinn er náttúrulega fullan aðgang að þessum stefnum þannig að það er ekki verið að loka þær næst niður í skúffu. En ég held að við höfum dálítið framundan er það ekki? Það er svolítið mikið hjá okkur að gera og við þurfum að ýta þess aðeins framfyrir okkur til þess að hafa tíma til þess að vinna þetta og ég sé ekkert að því að samþykkja þessa tillögu. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup og eftir henni Kristján Björnsson vígslubiskup. Forseti, ég er sammála því að það þurfa að vinna faglegum nótum. Mér langar að benda á það að margar þessar stefnur þær hafa bara 4 ára líftíma og þær eru endurskoðaðar hvort sem er á 4 ára fresti. Dæmi það er jafnréttisstefnan og fræðslustefnan sem hafa alltaf verið endurskoðaðar á 4 ára fresti og borðnar hér upp. Og svo er greinilega þarf eitthvað, þetta er líka tiltækt sýnist mér því stefn og starfsáherslu þjóðkirkjuna 2004-10, það er 11 ár síðan 2010 var. Þannig að það er greinilegt að ég myndi halda að stefnumóturinn vinnan sem nú er verið að vinna kæmi kannski þarna í stað þessa. Og nú þegar er kirkjutónlistaráð byrjað að endurskoða kirkjutónlistarstefnuna, þannig að þetta er nú svona í vinnslu sumt af þessu, þannig að ég held við getum alveg andað rólega. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup. Já, forseti, ég hugsa að sumt af því sem er í umræðinu núna sé að dálítið á villigötum af því að þetta jafngildir í raun og veru þessi ályktun og jafngildir því að því að þær eru svo taldar upp þessar stefnu sem umræðir, jafngildir því að þær séu í raun og veru bara borðnar upp og samþykktar, sem sagt að þær séu staðfestar og
og þetta er mjög einfalt orðalag og er nauðsynlegt að fara þessa leið til þess að brjóta ekki lögin sem voru sett í sumar sko, af því að annars falla það niður. Þannig að ég held að þetta sé sem sagt, bara flott leið. 1. júlí 2022 það út kjörtímabil kirkjuþings og hérna, það er ekkert að því, það er þá tími til þess að taka upp einstaka mál og sumar eru í endurskoðun eins og komið fram en sjálfkrafa. En þetta sem þetta er bara staðfesting af því, þetta er eins og, þetta jafngildi því að væri bara borin upp sko hver stefnum fyrir sí og staðfest áfram, þannig að hver stefna, þannig að ég held að út frá þessu orðalagi í lögunum, bráðabirgðaákvæðum til 31. desember 2021, að þá verði að gera þetta fara þessa leið og þetta er bara rétt tæknilega séð og bara einfalt mál. Þetta er ekki verið að tala um að endurskoða reglurnar. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðið þá lokið. Þeir sem geta samþykkt 33. mál tillaga til þingsályktunar stefnur þjóðkirkjunnar, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti að samþykkt samhljóða og þá er einn á móti. Já, eru það að bóka það? Hver er á móti? En þannig er málið afgreitt frá kirkjuþingi. Þannig málið er afgreitt. Fyrir er tekið 37. mál. Það er tillaga til þingsályktunar heitið Þjóðkirkjan, flutt af forsætisnefnd, framsögumaður Guðlaugur Óskarsson og forseti ætlar að freista þess að við getum rætt það í einni umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti, það er samþykkt samhljóða. Forseti, þá er að tillaga til þingsályktunar heitið Þjóðkirkjan, flutt af forsætisnefnd. Kirkjuþing 2020 til 2021 ályktar að heitið Þjóðkirkjunnar biskupsstofu verði frá og með 1. janúar 2022 Þjóðkirkjan og greinagerðin sem fylgir hljóðar svo. Á aukakirkjuþingi 2021 var samþykkt þingsályktun stjórnskipan kirkjustjórnarinnar. Yfirstjórn kirkjunnar er skipt upp í 2 ábyrgðarsvið starfi náið saman. Er að ræða annars vegar biskupsstofu sem verður áfram embættisskrifstofa biskups Íslands en með breyttu hlutverki og síðan ný rekstraskrifstofa Þjóðkirkjunnar sem annast veraldlega umhygssýslu og styður við þjónustu biskups embættisins. Það heiti á skrifstofu kirkjustjórnarinnar og hinum lögformlega rekstrarinn sem notað hefur verið frá 1. janúar 2020, þar að segja Þjóðkirkjan biskupsstofa, verður ekki alls kostar lýsandi með hliðsjón af hinni nýju rekstraskrifstofu sem tekur til starfa áramótin 2021 til 2022. Lagt er til að heiti verði einfaldað og nefnist skrifstofan og lögaðilinn einungis Þjóðkirkjan. Síðan verða í samræmi við framangreint 2 skrifstofur þar sem bera heitið biskupsstofa annars vegar og rekstraskrifstofa Þjóðkirkjunnar hins vegar. Biskupsembættið mun áfram fara með yfirráð yfir heitinu biskupsstofa eins og verið hefur. Heiti biskupsstofa skráð vörumerki hjá hugverkastofu frá og með 30. apríl 2016 til 30. apríl 2026 og biskupsstofa sem lögaðili skráður eigandi þess. Orðið gefið laust og til máls tekur Hjalti Hugason og eftir honum Arna Gretarsdóttir. Forseti.
Tillagan fjallar útfærslu á samþykktu grunnskipulagi á stjórnskipun þjóðkirkjunar sem vissulega má útfæra með ýmsum hætti og ég get svo sem ekki látið hjá líða að nefna það að í einu dag eða í öðru, líklega bara eina dagblaðinu sem kemur út á mánudögum þá sem sagt spáð svolítið illa fyrir þessari breytingu. Það er sem hún sé til kostnaðarauka. Þar held ég að blaðið sé að einfalda málið mjög og fer nú ekki meir inn á það. Vil bara nefna þetta því ég hnaut þessa fyrirsögn í Morgunblaðinu. Ég vil lýsa því yfir að mér finnst að vera til mikill að bóta að hverfa frá þessu heiti Þjóðkirkjan biskupsstofa og nota heitið Þjóðkirkjan eingöngu. Það er í samræmi við lög nr. 77/2021. Samkvæmt þeim heitir stofnunin Þjóðkirkjan. Kannski heitir hún þó samkvæmt lögunum fullu nafni Þjóðkirkjan á Íslandi. Það var á ákveðnu tímabili í lagasetningunni Íslenska Þjóðkirkjan sem hefði verið ljómandi gott heiti en þetta er semst til mikill að bóta. Ég hnaut það ekki alls fyrir löngu að það birtst yfirlýsing frá mannréttindaskrifstofunni og undir yfirlýsingunni eða eftir yfirlýsingunni voru taldir upp þeir sem áttu aðild að yfirlýsingunni og þar með mannréttindastofnuninni eða öfugt og þá kom biskupsstofa upp í upptalningunni. Og þetta var ég var stoltur fyrir það fyrsta yfir því að kirkjan mín skildi eiga aðild að þessar yfirlýsingu en biskupsstofa aftur á móti skapaði þarna gríðarlegan vanda vegna þess að Þjóðkirkjan hefði geta verið aðild að þessar yfirlýsingu. Biskupsembættið hefði geta verið það, biskup hefði geta verið það, kirkjuþing hefði geta verið það, tæpast kirkjuráð. En það er einn aðili sem ekki gat það og það var biskupsstofa af því að það er ekki ályktunarbær eining. Það er húsnæði, starfsemi sem rekin í húsnæðinu, stjórnsýslu eining en ekki ályktunarbær eining. Þannig að þetta heiti skapaði svona ákveðna óvissu sem heyrir þá fortíðinni til ef að þetta verður samþykkt. En svona til frekari öryggi, svo til að allavega ég skilji þessa tillögu, þá ekki alveg ljóst að samkvæmt tillögunni sem sagt einn lögaðili og ein kennitala þegar Þjóðkirkjun er að ræða. Það er að segja þá lögaðilinn Þjóðkirkjan og síðan séu þá 2 svið undir þeim lögaðila þar sem þá rekstrarsviðið og svið biskups eða rekstrarskrifstofa og biskupsstofa þar sem hvorug skrifstofan er lögaðili og hvorugt með sérstaka kennitölu. Takk fyrir. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni talar Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Forseti, þetta atriði fekk alveg heilmikla umræðu hérna fyrir kannski ári síðan, ég man ekki nákvæmlega hversu langt síðan og mér finnst það eiginlega alveg ófært að þetta mál sé bara ein umræð. Þú veist, við erum að tala nafnið, við erum að tala rosalega kostnað, gerir ykkur grein fyrir því, vegna þess að það þarf að fara í gegnum allt eignasafn kirkjunnar og breyta nafni. Þetta er sko, ég þekki það ekki en þetta er allavega gríðarleg vinna, lögfræðileg vinna sem er nú þegar nýbúin að fara af stað varðandi það að breyta þessu í Þjóðkirkjan biskupsstofa í eignasafni kirkjunnar. Ég sé ekki betur en í greinargerðinni að við séum að sjá 2 kennitölur þarna og það sé stefnt af því. Ég mögulega lengt á ljóst, ég veit það ekki. Ég bara get ekki samþykkt þetta mál vegna þess að það er ekki fá 2 umræður. Við fáum ekki að fjalla það í nefndinni og þetta kallar á gríðarlegan kostnað og auka vinnu sem við erum nýbúin að fara í og við erum ekki efna því. Áður en að næsti ræðum að teku til máls þá ætla ég að biðja Guðmund Þór
lögfræðing okkar að fara aðeins yfir málið. Já, forseti, þetta snýst fyrst og fremst eitt atriði. Þetta snýst það að gera það aftur sem var gert í, ég held, desember 2019. Það var send einföld tilkynning til fyrirtækjaskrár þess sem þá hétt ríkisskattstjóri en sem núna heitir skatturinn. Nafnabreiting á biskupsstofu í þjóðkirkjan biskupsstofa. Mér er vel ljóst að þetta var umdeilt atriði og þetta var aldrei hugsað til langs tíma. En það sem að vakti fyrir okkur þá var að glutra ekki niður og týna alveg heitinu biskupsstofa sem allir þekktu, allir okkar viðsemjendur og byrgjar og aðrir. Þetta myndi, ef þetta yrði samþykkt þessi tillaga svona, þá yrði þetta sennilega aftur einföld tilkynning til fyrirtækjaskrár sem kostar ekki mikið, sáralítið og hún skilar sér sjálfkrafa út í til dæmis þinglýsingabækur. Þannig að það þarf ekki að handbreyta eignaskrá fasteignana til dæmis og meira að minna allir byrgjar senda núna rafræna reikninga. Þannig að ég held að það sé einhver misskilningur að þetta kosti mikið. Það þarf að breyta bréfsefni, það þarf að kynna þetta nýja nafn til sögunar. Það má segja að með því að byrja að kannski reyðja brautinu og hætta að tala bara um biskupsstofa og segja þjóðkirkjan biskupsstofa sem ég veit að var mörgum þyrnir í augum. Þá er þetta eins og einhver sagði hérna áðan, ég man ekki hver kom með það. Þetta er í rauninni bara útfærsla á lögunum 77/2021. Þannig að ég held að þetta sé allavega vinkillinn kostnar, ég held að það sé ekki áhyggjefni. Takk. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup og eftir henni Hreinn Hákonarson. Forseti, er málið svona einfalt eins og lögfræðingurinn var að kynna? Fyrir mér er það ekki þannig. Við lappum núna inn í eldhúsmegin á morgnana þegar við förum að kirkjuþingi. Hefðum við lappað inn þarna megin og litið aðeins til vinstri, þá stendur þar þjóðkirkjan. Auðvitað erum við þjóðkirkjan hér á biskupsstofu, en það er eins og hérna allar ákvarðanir renni að því að eyða út orðinu biskupsstofa. Það má hvergi heyrast lengur. Það verið að ýta því út og þetta er bara á blaði þjóðkirkjan biskupsstofa til þess að geta nýtt kennitöluna sem hefur verið frá 1969. Ég skil þetta ekki alveg sko. Ég hef náttúrulega orðið mjög vör við það að minni biskupstíð að það verið að reyna að ýta biskupsembættinu einhver hingað og draga einhvað annað fram og það er allt í lagi en meira að segja núna fór ég nú að fletta upp í mbl.is þegar Hjalti var að segja að hefðu eitthvað verið í hérna kirkjuþingið í Mogganum og blasir við þá mynd af sjálfri mér og ekki fyrsta sinn. Það er bara þannig að biskup Íslands er andlit þjóðkirkjunnar. Það er bara þannig, það er alveg sama hvað það er, hvort það er gott eða slæmt, allt þar á milli, það er alltaf mynda biskupnum. Þannig ég skil ekki að það þurfa að ýta biskupsstofu hugtakinu út. Við getum bara haft þetta eins og þetta er, það þarf ekki eins og að breyta bréfsefninu og ekki þarf að breyta hérna orðinu sem er á veggnum þarna í móttökunni. Takk fyrir. Til máls tekur Hreinn Hákonarson og eftir honum tala Steindór Haraldsson. Forseti, það er tvennt sem ég vil taka fram í þessu og fyrsta lagi bara að spyrja. Það er mikill hringlandaháttur með stafsetningu og eins og í þessu plaggi þarna er biskupsstofa með litlu bjöi. Ætlar fólk að gefa það út að skrifstofa biskupsins á Íslandi sé skrifið með litlum staf eða stórum staf. Þetta er svona atriði sem það bara huga að. Og alveg er það sama þjóðkirkjuna að segja að menn skrifa sitt og hvað stórt þ eða lítið þ. Og það má fá ráðgjöf hjá málfræðingum í Árnastofnun og ég hef nú rætt þetta við þá það með hvaða hætti skipulega og málfræðilega ætti að taka á þessu. En það þarf þá bara að taka ákvörðun það. Hitt atriði sem ég ætla að nefna og það er mjög ánægilegt að sjá það að biskupsstofa er skráð vörumerki hjá hugverkastofu. Og þá í beinu framhaldi, og ég segi ekki það að ég sé eins og hér sívarandi krakki, yfir máli sem ég flutti hér á kirkjuþingi í fyrra, sem fjallaði einmitt hvort að
merki þjóðkirkjunar væri skráð hjá hugverkastofu. Kirkjuþing samþykkti þingsályktuna til það og málinu var vísað til kirkjuráðs. Því miður sá ég ekki, kannski hefur mér yfirsést, ekkert það í skýrslu kirkjuráðs hvort eitthvað hafi verið hugað að þessu. Og ég spyr, og því að það er náttúrulega alvöru mál, ef að þjóðkirkjuhugtakið ekki skráð hjá hugverkastofu, þá getur hver sem fara að valsa með það. Þannig að við verðum verskú að huga að því og skráðað ef það ekki þegar skráð. En því miður vegna þess að ég rakk ekki augun í þetta í skýrslu kirkjuráðs, þá veit ég ekki afdrif þessa málsmíns og ég auglýsi eftir króana. Takk fyrir. Forseti hefur tekið það ákvörðun að fresta umræðum þetta mál fram í nóvember. Og þá förum við fyrir að tekið það 8. mál að nýju og fyrstur á mælendaskrá Einar Már Sigurðarson og tekur hann nú til máls. Þetta mál númer 8. Einar ekki, jú. Einar, það heyrist ekki í þér ennþá? Einar, ertu á mute? Jú, hann hlýtur að vera hérna. Þá ætla ég að gefa bara næsta, meðan við bíðum eftir honu, þá það Bryndís Malla Elídóttir sem tekur næst til máls. Já, þetta eru bæði 8. mál og 31. Það þessi tvö sem við erum að ræða saman. Fókosti álitamálin sem framkom í gær voru rædd hjá okkur í nefndinni. Við fórum til dæmis í upphafi mjög vandlega yfir það sem framkemur í 31. máli og komumst mjög fljótlega þeirri niðurstöðu að það væri eðlilegt að stefna þangað en bæði var tíminn naumur þar til næst á að kjósa og síðan það að við töldum afar mikilvægt að undirbúningur væri allur þá mjög vandaður fyrir þá breytingu og einnig eins og kom fram hjá nokkrum ræðumönnum í gær, mikilvægt að við værum búin að tryggja það að þessir næst stæðu, ef við getum orðað þannig, það að segja að þeir sem hafa haft kosningar fram að þessu, að þeir skiluðu sér vel í kosningu. Þannig að við getum kröfukert annað mótel til þess að reyna að tryggja og gera tilraunir með það að ná athygli sem að veitir greinilega ekki af til þess að auka kosningaþátttöku. Þess vegna var niðurstaða okkar þessi, tökum skref og í þessa átt aukum stækkum hópinn sem má kjósa og setjum inn ákvæði hið nauðsynlega að kjáum reyndar að kirkjuþing að vekja örlítið meiri athygli heldur en hefur verið núna á síðustu árum. Þið sjáu það að fjölmiðlar fjalla töluvert meirum það eftir að samráðsgáttin var gerð opinn og þetta allt saman mikilvæg skref í því að kynna þingi til þess að eiga möguleikan á því að auka áhuga á því að taka þátt í kosningu og jafnvel auka líka áhuga á framboði. En sem sagt niðurstaðan var þessi, við skulum ekki taka skrefin stór og við skulum gera breytingarna þá og þessu stigi einfaldari og sníða ákveðna agnúa sem að eðlilega við rákum augun í. Nú, við fórum þessa leið eins og kemur fram að setja inn kjörfulltrúana og að því einhver nefndi í gær þessi spurning hvort að hefði ekki mátt fara leiðina að breyta, þar að segja, eða nota réttara sagt annað fyrirkomulag sem var áður en nú búið að fella út, þar að segja sem var við presskosninguna. Við
skoðuðum það og það má segja að þaðan sé þetta komið. Kjörfulltrúar nefndum við það því við gátum ekki nýtt hitt. Fjöldin var nú kannski ekki þannig að við værum með hann meitlaðan í stein, þannig að ég held að sé eðlilegt að nefndin sem fjallar þetta velti því fyrir sér og hugleiðir þær ábendingar sem framkom í gær varðandi það hvort að þeir ætti að vera fleiri. Það var líka minnst á þá spurningu af hverju það væri allstaðar bæði aðal- og varamenn í sóknarnefndum. Við ræddum það vissulega en fórum þá þessa leið í staðinn að setja kjörfulltrúan inn og með það í huga að það væri nú eðlilegast líklega sem fyrsta skref að varamennirnir færi inn í þann hóp. En vissulega er þetta mismunandi í prestaköllum. Hvað bara margar sóknarnefndir eru, hversu margir eru aðal- og varamenn í sóknarnefndum. Þannig að ég held að það sé ágætt svona skoðunarefni í nefndin að velta því fyrir sér hvort að þessi tala 7 sé nákvæmlega sú tala sem þarna á að vera. Við erum afar lítt viðkvæm við nefndarfólkið og erum ætíð tilbúin að hlusta á góðar tillögur sem bætt geta þetta því við vorum algjörlega klára á því að það var ekki fullkomið okkar verk þó að við séum samt sem áður býsna stolt af því. En eins og ég held að Ullur hafði nefnt í gær að lengi má gott bæta og það held ég eigi við í þessu tilfelli. Mér fannst athyglisvert það sem kom fram, ég minnir það hafi verið Steindór sem nefndi það að mönnum hafi mörgum þótt hinn rafræna kosning flókin. Gæti það verið að það hafi verið þannig fyrir 4 árum en ég trúi því ekki í dag, sérstaklega eftir COVID-tíman og þar sem rafræna nú orðið nær alls ráðandi, rafræn skilríki orðið mjög algengt, að það sé ekki orðið nokkuð tamt fólki að nýta rafræna til þess meðal annars að kjósa. En hins vegar, eins og kom fram hjá Steindór og er alveg örugglega rétt, að það er ákveðin hluti, sérstaklega kannski eldra fólks, þó að reyndar hafi kannanir sýnt að eldra fólk nú farið að nota ágæta tæki miklu mun meira en áður var. En það má auðvitað bjóða upp á með einhverjum hætti aðgang að tölvum til þess að kjósa. Þetta væri eitthvað sem væri hægt að athuga á vettvangi bara til þess að þetta væri nú ekki hindrun og má ekki vera. Hins vegar vil ég taka undir það líka og það er hluta því að auka þáttöku er það að hafa þetta mjög einfalt. Það er að segja að það sé einfalt að kjósa rafrænt. Það á ekki að þurfa að vera flókið og það á alls ekki að þurfa að fara inn á síðu og þurfa að fara margar krókaleiðir til að komast að því að kjósa. Það á að blasa við, það á ekki að þurfa nema 1-2 klink til þess að kosning sé hafin. Þannig að það hlýtur að vera hægt að einfalda það mjög. Það var einnig minnst á kynningu og ágætt ábendingu það væri auðvitað eðlilegt að frambjóðendur verið kynntir á heimasíðu þjóðkirkjunnar, það er bara sjálfsagður hlutur. Við settum einmitt bara til þess að gera einhvern ábyrgan fyrir kynningunni að prófastar sæju til þess að kynningi færi fram. Nú það má vel hugsa sér það auðvitað að prófastar og eðlilegt að þeir samræmi sig og einhvern hátt í þessari kynningu sem að fer fram og svo ég vitti nú aftur í COVID-tíma þá var hann líka búinn að auðvelda okkur svo mjög fundarhöld þannig að það á ekki að vera flókið að bjóða á rafrænan kynningarfund frambjóðanda í hverju kjördæmi. Þannig að allt þetta á að geta hjálpað okkur í þessu að ná þessu markmiði sem að ég held að við séum nú flest á en vanda þurfi til sem að framkemur í 31. máli. Þannig að ég vil nú taka undir það sem framkom hjá einhverjum að ágættir flutningsmenn hennar breyti henni kannski á þann hátt að hún sé sem sagt það sem við stefnum að og það verði sett bara form þess vegna. Ég get þá í gann eins og Gísli Gunnarsson boðaði í gær að fasteignarnefndin væri alveg tilbúin til að halda áfram að vinna þetta. Ég ætla nú ekki að taka það svo stórt upp mig að við séum öll alveg reiðubúin til þess. Við erum örugglega til taks að vera með í nefnd sem að færi það að stíga næsta skref. Því að við fórum líka svolítið víðan völl og kynntum okkur meðal annars þetta erlendis hvernig þetta væri. En sérstæða okkar nú töluverð þannig að eins og ég sagði áðan okkar niðurstaða var að fara þessa leið sem að við teljum vænlegust á þessari stundu til að stíga í þessa átt
og ná því fram sem að ég held að við ljótum öll að vera sammála að sé mikilvægast, og það er það að tryggja góða kosningaþátttöku í næsta kjöri til kirkjuþings. Það er líka athyglisverð hugmynd sem að kom upp í hugan og ég hafði púntað hjá mér undir ræðu Magnúsar í gær, og það er eitthvað sem að gæti verið svona skemmtilegt að velta vöngum yfir. Það er að segja að kjördæmin væru þannig að það væri ein kjördeild, bæði lærðir eða vígðir segi ég og leikmenn. Það eru bara kosnir samhliða en þá í kvótum. Og kem ég þá að kvótamálurinn sem mér finnst nauðsynlegt að ræða, sem að Berglind nefndi eðlilega í gær og hefur vakið athygli hennar að við erum ekki með það inni hjá okkur að kvóta skipta í kosningun. Við ræddum þetta töluvert og niðurstaðan er þetta einfallega svo að það er býsna flókið að búa til alls konar kvótakerfi og hvernig útfærsla það ætti að vera. En það eru aðra leiðir heldur en það er að taka það þarna. Það mætti sitja annarkvort í þingsköpun eða í starfsreglum kirkjuþings einhvað ákvæð það. Ef ekki næðist í kosningu, ákveðin hlutöll, ákveðin hópa, þá hafi forsætisnefnd heimild til þess að veita áheyrnarfulltrúum með fullu málfrelsi og tillögurétti setu á kirkjuþingi. Þetta er eitthvað sem mætti skoða, en vonandi skila kosningar réttri niðurstöðu gagnvart kvótunum og sama þá hvaða kvóta við erum að horfa til. Ég vona að ég hafi nú aðeins náð að grynnka á því sem að margir þarf svo að svara í lokin, en að öðru leyti þakka ég góðar umræður og trúi og treysti að áframhald verði á þeim. Takk. Já, ég ætla aðeins að fara yfir mælendaskrána. Næst er Bryndís Malla Elídóttir, síðan Skúli Ólafsson, Axel á Njarðvík og Kristján Björnsson og Stefán Magnússon. Og þá tekur Bryndís Malla Elídóttir til máls. Forseti, við vorum svo samstiga í nefndinu og unnum svo vel saman að ég ætla ekki að endurtaka sem Einar var að svara hér til heilsur undir allt sem hann sagði. Langaði bara aðeins að koma inn á varandi 7. greinina, verður kannski gott bara aðeins við settum hana hérna upp. Varandi kjörgengi, við breyttum engu ákvæðinu skírnina, þetta er staðið svona lengi í starfsreglunum og við vorum ekkert að fikta við það. Eina sem við breyttum í þessari grein var þetta varðandi meðmælendur, sem vissulega var minnst á í gær hvort að gæti virkað og væri rétt að hafa með þessum hætti. En svo kom fram líka í umræðum í gær, þá var þetta einu sinni þannig að sóknarnefnd þetta tilnefndu sína fulltrúa, en okkur fannst mikilvægt að hver sem gætu auðveldlega boðið sér fram til kirkjuþings og það væri opið fyrir sem flesta, en við lítum einnig svo á að það sé styrkur kirkjuþings að vera í beinum tengslu við sóknir landsins. Og það er það sem við erum að leita eftir með þessum meðmælum. Og við sáum þetta ekki á neitt hátt sem flókimál. Einhver býður sér fram, áhugasamur um málefni kirkjuþings, býður sér fram og setur sér í samband við sína sóknarnefnd og þá er bara komið samtal og samstarf sem ég sé ekkert nema bara ávinning af og styrk fyrir báða aðila. En þetta má sjálfsögðu skoða betur í nefndinu og bara minni á það út á umræðum hér að þetta er allt saman sem við getum skoðað betur. Mér langar líka að þakka Gísla Gunnarsinni fyrir það sem hann kom inn á varðandi kjördæmisskipanina og það er mjög eðlilegt að þetta verði skoðað áfram í framtíðinni, en við ákváðum að breyta þessu ekki af því að svo stutt síðan að þessu var breytt eins og reglunar eru núna og kannski ekki komin fullnægjandi reynsla á þetta fyrirkomulag. En þetta inn í framtíðina þurfum við sjálfsögðu kannski bara að meta og skoða. En tókum ekki skrifið tilbaka þessu sinni. En mikilvægt að halda þessu sjónarmið til haga engu að síður. Varðandi varamennina þá, einmitt, hjálpa sem við lítum einmitt svo á að það eigi bara að fara á röðuna. Af því það er mjög mikilvægt að þingið sé ávallt fullskipað sé þess nokkur kostur. En annars takka ég bara fyrir góða umræðu og við tökum þetta allt saman með okkur inn í nefndavinnina og vinnum þetta vel áfram. Takk. Til máls tekur Skúli Ólafsson og eftir honum Axel Árnason Njarðvík.
Forseti, ég ætla að leggja það eindregið til að kjörnefndir sem hafa verið setta saman með ærinni fyrirhöfn verði notaðar sem sagt kjósendahópur til kirkjuþings. Það væri mikil fengur í því. Kjörnefndirnar eru líka tengdar prestaköllum og það myndi líklega fjölga svolítið kjósendum. Þetta fyrirkomulag hefur þegar verið sett á laggirnar og það væri mjög gott að halda svona tengslum við þá hópa sem hafa verið fengnir inn í kjörnefndirnar, ekki síst í ljósi þess að nú erum við búin að breyta reglum val á prestum. Og þetta held ég myndi líka, og ég hafi nú ekki lagst í einhverja rannsókn á því, myndi líka aðeins jafna hlutföll milli þeirra svæða þar sem flesti búa á Íslandi og svo hinna svæðana myndu hlutfallslega líklega fleiri hafa kosningarétt af þessum fjölmennari svæðum. Varðandi meðmælendur, þá skulum við átta okkur á því að það ákveðin áhætta sem fylgir því að opna fyrir kerfi eins og nú verið að reyna að gera, og við eigum okkur auðvitað, það eru svona ýmsir hópar náttúrulega sem að vilja kirkjunni ekkert gott, og þetta að krefjast þess að það séu semst ákveðni meðmælendur sem eru þá hluti af þessum þjóðkirkjuhópi, eru þá í sóknarnefndum og slíkt. Ég held að það sé svolítið mikilvægt svo að við einhvern veginn svona missum ekki alveg tökin á aðstæðum. Það þýðir það í rauninni að aðilar sem eru kannski líklegri til þess að koma inn á einhverjum annarlegum forsendum myndu síður geta boðið sér fram í kirkjuþing, eins og hefur komið fram í þessum umræðum að þá oft á tíðum frekar svona óljóst hverjir þarna er á ferð og kjósendur oft á tíðum ekki vel upplýstir. Og þetta held ég að sé mikilvægt, og ég sé ekkert sem að mæli gegn því að hver þurfi einhvern meðmælenda hóp. Og svo náttúrulega þarf að brýna það fyrir fólki sem ætla sér að fara nú kirkjuþing að það vandi kynningu, og það væri þá einhvers svona miðlæg þjónusta til þess að fólk geti skráð sig til dæmis bara inn á einhvers konar rafrænan lista þar sem að það lýsir stefnumálum sínum og hugsunum. Til máls tekur Axel Árnason Njárvík og eftir honum Kristján Björnsson Vígslubiskup. Forseti, ég ætla að eyða mínum mínútum í það að tala þá hvatningu að kannski að huga þeim kröftum sem leiða fara þetta litla rými sem við erum í, hvaða öfl þetta eru, og minna á það að þannig það gegnum söguna og samtíðina að félög sem ekki síst rekstrarfélög líka og félagskapur sem ekki einhvern veginn nær að starfa í ljósi þeirra tæknibyltinga sem á sér stað í samtíðinni. Þannig hvarf Spánn sem heimsveldi og Portúgal og Holland og Bretland og ýmsar kirkjur, og ef maður svona leyfir sér að skynja eitthvað í þessu litla rými, svo ítrykki það, hvaða afl er það sem vill halda í raun og veru í núverandi kerfi? Af hverju viljum við ekki sem hópur tryggja það að allir fá að kjósa? Eiga allavega möguleika á því. Það mjög mikilvægt í svona hópdýnamík að átta sig á dauðakvötinni líka, nota aflið í henni. Við vorum að tala áðan var ekki 8. mál að breyta nafninu á þjóðkirkjunni í raun og veru trúfélagi rekstrarskrifstofu, og það átti bara að vera einn umræðu. Hvað er það sem gerir það verkum að stundum viljum við fara mjög geyst, eins og til dæmis við samningu eða samþykkt á kirkjujarðarsamkomulagsviðbótinni? Það átti bara að gerast á einum degi. Nú eða að brjóta upp
kirkjuráð og búa til að hluta til framkvæmdastjórn, það átti að gerast líka bara á núleinum. En svo ef það breyta kosningu til kirkjuþings þá þarf það að taka mörg ár. Hvað hér á ferðinni? Hvaða hræðsla þetta? Hvaða hagsmun verið að gæta af eða vernda? Ein rökin eru það að það eru bara 150 prestar sem kjósa. Það ekki rök fyrir því að kjósa leikmenn. Það getur vel verið að þessi tvískipting á kirkjuþingi sé liðin undir lok vegna þess að prestarnir voru fulltrúar embættanna sem slíkra. Nú það fyrir bí. Ég sé ekkert að því að líta svo á eins og Magnús benti svo vel á í gær að við tryðum á samfélag heilags anda og heilaga almenna kirkju. Af hverju leyfum við ekki þá að stíga fram? Hverju leyfum við að stíga fram? Og eins og ég held að Magnús benti líka á að láta síðan sóknarnefnd velja 7 til viðbótar. Hvílíkt vald það? Hver óttinn? Stundum stjórnar óttinn. Var ég kannski hræddur það að vera ekki kosin á kirkjuþing aftur ef allir fengi að kjósa í því kjördæmi sem ég byggi í. Það er bara að hafa það. Það kemur eitthvað annað til eins og gerist svo ofta, það leggst mann eitthvað gott annað til. En af hverju erum við svona treg? Ég vil dvelja svolítið við það. Af hverju erum við svona snögg stundum þegar við þurfum að vera treg? Af hverju viljum við hlutina hratt? En svo það snýr okkur sjálfum þá kannski hægt. Getum við notað þá sem eru virkilega djúpsægir og sjá djúpt inn í þetta, en kannski klaufalegir orðalagi, eða hafa aðra annmarka sem koma ekki innsægin á framfæri. Af hverju eru við hrædd? Ég spurði koni mín morgun, af hverju fær systirinn að kjósa en ekki hún? Hver er rökin? Systirinn er reyndar í sóknarnefnd. Kannski vana var því hún á mann fyrir, eða tengda má fyrir prest. Halda sig að þessu ekki? Nei, ég er að reyna það með því að draga fram að núverandi fyrirkomulag er ómögulegt og við viljum ekki breyta því sem hópur. Það er umhugsunarefnið. Og það er að týna alls konar rök til að viðhalda núverandi kerfi. En í grunninn það er þetta heilög almenn kirkja og þjóðkirkjan á að vera kirkja fólksins í landinu, en viðamesta og mikilvægasta stofnunin að fara ekki að skipta sér að henni nefnir gegnum einhver aðra. Takk. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og þegar hann hefur lokið máli sínu þá munum við gera kaffihlé. Þá tala ég stutt. Forseti, ég ætla bara að standa upp hérna í gær vegna þess að mér finnst vera komin mjög skýr skilaboð af kirkjuþingi hérna úr umræðunni að það þurfi að stækka kjörskrána og fá fleiri að því að kjósa, og ég hvet bara nefndina sem fær þetta mál til umræðu að taka tillit til breytingatillögunar og umræðuna hérna sem er mjög sterk og tiltölulega í eina átt, og það er enginn búinn að tala fyrir því að kjósendum verður fækkað, ég teki eftir því, en það sem stækkun kjörskrár hlýtur að vera aðal skilaboðin. Ég tek undir þetta sjónarmið með kjörnefndirnar, verði þær ekki bara hreinlega blásnar af eftir samþykktunum valnefndir til að kjósa prest heima til forystu í hverri prestakalli, að þá minni ég bara aðeins á það er svona að draga aðeins fram hérna ákveðnar staðreyndir. Kjörnefndirnar eru virkar, það eru miklu virkari heldur en kjósendur í sóknarnefndum voru hingað. Það voru yfir 60% þáttaka í vígslubiskupskjörinu síðast, þar sem kjörnefndir voru notaðar. Þetta fólk hefur náð dampi í því að kjósa, svo ég bara orðið það þannig. Og ég held að við ættum að nýta okkur það. Þannig er fólk beinilins að gefa kost á sig í kjörnefnd til að kjósa og sinni því hlutverki. Það er ekkit endilega þeir sem eru að annast forystuna heima í prestakallinu, eða í sókninni. Og þau fengu náttúrulega alveg sérlega góða þjálfun hérna þegar við kusum held ég 5 sinnum
á árunum 2017 til 18, sætla minninga hérna hjá okkur Axel og fleirum. En sem sagt, það væri líka dálítið stíli við því að kjörnefndirnar væru notaðar áfram, það er náttúrulega annað mál með biskupskjörið, en að þær eru notaðar áfram til að kjósa svona í yfirstjórn eða á landsvísu og svo valnefndirnar heima í prestakalli. Það er engin mótsögn því. Nú ætlaði ég aðeins að nefna í sambandi við breytingatillöguna, hún hlýtur að vera til umræðu líka, að ég held sko að það er mjög góð hugmynd að víkka út og alveg út í bara alla. Það er náttúrulega framtíðin, við þurfum að stefna þangað. Áður en að það er gert yrði að huga svona allavega tveimur atriðum sem kom upp í huga minn sem hafa ekki komið fram í umræðinu, þess vegna nefni ég og þess vegna stóð ég upp. Og það er annars vegar sem sagt að hvernig við myndum hafa áhrif á það, þá þróun sem að hefur orðið annar staðar í nágrannalöndunum, að það eru listakosningar og jafnvel sem sagt listakosning til kirkjuþinga eins og í Svíþjóð, þar sem eru hérna jafnvel sko pólitíski flokkar með sína lista til kirkjuþings. Það er nú fjör í því. Og hérna, en sko í alvöru talað, bæði það að setja því einhverja reglur samhliða því að víkka út í hið óendanlega, eða sem sagt yfir í alla, og líka þá yrðum við að taka mið af því sem að gerast í almennu kosningum annars staðar, og það er að setja einhver ákveða hámarka á fjármagni sem mætti setja í þetta og svoleiðis ramma utanum það fyrirbæri, því að það geti auðveldlega með tiltölulega litlu fjármagni verið hægt að ná yfirburðastöðu á kirkjuþingi með lista ef það er einhver skorður á því að það er ekki búið að setja því neitt ramma. Þannig að ég held að það þurfa að fylgjast að. En svo eitt af því sem að ég held að er mjög til bóta og við ættum að stefna að, og það er að samræma kjördeildir leikra og vígðra, og ég held að það ætti bara að skoða, það er eitthvað sem við getum gert núna ef að kirkjuþingi þóknast að gera það og vill að til dæmis að prestar sem eru töluvert áberandi hérna í ræðustól á kirkjuþingi, þó þau séu færri, að það yrði til dæmis að þeir þyrftu að þeir veru kosnir af bæði leikum og vígðum. Þetta verður oft komið upp í umræðunni og þá veru kjördeildirnar þær sömu og prestar þyrftu að sækja til allra kjörnefnda líka. Þetta held ég eitthvað sem er skref sem við ættum að hugsa annarkvort núna eða í framtíðinni og það myndi allavega gera það að verkum að við fengjum miklu virkari hóp sem kýs og prestar og leikmenn yrðu að sækja umboð sitt til miklu stærri hóps, jafnvel þó yrði ekki fjölga á kirkjuþingi og jafnvel þó yrði ekki fjölga mikið kjósendum, bara með því að breyta kjördeildunum. Og þið sjáu það bara strax í hendi ykkar að allir leikmenn þyrftu að leita þá til hérna, að því að sko það er alveg allt og fá atkvæði á bak við allt og marga kirkjuþingsfulltrúa sem sita hérna núna. Við verðum að líta í eigin barm með þetta og það gengur ekki að fólk sé að koma úr jafnvel mjög fjölmönnum prófastæmum með atkvæði sem ná ekki 20. Og sko, ég er ekki að segja eitthvað að kosningunum, hún sé eitthvað göll eða eitthvað svoleiðis, en við eigum að sækja umboð okkar til fleiri aðila og ég held að þetta yrði okkur mjög til bóta og að taka einhver skref núna og vera ekki hrædd við það og grípa þá í þennan stóra hóp sem er virkur í kosningum, bara það atriði. En ég hvet ykkur bara til dáða og mér heyrist þetta vera svona straumurinn hér á þinginu að þrátt fyrir varkárna tillögu hópsins að þá vilji þingi ganga lengra í því að fjölga kjósendum. Takk. Nú verður gert 10 mínútna hlé á þessum fundi.
Hermann, þú tilbúin? Fundi er framhaldið og til máls tekur núna Stefán Magnússon og hann talar nú í annað sinn. Og eftir honum er Hjalti Hugason og sem talar líka í annað sinn. Við erum enn í 8. máli og 31. Forseti, bara örstutt. Menn þurfa ekkert að skamma sín fyrir það að vera með fulltrúakjör. Það er fullgilt og ég bendi nú bara á að valdamesti maður heims, hann er kosinn í fulltrúakjöri, forseti Bandaríkjanna. Þannig að við getum alveg farið í þau spór og verið þar áfram. Svo þetta með meðmælin, það er ekkert nýtt heldur. Stjórnmálaflokkar þurfa meðmæli til að fyrir þingkosningar. Forseti þarf meðmæli áður en gefur kost á sig til forsetaembættis. Og mér finnst sjálfsagt og eðlilegt að hafa meðmæla tengslin þarna inni. Ég tala nú ekki ef bara er að ræða eina sóknarnefnd sem að viðkomandi þarf að ná meðmæli frá. Ég geti með henni sé það fyrir mér að það þyrfti að vera fleiri. Aðeins verið minnst hér á þurfa einhvern hátt að jafna eða fjölda þeirra sem kjósa úr fjölmennari svæðum versus dreifbýli, fámennari. Ég fyrir mína parta er nú ekkert mjög upptekinn af þessu, ekki síst vegna þess að á fjölmennari svæðunum hefur gengið afleitlega að fá kosningaþátttökuna. Og meðan að svo er þá held ég að það sé ekkert stórkostlegt mál hvað margir kjósa í hverju kjördæmi sko. Og það þarf ekkert endilega að tengja það og kannski á ekkert að tengja það eins og við fjölda íbúa á þeim svæðum. Það er bara, við erum ekkert í þeirri kategóri held ég. Takk fyrir. Til máls tekur Hjalti Hugason og talar hann í annað sinn og eftir honum talar Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, í umræðinni í gær þá var vikið dálítið að skírninni sem eigum að segja kröfu þegar kosningarétt er að ræða og ég held að sé mjög mikilvægt að við höldum þeirri umræði pínlítið áfram og sem sagt veltum því fyrir okkur hvort að þetta sé nauðsynlegt eða ekki. Nú kom það fram hjá Bryndísi Möllu áðan að þetta er úr gömlum starfsreglum og alveg ágætt að halda þess til haga í sjálfu sér. En í lögum þjóðkirkjuna, 5. grein, þá er talað það að aðild að þjóðkirkjunni fari samkvæmt 9. grein í lögum skráð trúfélög og lífskoðunarfélög og þar í þeirri grein er svo vísað til þess að aðild að trúfélögum og lífskoðunarfélögum fari eftir lögum og samþykktum þeirra, sem er mjög mikilvægt atriði. Þannig að ef við göngum svo frá samþykktum starfsreglum eða hvað svo sem það er aðild að þjóðkirkjunni og þar sé skýrt kveðið á það að aðild að þjóðkirkjunni sé felist meðal annars í skýrn í nafni heilarar þrenningar, þá erum við komin með skilgreiningu á því hvað er fullgildur þjóðkirkju aðili. Og eftir það má svo ganga á starfsreglurnar og hreinsa þessa kröfu út á einstaka stað og tala bara þjóðkirkjufólk í sjálfu sér. Auðvitað vitum við það að það er ekki allir í þjóðkirkjunni sem hafa verið skýrðir
og við munum lifa í einhverju millibils ástandi þar sem svo en eftir að þetta alveg frágengið í samþykktunum aðild að kirkjunni, þá munum við væntanlega svona eftir atvikum, þegar og eftir því sem hægt færast út úr því millibils ástandi. Og auðvitað mun enginn fara að hreinsa til í þjóðkirkjunni eftir því hvort menn eru skýrðir eða ekki. Það sem að ræða, það bara að segja kveðið á þetta á réttum stað, þá óþarf að gera það á fleiri stöðum en einum og þá getum við svarað með fullnægjandi hætti öllum spurningum sem að okkur kunna að beinast, til dæmis í samkirkjulegu samhengi þar sem að sumar kirkjudeildir hafa miklar áhyggjur af þessu atriði. En ég nefni þetta til athugunar fyrir nefndina því ég held þetta sé mjög gott. En síðan af því ég bað nú orðið þá vil ég drepa á nokkur atriði sem hafa komið fram og það þetta með kjördeildirnar og hugmyndina að upphefja þann mun, kannski bara strax. Mér finnst það mjög athyglisverð hugmynd og þarna væri hægt að breyta heilmiklu dýnamíkina hér. Og annað atriði sem verður eiginlega að koma til umræðu í tengslum við 31. málið og ég vil taka það fram að ég skynja engan ágreining hér í þessum sal það mál. Mér heyrist allir tala það að við séum á leiðinni þangað, það sé bara spurning það hvenær við getum farið alla leið og með hvaða hætti. Og hvort að við þurfum ekki að bíða í eitt kjörtímabil eitthvað svoleiðis. En ég hef engan heyrt mæla gegn þessu í prinsipinu, þannig að þetta fyrst og fremst spurning vandaða útfærslu og þegar starfsreglur svona mál eða svona stórar kosningar verða samþykktar, þá verður eiginlega að taka á listakosningunni af því að þetta má ekki til lengdar verða einhvers konar persónukjör. Það væri miklu betra að fá lista. Vígslubiskup nefndi áðan að það kæmi fram pólitískir listar og það svoleiðis í ýmsum löndum. Það kosið pólitískt en það eru líka boðnir fram kirkjulegir listar og þar hægt að verða við öllum kvótonum, hlutföllum kalla og kvenna, yngri og eldri í uppstillingu á lista. Þannig að við getum fengið ofboðslega fínar kirkjulegar kosningar sem væru til mikill að bóta. Ég búinn að fá gula spjaldið áður en ég fer á það rauða, get ég ekki stillt mig að koma inn á eitt atriði viðbót. Það algerlega óþolandi þegar kirkjuþingsmenn fara úr umræðu eitt mál yfir í umræðu önnur mál sem búið að taka af dagskrá. Við verðum að passa okkur á þessu. Þetta skapar rosalegan glundróða í þingstörfunum ef þetta gert. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir og eftir henni Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, ég fylgdist með þessari umræðu í gær eins og við öll vita og það búið að ræða þetta mikið og svo sem kannski ég að endurtaka það sem áður hefur komið fram en ég vil eindregið leggja áherslu á að kjósendahópurinn verði stækkaður og það verði bara svona lýðræðis aðferðir notaðar öllu leyti þegar kemur að þessum málum og því fleiri sem úr svona því breiðari sem þessi hópur verður, þeir sem bjóða sig fram til kjörs líka betra. Fá fólk sem bara með ólíkustu reynsluna og svona úr bara, með ólíkan bakgrunn. Þannig að þegar var verið að ræða að fá meðmæli, þá einhvern veginn strax erum við svolítið að kýla þetta niður. Þá á maður það undir einhverjum einum eða tveimur, einhver sem líka ekki við mann eða guð má vita, sem kemur með kannski svona leiðinda athugasemd og þar með átti ekki séns. Þetta líka hlutur bara í að kynna kirkjuþingið, kynna kirkjuna, þetta spurningur markaðinn, markaðsmál, bæta ímyndina og ég veit það svona það sem ég kem að fólk spyr hvað kirkjuþing, hvað ert að gera þarna? Við erum svo langt í land með einhvern veginn að upplýsa fólk kirkjuna og kirkjuþing og allt í sambandi bara við þetta. Þannig að því minni höft og
og oft það þegar maður setur höft að þá stýrir ótti og hræðsla að baki, maður hrættur við eitthvað, en við verðum dálítið bara að henda okkur með þetta út í þessa djúpu laug og auðvitað mun fólk skoða hver í framboði, hver bakgrunni, hver sem mannskja og þannig mun fólk kjósa eftir því hvort þeim líkar við hvað mannskjan hefur verið að gera og fyrir hvað hún hefur staðið. Þannig að áhætta og ekki áhætta, ég held að við eigum einhvern veginn að hugsa bara lýðræði og vera bara svolítið tilbúin í hennar slag og ég held að sé ekki ástæða til þess að vera hræddur. Þetta mun allt verið í höndunum á fólkinu sem kýs og hafa enn fleiri að stækka þann hóp og það hef ég áður sagt hér. Þannig að ég vildi svona aðeins leggja þetta inn í þessa umræðu. Takk. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og talar hann í annað sinn og eftir honum Magnús Erlingsson sem talar líka í annað sinn og svo Hreinn Hákonarson og hann talar líka í annað sinn. Forseti, mér þykir ekkert leiðinlegt þegar ég heyri að það hitnar í hamsi hjá sumum og þeim niðri fyrir. Auðvitað eigum við að hafa skikkan á þessari umræðu, en stundum falla orð hér sem verður að bregðast við. Og mér þótti gert lítið úr málflutningi sumra hér frá því í gær. Við hvað eru þið hrædd? Þetta snerist eiginlega meira það að horfast í augu við þann raunveruleika sem við búum við og mæta honum eins og hann er. Auðvitað erum við öll á leiðinni til Guðsríkisins. En við erum bara ekki komið þangað enn. Og vonandi því þegar farið að skjóta rótum í hjörtum okkar og fólksins sem við viljum þjóna. Hið stórkostlega allsherjarlýðræði hefur svo marga fallega góða kosti og gott að komast þangað og kjördeildapælingin öll, en máli snýst að allir aðilar hafi rödd og við viljum að röddin komi til okkar af öllum landshlutum og þess vegna verður misræmi í atkvæðavægi ef við ætlum að takast á þessir kraftar. Annars vegar bara atkvæðavægi, fjöldi atkvæða, eða að öll landsvæði hafi rödd og að halda því fram að það sé einhvern embættishyggju blæti í gangi að postulegir þjónar hafi rödd hér, það er fráleitt. Það er gríðarlega mikilvægt að þeir sem hafa tekið kalli til postulegra þjónustu og tekið þá ögun og menntun á sig að sú rödd heyrist hér meðal annarra radda. Þetta er raunveruleikinn. Það var fallegt að koma heim. Sjáðu mamma hvað ég er búin að kaupa falleg segl. Já, elsku vinur, mikið eru þau falleg. En hvað er skipið? Byrjum á grunninum þegar við byggjum hús og svo framvegis. Og fulltrúakosning er líka lýðræði. Það er oft til að mæta þau raunveruleika sem við búum við. Og það getur verið þið ágætasta lýðræði. Og annað sem ég vildi segja varðandi listakosningar sem eiga að vera svo frábærar. Þar tínast oft raddir og einstaklingar vegna þeirra sem mestu ráða í þessari og hinni hjörðinni. Og þá bindi ég á, það svona miklu frábærar að vera með þetta listasystem eins og hér á landi, frekar en einmenniskjördæmin sem við sjáum í Englandi, Bretlandseyjum. Það sem að menn geta oftar en ekki farið þvert á pólitískar línur af því að menn geta kannski betur staðið á eigin samfæring og samvisku þvert á flokka og lista og breytt þingstörfum í góða smiðju þar sem ærlegir einstaklingar ekki bara að passa að fylgja sínu liði og sinni hjörð. Þetta er orðið svolítið áróðursbragð af sumum málflutningi sumra hérna. 8. málið er gott mál, það er raunsæi á bakvið það og það er ekkert á móti því að vera framsækni í því skrefi sem þar er tekið. Höfum báða fætur á jörðinni. Takk.
Til máls tekur Magnús Erlingsson og talar hann í annað sinn og síðastur á mælendaskrá er Hreinn Hákonarson sem talar í annað sinn. Forseti, flestir sem hafa tekið hér til máls eru á því að við ættum að lofa fleiri að kjósa. Dr. Hjalti Hugason velti því hér upp fyrir umræðum að ef við myndum samþykkja 31. málið þá kynni það að gerast að kosningaþátttaka yrði mjög dræm. Og mér hefur flogið hug síðan þá að það sé til einföld lausn á þessu og hún er svo að hafa, eins og mætti kalla opna kjörskrá, að þeir sem vilja kjósa geti skráð sig. Þannig gætu æskulýðsleiðtogarnir og allir þeir sem hafa raunverulegan áhuga á kirkjumálum, þetta hugsið þetta að vera að menn settu sig í samband við sinn sóknarprest eða sóknarnefnd og bara létu skrá sig á lista kjörskrá og þar með væru þeir komnir. Þetta myndi opna fyrir að fólk sem hefur áhuga á kirkjumálum og tengis kirkjumálum geti kosið og þetta er mjög einfalt í framkvæmd. Ég kem þessari ábendingu bara hér fram. Takk. Til máls tekur Hreinn Hákonarson í annað sinn og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson í annað sinn. Forseti, ég ætla að staldra aftur við 7. greinina í 8. máli þar sem kveður á að sá sem er kjörgengur til kirkjuþings þurfi á meðmælum sinnar sóknarnefndar að halda. Það hefur aðeins verið vikið að þessu að þetta sé með vissum hætti einhvers konar öryggisvendill. Ég líti á þetta sem ákveðna forsjárhyggju. Og mér finnst ekki rétt að bera saman við undirskriftir sem þarf þegar fólk býður svo fram til forseta eða til alþingis því að það er miklu breiðari hópur sem getur skrifað þar undir og hann er ekkert settur í þennan bás eins og þarna meðmæli sóknarnefndar sinnar. Þess vegna bið ég þá sem þetta mál vel að síðar í nefnd að huga að því að taka þetta út. Ég skil vel að fólk sé kannski hrætt við einhver trójuhestur kom inn, en við erum að tala það að það þurfi kynningu á öllum þeim sem bjóða sig fram til kirkjuþings og sem síðast í síðustu kosningum var í öll í skötu líki. En við þurfum öfluga kynningu og þá þetta kemur ljós hvernig fólk er þengjandi, hvort það er kirkjufólk eða ekki eða hvort að það ætlar að læða sér inn á kirkjuþing með einhverjar skoðanir og sem eru niðurbrjótandi fyrir kirkjuna. Ég held við þurfum ekki að óttast slíkt ef að kynningin er góð og þess vegna eigum að taka þessa girðingu frá, meðmæli sóknarnefndar sinnar, eins og ég sagði það er ekki alltaf ástin og sældin og kærleikurinn í sóknarnefndum, það getur vel verið að einhverju sem meinilla við einhvern sem ætla að gefa kost á sig til kirkjuþings og vil ekki gefa honum meðmæli. Hvað þá? Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og talar hann í annað sinn og eftir honum tala framsögumenn. Forseti, örfá atriði. Ég skal vera fljótari og ekki þurfa að sýna mér spjöld eins og áðan. Það var örlítið eftir. Fyrst og fremst þetta sem er nú kannski búið að ræða svo aðeins meira í dag. Það var varðandi skírnina og Malla kom inn á það að þetta var svona gamla orðalagið en mér finnst eðlilegt að nefndin skoði þetta á milli og hvort að það dugi ekki að vera í þjóðkirkjunni og ég held að þetta sé rétt sem Hjalti bendir einmitt á að það þurfi ekki að hafa þetta á nema einum stað. Svo langar mig aðeins að taka undir með þeim sem að benda á það að fulltrúalýðræði er fullgilt lýðræði. Þannig að mér finnst óþarfi að tala það niður þó svo að við séum öll á því að við ætlum að stefna
að 31. málinu, en þá þurfum við þetta að hanna ramman allan miklu mun betur og ég get tekið undir einmitt það sem kom fram hjá vígslubiskupi það að það þarf auðvitað að setja reglu líka hversu mikið fjármagn má vera og svo framvegis, þannig að við þurfum auðvitað að undirbúa það betur, við höfum nægan tíma, en aðeins líka svo umræða sem orðið meðmælinn sem við settum inn frá sóknarnefnd. Ég verð bara að játa það við ræddum aldrei þetta út frá því að þetta væri svona mikil hindrun eða þessar lýsingar á því að einn og einn maður í sóknarnefnd gæti sett sig svo á móti einhverjum að hann bara láta það ráða för sinni. Við bara ræddum þetta aldrei, við vorum einmitt að horfa til þess að mjög víða einmitt einhver svona meðmæli og þetta fannst okkur bara svo einfalt og einnig það að fá að kjósa eins og Magnús bendir á að hafa samband við sóknarnefnd. Það var svona hluta því sem við ræddum í sambandi við kjörfulltrúana að sóknarnefndir gætu farið þá leið meðal annars að auglýsa bara hverju vilja bætast í hópinn og fá að kjósa á kirkjuþing. En það opið og það var ekki ástæðulaust að við settum ekki nákvæma reglur við ræddum töluvert það hvernig þetta val sóknarnefndan ætti að fara fram. Við vildum bara treysta sóknarnefndunum til þess að gera þetta. Sóknarnefndan eru jú grunneiningin og okkur fannst ástæða til þess að ýta svolítið undir sóknarnefndir. En ég vil biðja nefndina sem fær þetta í hendur að fara auðvitað yfir þetta. Við vorum alls ekki að hugsa þetta með þeim hætti að það væri mikil forsjárhyggja því að sóknarnefndin skrifaði upp og okkur fannst það bara svona eiginlega að hver sóknarnefnd nálgast það jákvætt að einhver vildi bjóða þessi fram. Þannig að það yrði skrifað upp á og yrði bara stolt af því að einhver í hennar sókn væri reiðubúin til þess að fara í framboð. En ef að menn óttast einhvað í því þá finnst mér eðlilegt að menn velti því fyrir sér. Við vorum alls ekki að hugsa þetta sem mikla hindrun í því að vera í kjöri, þvert á móti. Þannig að ég vil bara enn og aftur þakka fyrir umræðuna, við erum svo lífleg og hún er fjörleg og hugmyndaflugið er mikið og menn láta skoðanum síðan í ljós, en ég held að við séum öll á því að það sé spurning hvort við eigum að taka eitthvað stærra skref og við ákvaðum að setja kjörfulltrúana þarna inn líka til þess að opna þessu umræðu, sýna fram á að það ýmsir möguleikar í skrefin. Ég endurtek 7 er ekkert heilagt og ef að menn vilja fara í það sjálf að skoða kjörnefndirnar eitthvað, en við skulum ekki fara víðan völl, heldur hafa hlutina einfalda, ég held það sé mikilvægt og einbeita okkur að því sem mikilvægast er að ná upp kosningaþátttökunni. Takk. Þá gef ég framsögumönnum orðið og í 8. máli var Margrét Eggertsdóttir framsögumaður og tekur hún út til máls og eftir henni talar þá Arna Grétarsdóttir, framsögumaður 31. máls. Forseti, þetta hafa verið líflegar og skemmtilegar umræður og gamla hlusta á okkur og tek undir með Einari frábært hugmyndaflug hérna í gangi. Hérna, að því ég nú sporakona og alltaf með reynslusögur, þá ætla ég aðeins að segja ykkur hvernig mín reynsla var af því að fara á kirkjuþing. Ég hefði aldrei haft hugmyndaflug í það að ég myndi bjóða mig fram. Ég var beðin það, formaður sóknarnefndar bað mig það. Og þegar ég var búin að segja já, þá satt ég og sagði já og hvað svo? Og svo hringdi ég aftur í og sagði hérna, ef ég á að bjóða mig fram þarf ég þá ekki að kynna mig eitthvað? Jú, þú getur útbúið bréf og sendt á kjörmenn. Og ég gerði það. Og það var ekkert utanheimald, ekkert sem greip mann þarna. Og ég gerði það og Kjarnarsprófasdæmi er með 16 sóknir og það er minnst kosti 5 í hverju sókn sem ætti kjósa, þannig það er allavega 80 manns sem hefði getað kosið. Ég fekk flest atkvæði og ég fekk 16 atkvæði. Og þetta sýnir bara að það sem var, það er ekki gott. Og svo varðandi rafræna kosningu, hún var heldur ekki aðgengileg. Ég hef í mörg ár unnið við að útbúa rafræna kosninga fyrir
fyrir kjörum kjarasamninga og það er hægt að hafa þetta mjög einfalt og meira sé sko mjög óvant tölvu fólk sem er óvant tölvu það getur auðveldlega kosið. Við hafum það þannig að það var bara sendt slóð á netföng og það var bara smetla á af því að var kennitala bak við netfangið og það gat ekki kosið nema einu sinni. Þannig að það er ekki hindrun, þarf ekki að vera hindrun. Og það er svo margt sem búið að koma fram hérna. Ég vil taka fram kjörnefndirnar. Þá ákvaðum við, því það var svona, talaði það við myndum samræma þessar kosningar, bæði til kirkjuþings og biskupskosningar. Þær voru teknar út þar. En það er ekkert sem mæli móti því að setja þær inn í þessu máli. Þannig að það bara fer þá í nefndina. Svo að menn tala heilmikið ótta og ég veit ekki, ég sé ekki sóknarnefnd með þessum augum og það sé allir eitthvað reiðir og vondir út í hvern annan og ég bara vinn í yndislegri sóknarnefnd og ég tek undir það sem Magnús sagði sko af hverju má ekki konan kjósa sem er alltaf í kirkjun og gerir alla hluti. Það var það sem við vorum að hugsa þegar við settum þessa 7. Talan er alls ekkit viðkvæmi eða heilug eða nokkuð skapaðan hlut, en við vorum einmitt að hugsa þetta fólk sem að sjálfboðaliða sem er alltaf í kirkjunni, þeir er alltaf þarna, kórafólkið, kórstjóri, organisti, sunnudagaskólakennarar, allt þetta fólk sem að alltaf er í kirkjunni, af hverju má það ekki kjósa. Og við bara treystum sóknunum til þess að bjóða fram þeir sem vilja kjósa gjörðu svo vel. En já. Og meðmælin, já, það er kannski ekkert heilagt heldur svo sem, en við vorum nú bara að hugsa að fólkið hefði tengsl við kirkjuna. Já, ég held að ég sé svona komin með það sem helsta sem við vorum að tala Við töluðum líka þessa opnu kjörskrá en höfðum áhyggjur af það er þetta alltaf flókið en kannski er það bara ekkert flókið. En allavega ég held ég hafi ekki fleiri þetta að segja núna og legg til að máli fari til löggjafarnefnd og aðra umræðu. Þá er rétt að ganga frá þessu máli áður en við tökum 31. Það lagt til umræðu lokið 8. mál og það er lagt til að máli fari síðari umræðu þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, enginn á móti. Lagt til að máli fari í löggjafarnefnd þeir sem geta samþykkt það. Takk fyrir, einhverja móti það samþykkt samhljóða. Þá tökum við fyrir 31. mál og þá er það framsögumaður Arna Gretarsdóttir sem að lýkur umræðinni. Forseti. Já, virkilega góðar umræður og þarfar varðandi að opna fyrir kosningarétt almennings. Mér langar svo að segja ykkur að það var svo gaman að heyra hvað voru margir sem komið hérna upp sem vildu vanda sig, sem vildu hægja á ferlinu og passa upp á það að hvert skref sem tekið í lýðræðis átt varðandi það að þjóðkirkjufólk geti fengið að kjósa að það verði hnökralaust ferli. Og ég hugsaði, já, þau eru að tala eins og ég talaði þegar við ræddum viðbótarsamkomulagi, þegar við ræddum fullt af skipulagsmálunum hérna og fullt af málum. Við eigum að hægja á okkur og vanda okkur og í upphafi skal endinn skoða, sagði einhver við mig. Ég get vel tekið undir það. Og það sem mér langar svo að bregðast við einu sem kom hérna fram og það var að þetta væri bara draumur sem yrði aldrei að veruleika. En allar góðar hugmyndir og allt það stórkostlegasta sem gerist byrjar á draumi.
og það var Greenleaf sem er upphafsmaður þjónandi fórustu sem að myndi svo rækilega á þetta. Hver einasta stórkostlega hugmynd byrjar á draumi. Og hann Sigurður Árni í messunni gær í Hallgrímskirkju á 35 ára vígsluafmæli kirkjunar myndi á þetta að bygging kirkjunar Hallgrímskirkju hefði aldrei orðið að veruleika nema vegna þess að það var hópur fólks sem að sá fyrir þennan mikla draum og það voru margir sem að hlóa því. Yrði aldrei að veruleika þessi stóra og mikla fallega kirkja, pínu lítill söfnuður með eiginlega ekkert fjármagn. Stundum þurfum við bara að hugsa stórt, leyfa okkur það. Ég legg til að máli fari inn í löggjafarnefnd og síðar umræðu. Já. Þá er umræðu lokið 31. mál. Lagt er til að máli fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki, takk fyrir, einhverja mótið, samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari löggjafarnefnd. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki, takk fyrir, einhverja mótið, það er samþykkt samhljóða. Það má geta þess að það voru 24 ræður haldnar í þessum málum tveimur saman. En fyrir er þá tekið 9. mál til fyrri umræðu, tillaga að starfsreglum kosningu biskups Íslands og vígslubiskupa, flutta Bryndísi Möllu Elídóttur, Einari Má Sigurðarsyni og Margrét Eggertsdóttur, framsögumaðurinn Margrét Eggertsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti, hér er tillaga að starfsreglum kosningu biskups Íslands og vígslubiskupa og meðflytjendur eru Bryndís Malla Elídóttir og Einar Már Sigurðarson. 1. grein kjörgengi. Kjörgengur til embættis biskups Íslands og vígslubiskupa er hver guðfræðikandidat sem fullnægir skilyrðum til þess að gegna prestsembætti í Íslensku þjóðkirkjunni. 2. grein. Kjörtímabil biskups Íslands og vígslubiskupa skal vera 4 ár í senn. Nú er aðeins sá í kjöri til embættis biskups Íslands eða vígslubiskups sem fyrir er í embættinu og er hann þá rétt kjörin til þess án atkvæðagreiðslu enda fullnægi hann að öðru leyti kjörgengi skilyrðum 1. greinar. 3. grein. Kosið skal í einni kjördeild. 4. grein. Kosningaréttur við kjör biskups Íslands. Kosningaréttur vígðra. Biskup Íslands og vígslubiskupar eiga kosningarétt við biskupskjör, auk þeirra á kosningarétt hver sá sem vígslu hefur hlotið og er þjónandi prestur eða djákni Íslensku þjóðkirkjunar eða hjá Íslensku söfnuðu þjóðkirkjuna erlendis og er í föstu og launuðu starfi sem slíkur eða þjónandi prestur eða djákni sem lítur til sjóna biskups Íslands og er í föstu og launuðu starfi á vegum stofnunar og eða félagasamtaka hér á landi. Prestur eða djákni í tímabundu leyfi alltaf 2 árum nýtur kosningaréttar. Prestur sem settur til þjónustu tímabundi nýtur ekki kosningaréttar nema í þeim tilfellum þar sem ekki er skipað prestur fyrir. Prestur sem sinnir aukaþjónustu nýtur ekki kosningaréttar fyrir það embætti sem hann sinnir aukaþjónustu í. Djákni skal vera ráðinn til að minnst 1 árs eða ótímabundi til að njóta kosningaréttar. Prestur eða djákni sem látið hefur á þjónustu nýtur ekki kosningaréttar. Kosningarétt eiga vígðir kennarar í föstu starfi við guðfræði og trúarbragðadeild Háskóla Íslands og vígðir starfsmenn á biskupsstofu sem er í föstu starfi. Kosningaréttur leikmanna, aðal- og varamenn í sóknarnefndum, þá skulu allt að 7 kjörfulltrúar úr hverju prestakalli valdir af sóknarnefnd eða sóknarnefndum til viðbótar öðrum kjörfulltrúum samanber A-lið. Þeir leikmenn sem eiga sæti á kirkjuþingi og ekki eiga atkvæðisrétt samkvæmt A- eða B-liðum. 5. grein. Kosningaréttur við kjör vígslubiskupa. Kosningarétt við vígslubiskupskjör eiga þeir sömu og réttin eiga samkvæmt 4. grein og tilheyra prófasdæmi sem er í því umdæmi vígslubiskups sem kosið er í. Þjónandi prestur eða djákni hjá Íslensku söfnuðu þjóðkirkjunar erlendis, samanber A-lið, 1. málsgrein 4. greinar, nýtur
kosningaréttar í umdæmi vígslubiskups í Skálholti. Þjónandi prestur eða djákni samanber B-lið 1. málsgreinar 4. greinar nýtur kosningaréttar í því umdæmi vígslubiskups sem viðkomandi starfar í. Kosningarétt eiga kirkjuþingsmenn, vígðir kennarar í föstu starfi við guðfræði og trúarbragðadeild Háskóla Íslands og vígðir starfsmenn á biskupsstofu sem eru í föstu starfi. 6. grein viðmið kosningaréttar. Skilyrði kosningaréttar samkvæmt 4. og 5. grein skulu uppfyllt 3 vikum áður en tilnefning hefst og skal kjósandi vera skráður í þjóðkirkjuna þann dag. Svo er 7. grein kjörstjórn og hún er ekki breytt og eins 8. grein ákvörðun hvenær kosning fer fram og svo er það 9. grein kjörskrá. Ég ætla að lesa 8. grein. Ákvörðun hvenær kosning fer fram. Kjörstjórn ákveður hvenær kjörgögn skulu send þeim sem kosningabærir eru við kosningu biskups Íslands og vígslubiskupa. Með útsendingu kjörgagna hefst kosning samkvæmt 15. grein. Jafnframt ákveður kjörstjórn hvenær kosningu lýkur samanber 15. grein. Ákvarðanir kjörstjórnar samkvæmt 1. málsgrein eru háðar samþykki forsætisnefndar kirkjuþings. 9. grein kjörskrá. Kjörskrá skal vera rafræn og annars kjörstjórn gerð hennar á grundvelli gagna frá biskupsstofu og þjóðskrá Íslands. Hér ætti að standa líklega skrifstofu. Já, og vinnslu heimilda þaðan ef við á. Á kjörskrá skal taka þá sem uppfylla skilyrði 4. eða 5. greinar eftir því sem við á. Samanber 6. grein og þar skulu koma fram upplýsingar nafn kjósanda, lögheimili hans og kennitölu. Kjörskrá skal hafa verið gerð 2 vikum áður en tilnefning samkvæmt 3. málsgrein 11. greinar hefst. Þegar kjörskrá er tilbúin skal kjörstjórn auglýsa það á vefsíðu þjóðkirkjunnar og á öðrum fréttamiðlum. Í auglýsingunni skal taka fram að þeir sem vilja koma að athugasemdum við kjörskrá sendi þær kjörstjórn. Þegar kjörskrá hefur verið gerð getur viðkomandi kannað á þar til gerðu vefsetri hvort nafn hans er á kjörskrá. Við aðgang að vefsetrinu er notuð almenn innskráningaþjónusta sem kjörstjórn ákveður, svo sem rafræn skilríki eða íslíkill þjóðskrár Íslands. 10. grein leiðréttingur á kjörskrá. Athugasemdir vegna kjörskrár skulu berast kjörstjórn eigi síðar en 5 sólarhringum áður en tilnefning hefst, samanber 3. málsgrein 11. greinar. Kjörstjórn skal þegar taka til meðferðar athugasemdir sem henni berast vegna kjörskrár og gera viðeigandi leiðréttingar á henni. Kjörstjórn skal í síðasta lagi gera leiðréttingar á kjörskrá 2 sólarhringum áður en tilnefning hefst. Ef kjörstjórn verður þess áskynja að villa hafi átt sér stað við kjörskrágarðina skal hún leiðrétt. Óheimilt er að breyta kjörskrá ef skilyrði 6. greinar hafa ekki verið uppfyllt fyrir þann tíma. Já, þetta er allt bara held ég sama, ég held ég sé ekki að lesa þetta alveg. En þá er það 11. grein tilnefning til biskups Íslands og vígslubiskups. Hver vígður maður sem kosningaréttar nýtur samkvæmt 4. grein hefur rétt á að tilnefna alltaf 3 einstaklinga sem uppfylla skilyrði 1. greinar til kjörs biskups Íslands. Hver vígður maður sem kosningaréttar nýtur samkvæmt 5. grein hefur rétt á að tilnefna alltaf 3 einstaklinga sem uppfylla skilyrði 1. greinar til kjörs vígslubiskups. Tilnefning samkvæmt 2. og 1. og 2. málsgrein skal hefjast að minnst 5 vikum áður en kjör til biskups Íslands eða vígslubiskupa hefst. Og framkvæmd og fyrirkomulag tilnefninga, það er ekkert nýtt í því. Og 13. grein afkóðun og talning tilnefninga, það er heldur ekkert nýtt í því. Og ekki heldur 14. greininni niðurstaða tilnefninga. 15. grein framkvæmd kosninga. Kosning skal vera rafræn, kosning skal fara fram þó að 1 sé í kjöri nema endurkjör sé að ræða, samanber 2. málsgrein 2. greinar. Kjörstjórn sendi þeim sem eiga kosningarétt nauðsynleg kjörgögn rafrænt.
Kjörstjórn ákveður nánari framkvæmd kosningana en þjóðkirkjan skal sjá til þess að aðgangur sé tryggður að öruggu kosningakerfi. Tryggt skal að kosningakerfi það sem notað sé þannig úr garði gert að ekki sé hægt að breyta atkvæði án þess að það sé greinanlegt. Óheimilt að kanna hvernig kjósandi greiddi atkvæði í kosningakerfinu. Við atkvæðagreiðslu skal kjósandi nota almenna innskráningarþjónustu sem kjörstjórn ákveður svo sem rafræn skilríki eða íslykil Þjóðskrár Íslands og skal kjósandi auðkenna sig á fullnægjandi hátt áður en hann greiðir atkvæði. Kjörstjórn auglýsir á vefsæði Þjóðkirkjunnar og á öðrum fréttamiðlum hvenær kosning hefst og hvenær henni lýkur. Auglýsing skal birt að minnsta viku áður en kosning hefst. Atkvæðagreiðsla skal standa í 5 sólarhringa samfellt. Allar upplýsingar undirbúning og framkvæmd kosningar skulu vera aðgengilegar á vefsæði Þjóðkirkjunnar, á rekstrarskrifstofu Þjóðkirkjunnar og hjá prófestum. Kjósandi greiðir atkvæði á þann hátt að hann merki við nafn þess frambjóðanda sem hann kýs. Geri hann það ekki atkvæði hans ógilt, sama gildir autt atkvæði. 16. grein afkóðun og talningu atkvæða á niðurstöðu kosninga. Þetta ekki nein breyting þarna. 17. grein kærur til yfirkjörstjórnar. Það heldur engin breyting þar. 18. grein birting niðurstöðu kosningar, kosningaþáttaka og úrslit kosningar skal birta á vefsæði Þjóðkirkjunnar. 19. grein gildistaka. Starfsreglur þessa sem settar eru samkvæmt heimild í 8. grein laga Þjóðkirkjuna nr. 77/2021 öðlast gildi 1. janúar 2022. Frá sama tíma falla brott starfsreglur kosningu biskups Íslands og vígslubiskupa nr. 333 frá 2017 með síðari breytingum. Já, hér greinagerðin, hún ekki löng, ég ætla ekki að lesa hverja einstaka grein, þið hafið trúlega kynnt ykkur það. Já, greinagerð, kirkjuþing 2020-21, kaus 3 manna nefnd til að endurskoða starfsreglur kjör til kirkjuþings og starfsreglur kosningu biskups Íslands og vígslubiskupa og semja tillögur að nýjum starfsreglum. Tillögurnar áttu að miða einkum að því að tryggja að kosningakerfið Þjóðkirkjunnar væri lýðræðislegt og að jafnræðis gætt. Í greinagerð málsins var réttilega bent á að jafnræðisreglan ein grundvallarregla réttarríkisins og kosningarétturinn telst til mikilvægra mannréttinda. Gera verður þá kröfu að skipulag Þjóðkirkjunnar sé á allan hátt lýðræðislegt og að ekki sé veittur afsláttur að grundvallar mannréttindum þjóðkirkjumanna. Nefndin tekur undir þessi sjónarmið og leggur áherslu á mikilvægi þess að kosningakerfi Þjóðkirkjunnar sé bæði lýðræðislegt og gagnsætt. Í því samhengi skal minnt á að hver þjóðkirkjumaður hefur kost á því að kjósa fulltrúa sína í sóknarnefnd og með því að tryggt virt fulltrúalýðræði. Sé vilji til þess að allir þjóðkirkjumenn geti með beinum hætti kosið til biskups Íslands og vígslubiskupa, þarfnast það fyrirkomulega mikils undirbúnings sem rétt að vanda vel til áður en það skref verið stigið. Líkt og með margar aðra stofnanir samfélagsins mælist nú minna traust til Þjóðkirkjunnar en oft áður. Nýta má meðal annars stefnumótuna vinnu kirkjunnar til þess að efla nýju traust til kirkjunnar og má í því samhengi vísa til þess öflugarstarfs sem sóknir landsins standa fyrir. Með því að efla enn frekar fulltrúalýðræði með virkri þátttöku þjóðkirkjumanna í starfi kirkjunnar og í kosningum á aðalsafnaða fundum má sjá fyrir sér næstu skref þar sem kosið verði í almennum kosningum til biskups Íslands og vígslubiskupa. Þær starfsreglur sem hér eru lagðar fram byggja á fyrri starfsreglum með ákveðnum nýmælum þar sem nefndin leitaðist við að svara kalli fjölgun kjörmanna og kjörtíma biskups. Og við tökum fram að eins og augljóst að þeir sem settir eru í embætti í dag, þeir halda sinn tíma og engu verður breytt fyrir að kemur að nýju fólki. Orðið laust og til máls tekur Skúli Ólafsson. Og mæli fyrir breytingatillögur, ekki? Ef að Hermann myndi varpa breytingatillögunas Skúla. Forseti,
meðan að breytingatillagan er sett upp þá ætla ég að bara leggja það inn í umræðuna. Það kemur að kosningarétti leikmanna, það er í rauninni sömu sjónarmið og komið fram í kosningum til kirkjuþings, að það sé einfallega verið að styðjast til kjörmenn og það er lang einfaldast eins og hefur komið fram í þeirri umræðu og ég tala um þetta í þessari umræðu auðvitað. Líka að þetta fólk sem að hefur verið svona þessar stöður sem hafa verið nefndar, fólki sem að er sjálfboðin í þjónustu í kirkjunni, starfsmenn og fleiri, getur einfallega bara verið hluti af kjörnefndum og þar með erum við ekki búið til enn eitt kjósendahópin innan kirkjunar sem þessi 7 aðilar eru sem eru nefndir. Það væri mjög gott að hafa bara þetta fólk á skrá kirkjunar sem að hefur þá kosningarétt líka til vígslubiskups. En ég ásamt Hjalta Hugasyni og Svönu Helenu Björnsdóttur, við leggjum hérna fram breytingatillögu við kjör til biskups Íslands og þar er sem sagt horfum við svona til kannski fyrst og fremst þeirra miklu breytinga sem er að verða á þessu embætti með því að kirkjuþing hefur tekið yfir ákveðin hluta þeirra verkefna. Það mun verða sem svo að biskup kemur til með að það verða minnst kosti mikla kröfur til biskups að vera virk í öllu samtali innan samfélags og menningar og vera í þeim skilningi andlit þjóðkirkjunar út á við og hafa aðgang að vettvangi dagsins í okkar þjóðfélagi, tala máli þjóðkirkjunar og miðla kristnum gildum til þjóðarinnar. Og í því sambandi teljum við að það skipti máli að kjósendur hafi þá úr þrengri og skilgreindari hópi umsækjenda að velja og þess vegna leggjum við hér til að það verði sem sagt skipuð hæfisnefnd sem hér er lýst að einn úr hæfisnefnd verði þess að 3 fulltrúar, einn tilnefndur frá Guðfræði og trúarbragðafræðideild Háskólans, einn frá Prestafélaginu og einn sem forsætisnefnd kirkjuþings tilnefnir og þessi nefnd fari í gegnum þann hóp kandidata sem hafa fengið tilnefningar og taki mið af þessum sjónarmiðum þegar að hún velur síðan úr 3 fulltrúa sem að verði síðan þáttakandur í þessu biskupskjöri. Þar með verði þetta ekki eins og hefur oft verið það sem er svona mikill fjöldi aðila sem að situr og kynnir sig og ræðir sín mál, heldur verði þetta einhverjum 3 aðilar sem hafa farið í gegnum þetta mat og við teljum að með þessu móti að þá getum við sem sagt skilgreint betur þá eiginleika sem við köllum eftir hjá biskupi og það má vísa til fyrri umræðna sem hafa komið hér fram kosningar að stundum hefur kjósendahópurinn ekki alltaf forsendu til þess að kynna sér öll mál til hlítar en með þessu móti þá erum við búin að þrengja þann val. Nú síðan segir hér í framhaldi í rauninni mjög svipað og er í þessum tillögum þar að segja að það þarf hreinan meirihluta og ef að enginn þessara 3 fær þá er kosið milli þessara 2 sem eru efstir. Þannig að þetta kemur til með að leiða til markvissari umræðu biskup og er í rauninni ákveðin yfirlýsing frá kirkjuþingi þá eiginleika sem að við viljum að biskup hafi og ekki síst í ljósi þeirra breytingar sem hafa orðið á þjóðkirkjunni og okkur eru öllum vel kunnar. Enginn hefur hvatt sér hljóðs. Hjalti Hugason tekur til máls. Eru fleiri? Forseti, ástæðan fyrir því að ég kveð mér hljóðs hér er sem sagt atriði sem kemur fram í 4. málsgrein 5. greinar tillögunar og fjallar sem sagt
gott að fá þetta upp hérna, já. 5. grein. Já, þetta er greinargerðin, við fengjum bara tillöguna sjálfa, sko, sem er þá ofar í skjalinu. 4. greinin, þú ert komið fram hjá núna. Og aðeins upp, ég þarf að fá hérna. Já, það kemur fram hérna í, hvað er það, síðustu málsgrein greinarinnar. Þar segir að kosningarétt eiga vígðir kennarar í föstu starfi við guðfræði og trúarbragðafræði deild Háskóla Íslands og vígðir starfsmenn biskupsstofu sem eru í föstu starfi. Í framsögunni kom fram að þetta sé tekið úr sem eldri starfsreglum og það er alveg rétt, svona er það í starfsreglunum eins og þær eru á vefnum og eru frá 2017. En þetta var 30. og 3. mál á kirkjuþingi 2019 og þar sem sagt bar ég fram mál sem fól í sér að sem sagt þessir vígðu kennarar úr guðfræðideildinni yrðu teknir út og hefðu ekki kosningarétt lengur og ástæðan var sú að í eldri gerð sem gilti fyrir 2017 þá vorum við sem sagt öll þarna með kosningarétt og það stafaði af því að við vorum kennara eða starfsmenn kennaramenntunarstofnunar prestana getum við kannski sagt og þá eðlileg rök fyrir þessu. Síðan þarna 2017 þá voru óvígðir kennarar teknir út úr þessari upptalningu og innan deildarinnar þótti það mjög óeðlilegt að kennararnir sætu ekki allir við sama borð vegna þess að við gengdum öll sama hlutverki í sem sagt menntun prestanna og djáknanna og þó svo að sum okkar væru vígð þá væri það ekki fullgild ástæða til þess að taka okkur út úr þannig að við óskuðum semst eftir að sitja öll við sama borð og að við prestsvígðu kennararnir færum þá líka út og þetta var samþykkt á þinginu og ég fletti þessu upp og í gerðum kirkjuþings þá segir í nefndaráliti frá löggjafarnefnd að hún leggi til að breytingin yrði samþykkt þannig að sem sagt svo kemur ekki fram í gjörðunum að svo hafi raunverulega orðið en það hlýtur að felast í því að nefndin hefur fjallað þetta og leggt til samþykkt og ef annað er ekki tekið fram þá hlýtur það að þýða að þetta hefur verið tekið út. Þannig að þarna verður bara leiðrétta og ég myndi sem sagt leggja til að þessi grein væri orðuð með þeim hætti sem samþykkt var 2019 og það felur þá í sér að kosningarétt eiga vígðir starfsmenn á biskupsstofu sem eru í föstu starfi en ekki aftur á móti þessi hópur sem talinu þar á undan sem sagt vígðir kennarar við guðfræði og trúarbragðafræðideild. Takk. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir hann Kristján Björnsson. Þá ykkur tölvu hérna í... Forseti kirkjuþings. Ég hef vissar efasemdir breytingatillöguna. Ef upphaflega tillagan er skoðuð, þá sjáum við að þeir sem tilnefna, það eru hinir vígðu þjónar og þetta er nú ekki mjög stór hópur sem eru vígðir þjónar kirkjunar, 150 pluss eitthvað. Þessi hópur þekkist mjög vel því að hann hittist árlega á prestastefnu, þannig að það má nú reikna með að þessi hópur hafi svo alltaf hugmynd
hvaða frambjóðendur eru hæfir til að gegna embætti biskups. Ekkert síður en þessi 3 manna nefnd, sko. Ég myndi skilja þess að breytingatillögu ef það veri mjög stór hópur sem geti tilnefnt. En mér finnst svolítið skrítið ef við erum með svona tilnefningar og svo svona yfirnefnd, sérfræðinganefnd, sem getur bara snúið tilnefningunum algjörlega við. Þannig að mér finnst eiginlega betra að maður bara fari aðra hvora leiðina. Þetta er eiginlega 2-falt kerfi og það finnst mér alltaf skrítið. Það mun líka valda óánægju. Það getur verið svona niðurlegandi fyrir einstakling að fá gríðarlega margar tilnefningar en vera samt ekki borin upp. Og ég ætla að leyfa mér að segja hérna eina svona sögu sem er bara sögð til gamans. En það hvernig biskup kjörinn í koptísku kirkjunni. Þar tilnefnaði 3 og skrifa hann upp þeirra á miða og láti í pott og svo 1 auður miði, láti líka með. Og svo byrja menn yfir þessu og draga upp miða. Og þá það, ef það kemur upp nafn, þá hefur Guð viljað að sá yrði biskup. En ef það kemur upp auður miði, þá vildi Guð engan af þessum 3. Og það svolítið niðurlegandi. Til málstöku Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum Arna Gretarsdóttir. Já, forseti, ég tel nú að breytingartillagan sé ekki til bóta, þar sem að einfalt tilnefningarkerfi þeirra sem að eiga kjósa, eða svona prestana eigi að geta valið úr mjög skynsamlega, þá sem að koma til greina í þetta tilsjónar hlutverk. Ég hallast að því að það sé sko hæfi ræðst eingöngu af því sem að eins og til dæmis að uppfylla skilyrði til að vera prestur í kirkjunni. Það er hæfi. Hæfni dálítið annað og þess hefur greinilega verið að rugla þessu saman. Hæfni manna til að gegna hlutverkinu hlýtur svo að koma sko, í ljós eftir því hvað menn hafa verið að gera, hvað fólk hefur gert í þjónustu sinni sem prestar eða kennarar eða aðri sem eru kallaði til þjónustunar. Þetta ætla ég þó ekki að staldra við núna, heldur aðalega aðra grein sem kjörtímabilið. Það er nýmæli hér og mjög róttækt sko. Það þannig að það vissulega til í kirkjum, nágranna kirkjum okkar segi ég nú, eins og mikið í Bandaríkjunum, að þar kjörtímabil og þar til dæmis hámark á því að gegna, það má ekki gegna nema 2 kjörtímabilum sem starfandi biskup. Og þar lágmarkstíminn ætlaður 6 ár. Þannig að 12 ár algjört hámark á því að vera biskup. Og það, ef að væri farið út í það, þá þarf að taka tillit til, ef það á að taka, það kannski 2 sem ég vildi nefna í sambandi við kjörtímabil, ef að kirkjuþing kýs að fara þá leið, að setja upp kjörtímabil á biskupa, þá í fyrsta lagi kannski að biskupsvígslan felur í sér ævilanga skuldbindingu. Maðurinn og konan og karlinn eða konan sem eru vígð biskupar eru það til æviloka og það yrði með 4 árum og ef að menn standa sig ekki og eru ekki kosnir aftur umvörpum að þá hrúast upp prestar hér, biskupsvígðir all land. Það yrði kannski ekkit skömmaði en það yrði algjör niðurlæging gagnvart nágrannakirkjum okkar flestum. Það var oft verið sagt með biskupsembætti, þetta nú eins og biskup Íslands, hann að stýra stóri skútu. Það tekur sinn tíma að ná vendingu eða að breyta kúrs, það hefur sýnt sig. Og oft var talað forveri minn einn, séra Sigurður Sigurðarson, sem var mikill kirkjustjórnarfræðingur og ég hef tekið mikið mark á.
Hann sagði að ef það ætti að tala kjörtímabil þá ætti að vera 8 ár vegna þess að fyrsta lagi þarf viðkomandi biskup að setja sig vel inn í embættið, læra á það getur tekið 1 til 2 ár eða mótar allavega fyrstu 2 árin, síðan er hann komið með einhver ákveðna stefnu sem hann vil beita sig fyrir sem biskup innan þeirra marka sem að biskupar hafa og í samráði við þá aðila vinna til fylgis við einhverja hugmyndir vegna þess að væntanlega viljum við hafa biskup með einhverja hugmyndir stjórnun eða breytingar í kirkjunni og stefnu og þá þurfi hann það bil 8 ár myndu duga flestum að setja sig inn í hlutverkið, beita sig fyrir einhverjum ákveðnum breytingum eins og við sjáum með biskup Íslands núna hefur beitt sig mjög fyrir sameiningu prestakalla, við tökum bara svoleiðis dæmi og það er enn í gangi allmörgum árum síðar, það búið að vera í gangi núna 3-4 ár þessi stefnumörkun sem í samráði við mjög marga og er sem sagt að ganga fram í kirkjunni. En svo sagði séra Sigurður það einmitt að ef honum tekst ekki að hafa nein umtalsverð áhrif í sinni biskupsþjónustu á 8 árum, þá þarf hann ekki lengri tíma í embættinu, þá bara gott að gefa honum hvíld. En hann vildi þá hafa bara það tímabil. En síðan sem sagt, ég lít þá aðalega til kirknanna í Bandaríkjunum sem hafa svona kjörtímabil en það þarf líka að benda á það ef við ætlum að sjá biskup fyrir sér í því að breyta kúrsinum í kirkjunni eða ég er alltaf að tala innan þeirra marka sem embættið setjur honum af því að þetta með öllum sem eru í öllum ráðum og nefndum og eru í kirkjustjórninni með biskupi, hann er aldrei einráður en ef hann ætlar að beita sig fyrir því þá þarf nefnilega eins og dönsku biskupandi segja á meðan þarf hann líka að stýra kirkjunni það þarf líka að stýra skipinu á meðan verið að breyta stefnu. Þetta er þannig hugmynd, 4 ára hugmyndin, hún dregur dám af kjörtímabili kirkjuþings alveg greinilega af því að áður voru prestar og biskupar eru skipaði til 5 ára, áður voru prestar skipaði til 5 ára í senn og svo framlengt sjálfkrafa ef það kom ekki fram sérstök óskum að kjósa eða embættið auglýsta nýju. Það hafði ákveðna umgjörð. En það er dálítið annað að fjalla kjörtímabil í embætti eða starf sem krefst vígslu sem er ævilöng skuldbinding. Það er dálítið annað heldur en að sú skuldbinding sem felst í því að setjast á kirkjuþing eða í kirkjuráð eða einhverja nefndir eða ráð á vegum kirkjunar og hverfa síðan til sinna starfa aftur, væntanlega flesti í sóknarnefnd og halda áfram í því eins og maður hefur séð með mjög marga mæta kirkjuþingsfulltrúa en biskup sem er bara 4 ár og hættir svo, þá er hann áfram biskup. Ég ætla bara aðeins að minna ykkur á það. Þetta er gríðarlega mikil breyting. Ef við færum að miða við forseta Íslands, að eða alþingismenn, þá eru þeir ekkert vígðir til þeirra þjónustu sem eru kallaðir í eða kosnir. Þannig að vígslan ein og sér, vegna þess að vígslan erum að ræða tilsjónar hlutverk með kirkjunni allri, af því að tilsjón biskupa hefur áhrif og á að stjórna eða ná til allra starfsemi allrar kirkjunar, er ekki jaðarsett fyrirbæri, að þá er mjög mikil vandi á höndum þarna. Tökum sem dæmi að biskup þarf að taka á mjög erfiðum snúnum málum, til dæmis gagnvart einhverjum prestum eða sóknarnefndum sem hafa sín kjörtímabil. Prestur er ráðinn ótímabundið, takið eftir því. Hann er ekki ráðinn í 4 ár í senn. Og hann er já, takk fyrir það. Prestur hefur að vísu 3 mánaða uppsagnarfrest í dag, en
en hann er þá á margfalt sterkari stöðu, ráðningarstöðu heldur en biskupinn. Og hver ætlar að beita sér svoleiðis, að vera 1-2 ár í fyrsta kjörtímabili að setja sig vel inn í málin og beita sér og koma hlutum á hreyfingu, vinna í 1 ár og svo 4. árið að setja sig í kosningagýrin aftur. Ég vil ekki sjá svona biskup, ekkert varðið það. Ég vil ekki sjá þetta fyrirkomulag. En ég vil hins vegar teka undir það sem að hefur komið fram, að það væri æskilegt að störf þjónusta biskupa verði metin og þá er ekkert að því að hafa kjörtímabil, en 4 ár er allt og knaft og engin rök fyrir því. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni Agnes M. Sigurðardóttir. Forseti. Já, ég þakka nefndinni fyrir bara veljunin störf, virkilega gaman að lesa þetta og þarna hefði ég eins og í síðasta máli vilja sjá að það væri opnara, það væri fleiri sem myndu kjósa, það væri jafnvel bara almenn kosning, við prestar erum myndið það sett í máli 17 sem við samþykktum í gær, að við þurfum að eiga það allavega á hættu, myndu kannski einhver okkar segja, að fara inn í almenna presskosningu. Og að velja biskup gæti líka verið í þessari opnu kosningu eða þá allavega í þessa átt að opna það meira eftir hvaða leið við getum farið síðan varðandi kosningu til kirkjuþings. Ef ég leyfi mér að tengja mál saman þó ég sé ekki að ræða önnur mál. Síðan kemur að þessari, áður en ég fyrir breytingartillöguna þá þessi 4 ár sem ég vildi ræða. Mér finnst 4 ár of stuttur tími, ég myndi vilja sjá þau 6. Ekkert endilega lengri, en ég held að 6 ár sé sá tími sem að mögulega biskup þarf til þess að einhvern veginn að það fjall ekki að sanna sig heldur 4 ár er þetta kjörtímabil kirkjuþings og við erum að taka biskupsembættið lengra heldur en það að það nái yfir fleiri en 1 kirkjuþing til dæmis og nema það að sem að breytingartillagan fer svolítið inn í að einhverju hluta að það er nánast að þetta sé ráðning í starf sem að er líka áhugaverð hlutverk að það sé bara hægt að sækja það að starf sem er auglýst að verða biskup Íslands. Við getum mögulega farið þangað. Þetta eru bara svona pælingar út frá breytingartillögunni. Af því að við vorum að leggja niður matsnefndina þegar verið að ráða presta í störf og hérna þá er lagt til hér að það sé hæfisnefnd og þá ég er ekkit algjörlega útiloka það að svona hæfisnefnd taki til starfa en ég vil þó að við hugsum það vel, við veltum því fyrir okkur og listin sem er gefin upp fyrir hæfisnefndina, menntun, starfsreynsla, reynslu á leiðtogastörfum, ritstörfum og þáttöku í opinberri umræðu og fjöldi tilnefninga, hann á sér ekki hann tekur ekki á öllu. Hann tekur ekki á því til dæmis orðspori. Hann tekur ekki á, þessi prestur bænheitur? Hvar hann til dæmis í trúarþroska, ef við tökum trúarþroska Páls? Skilju, hann tekur nefnilega ekki á þessi einstaklingur ígrundaður í trúnni? Þannig að þetta allt þyrfti líka að taka til. Ekki bara eins og sé að vera að ráða prófessor eða hæfisnefnd varðandi prófessorstöður í háskóla. Og þá langar mig aðeins að minna ykkur á fyrra Tímóteusarbréfið, 3. kaflan, þar sem er svolítið skemmtileg upptalning. Biskup á að vera óaðfinnanlegur, einkvæntur, bindindissamur, hólátur, háttprúður, gestrisinn, góður fræðari, ekki drykkfelldur, ekki ofsafenginn, heldur gæfur, ekki deilugjarn, ekki fégjarn. Hann á að vera maður sem veitir góða fostuðu heimili sínu og venur börn sín á hlýðinni og alla prúðmennsku. Og svo hlápa ég yfir og svo kemur hann á ekki að vera nýr í trúnni
Þarna kemur þetta að vera ígrundaður í trúni. Hann á ekki að vera nýr í trúni til þess að hann ofmetnist ekki. Það svo mikið viska þarna. Til þess að hann ofmetnist ekki. Og verði fyrir sama dómi og djöfullin. Það nefnilega, sko, það að fá einhverja ábyrgð fylgir því að maður getur ofmetnast. Biblían með þetta allt saman. Hann á líka að hafa góðan orðstýr, þá er ég að tala orðspóraðan, hjá þeim sem standa fyrir utan. Og þarna erum við komið með þessu opnu kosningu. Til þess að hann verði ekki fyrir álasi og lendi í tálsnöru djöfulsins. Hugsið ykkur. Við verðum að leita svolítið inn í þetta líka og ef að þessi listi eða þessi breytingatillaga verður að veruleika sem ég er svona efisum en góð hugmynd að þá myndi ég vilja bæta við þennan lista þannig að við opnum að þetta er trúarlegur, andlegur leiðtogi. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup og eftir henni Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, það er nú ágætt að vera kona, en ekki karl, því það er enginn svo fullkominn sem þarna stendur, en það stendur allt í Biblíunni, lítið bara þangað, þetta er allt þar. Alveg sama hvað við erum að díla við í þessu lífi, lefa að segja kirkjuþingi líka held ég. Ég fegin að sjá að það er rafrænkosning og það er bara í samræmi við það sem hér hefur verið með kosningu til kirkjuþingsins nokkur ára skeið. Og með kennarann í Guðfræðideild að það er líka annað sjónarmið hugsanlega heldur en Hjalti var að nefna, það er hérna áðan og minna okkur á en það er líka gott sko að vera mynd á vegna þess að stundum gleymum við því sem við vorum að gera fyrir einhverjum tíma. Kannast mjög vel við það í mínu eigin lífi. Og það er þetta sjónarmið sko að hérna kirkjan er sjálfstæð, já ég veit ekki hvað ég að kalla stofnun en allavega fyrirbæri og þá er einhver annað sjálfstætt fyrirbæri út í bæ sem heitir Háskóli Íslands og það bara eitt af öðrum stofnunum þjóðfélagsins að fá að kjósa sko en ekki einhver aðrir. Það er svona eitthvað en hérna síðan er í 11. greininni minni með þarna tilnefning hefst 5 vikum fyrir kjörið, mér finnst þetta svolítið stuttur tími en kannski er þetta bara allir komnir á fullt áður en þetta þessi formlega tilnefning fer fram með mér ef það er bara þannig að það sé bara 5 vikur, það er svona pínustuttur tími með mína reynslu. Og svo varðandi kjörtímabili þá eru þetta þannig að hérna 4 ár alltaf stuttur tími og líka spurningur dagi þá að setja hámark á tímabilum. 6 ár er bara fínt, hámark 12 ár það er bara fínt, en 4 ár bara 4 ár, mér finnst það aðeins og stutt. Það er bara það langu tími sem fyrir að koma sér inn í þessi mál, jafnvel þó maður sé alin upp í kirkjunni og hafi kunnað að skýra og gifta þeim að 2 ára. Hæfi og hæfni, það er svolítið skemmtilegt. Hæfi er það ekki mat á færni og getu og hver er hérna færum það að meta hæfni, hérna færni og getu, sko út frá allir því sem talað var upp í ráðan. Af því það er ekki bara eitthvað sem hægt er að haka við í box eins og við hefum séð með matsemdina og það var nú verið að leggja hana niður held ég, það ekki að tillaga um það. Þannig að mér finnst nú svona spurning hvort að ég að setja eina nefndin á fótið eður ei. Ég er ekki sammála því. Takk fyrir. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum Skúli Ólafsson. Forseti, margt áhugavert rætt hér og nú nálgast umræðan þó við séum í raun og veru að tala form innviði þjónustunnar að vissulega snerti það. Þegar ég hóf þjónustu þá var svona tímamarka hugsun víðs fjarri. Og ég var með fyllilega meðvitaður það og það gildir ekki einvörðungu biskupa, það er bara öll postuleg þjónusta þar undir að hugsunin
var og hefur alla tíð verið ótímabundin, ævi, skuldbinding og það engin munur á prestum og biskupum þar. Höfum það hugfast. Hann með postulegu þjónustuna og við eigum ekkert að hugsa þá öðruvísi eitt hlutverki frekar en annað. Postuleg þjónusta ein, en við höfum kannski í hverju hjörð einhvern einn sem við köllum episkopos og eðli þeirra þjónustu náttúrulega að leiða samráð og samvinnu. Já, þetta eitt hlutverk og ein ábyrgð og ein köllun og það bara þannig og við erum þá í því huga að fara ekki yfirmenn hvers annars þó við höfum skiptingu hlutverk og ábyrgðar og enginn má sigla sóló, það alltaf samráð og það sé alveg klárt. Varðandi tímamörkin, nú við tölum mikið það í nútímanum að við þurfum að læra að setja okkur mörk í alls konar málum, þá það í sjálfu sér ekkert vont mál og við getum tekið mörg dæmi að slíku. Það eru tímamörk hjá systurkirkjunni í Norður-Ameríku og en mér hugsað til einhvers sterkasta, merkasta Nýja testamentsfræðing á okkar tímum, N.T. Wright. Hann þjónaði sem biskup í Durham, sem hefur svona 3. sæti í virðingarröð enskra háskóla. Hann lét af biskupsstörfum ekki til að fara verða emeritus, heldur til að fara aftur til sinna gömlu prófessorstarfa sem hann var í. Hann taldi þetta gott og nú fær hann aftur til annara starfa. Og það til líka gömul hugsun og mjög gömul, meira að segja patriarkarnir í Konstantínópel vildu víkja úr sínu patriarkarhlutverki og fara aftur þess vegna bara í klaustrið og mörg dæmum slíkt og þannig að það ekkert rangt eða vont eða eðlilegt að menn ákveði einhver vistaskipti og það sé bara nú sé gott. Við erum alveg róleg þar, við erum auðmjúk gagnvart þessu hlutverki sem okkur falið og við framgöngum í því alltaf í samhengi kollega og þess góða fólk sem við vonum að við náum að þjóna og erum hluti af því samfélagi. Það margar góðar ábendingar komið fram varandi þetta frumvarp og ég tek undir til dæmis bara matsnefnd. Ef að komnar eru tilnefningar, þó nokkrar, að einhverjir hafi það mikla vald og sæti að þið geta bara hort á það sem léttvægt mál. Ég veit að þetta hugsunin á bak við matsnefndar hugsunina eða hæfisnefndina góð. Við viljum vanda okkur og allt það. En það eru alltaf komplikasjónir og fullkomna formúlan sent fundin. Takk. Til máls tekur Skúli Ólafsson og talar í annað sinn. Forseti, ég þakka góðar umræður og ég átti tilnefningar. Slekk á upptökunni. Góðar umræður. Ég var nefnilega að fara að tala tilnefningar. Þetta var svo alveg stórkostlega. Ég held nefnilega að ég vildi bara nefna það að því að tilnefningar voru mér svo ofarlega í huga að eins og Magnús benti svo vitulega á að þá þetta svolítið súrt að allt í einu fær maður einhverja tilnefningar og svo kemst maður ekki út af einhverjum svona formlegum atriðum. En það reyndar eitt þátturinn í þessu eins og þið kannski tókuð eftir. Ef þær eru mjög margar þá vegur það þungt í þessu mati og það alveg rétt hjá Kristjáni Björnsinni að þetta náttúrulega ætti nú frekar að heita hæfnisnefnd eða matsnefnd frekar en hæfisnefnd. Það flottur punktur og mér finnst þetta alveg stórkostleg ræða Örnu það sem hún las upp úr Tímóteusarbréfinu trúarhitann. Hvernig sem við mælum hann, hvernig sá hitamæli lítur út.
Mér finnst reyndar sko, ég held að biskup græði á 4 ára tempói. Ég held að það sé alveg frábært að hafa, því það menn hafa sem sagt ákveðina svona, menn eru ferskir og nýjir ennþá eftir 4 ár og ég held að sé bara biskupi til gagns og ég sé ekki fyrir mér að það sé einhver sem sé að fara í framboð eða það sé verði einhver átök á 4 ára fresti. Það verði náttúrulega bara í sjálfu sér bara eðlilegt alveg eins og með forsetan að það er ekki mikil læti á 4 ára fresti þar heldur og það er náttúrulega nærtækast í samanburðurinn. Síðan náttúrulega, og það að því sögðu þá náttúrulega væri hæfnis- eða matsnefndin ekkert í nærri því eins aktív eins og hefur verið þegar að val og prestum hefur verið til umræðu. Það er þetta náttúrulega stöðugt nánast á störfum og tafði ferlið gríðarlega og ég held síðasta prestsráðningin þegar sú nefnd starfaði það var í Hafnarfirði og þá lá það fyrir í ágúst að það ætti að auglýsa og presturinn var síðan tók við embætti einhvern tímann í febrúar. Þannig að það var alveg óskaplegur tími sem fór í það. Þetta er náttúrulega bara algerlega á margra ára fresti og mér finnst það ekki vera atriði þó að þessi nefnd sé. Hún á einmitt heima í þessu sko. Við vildum einmitt taka hana út vegna þess að preststörfin eru miklu tíðari og það er ekki eins mikið í kringum það allt saman. En þetta voru flottar umræður og ég átti aldrei vona á öðru en að þetta yrði umdeilt en þetta langaði mér samt til að okkur til að koma fram og inn í þessa umræðu allar. Enn eru 5 á mælendaskrá og eftir hádegi þá verður kynning á stefnumótun kærleiksþjónustu kirkjunnar og klukkan 14:15 eru fyrirspurnir, það er allavega komnar 3 fyrirspurnir og eftir það þá munum við halda áfram að mæla fyrir málum en þá verður gert hádegishlé.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið á ný 9. mál og Steindór Haraldsson hefur beðið um orðið og tekur hann út til máls og eftir honum talar Axel Árnason Jarðvík. Forseti, þetta biskupskjör, sínum augum lítur nú hver á silfrið eins og sagt er. Og varðandi tillögun, breytingatillöguna þá er það nú þannig að orðið til alls fyrst og ég er svo sem ég hef ekki alveg gert þetta upp við mig en hæfisnefnd þrengir greinilega mjög kosningaréttinn en ég hef líka hreinlega velt því fyrir mér sko hvort að þjóðkirkjan með áorðnum breytingum í stjórnsýslu að prestar ættu eingöngu að kjósa biskup. En svona komst nú að þeirri skoðun einhvern tíman, ég var á allt annarri skoðun, ég hef talað fyrir því að allir þjóðkirkjufulltrúar megi kjósa, allir í þjóðkirkjunum megi kjósa og svo ég líka talað fyrir því að þeir megi ekki kjósa. Og þetta fennur svona í hringi, allavega hjá mér, ég skipti oft skoðun. Það var margt spauðilegt sem að kom í huga minn þegar ég var að hlusta á okkur hérna áðan. Þegar sérstaklega Arna var að lesa upp úr bréfi Páls. Það var nefnilega maður sem ég kynntist þegar ég var ungur drengur sem að gekk undir nafnu Sæmundur á Sjónarhæð. Yndislegu maður. Og fór fyrir sjónarhæðarsöfnunum á Akureyri. En hann var ógiftur maður, átti ekki konu. Hann gat ekki orðið forstöðumaður safnarins því að hann var ekki einnarkonu eiginmaður. Og ég var nú að veltaði fyrir mig með Agnesi áðan sko en við skiljum nú öll að þessi texti var nú skrifaði fyrir svo löngu síðan að það var nú kannski ekkit algengt að allir væru einnar. Hvenna menn. En ég veltiði fyrir mig líka þessu kjósa til 4 ára, hvort á að kjósa til 4, 5 eða 6. Þetta er auðvitað eitthvað sem að er alveg hægt að skoða og það eru rök með á móti. Ég hef nú talið að biskup sem ekki er búinn að átta sig á hlutunum eftir 4 ár, gerir það nú ekkert frekar eftir 6. En það getur vel verið að svo sé, en ef við lengjum þetta þá er líka spurning hvort á að setja hámark eins og hvað hefur komið fram. Ef 4 ár og ætti kjörtímabilið kannski að vera 3, ef 6 ár ætti að vera 2. Mér finnst ekkert að því að Kristján Björnsson kom hér að því að það yrðu svo margir prestar í landinu, biskupar í landinu. Það gæti þá komið félag sem heitir Biskupafélag Íslands og væri bara ágætisfélag. Svo kom einn inn á það að biskupar sem láta störfum, þeir þurfi ekkert að fara af Akrinum. Ég finnst ekkert að því að biskup sem lætur að störfum en biskup fari bara á sinni prestþjónustu. Það er ekkert að því. Hann er ekki að taka niður fyrir sig. Það tekur enginn niður fyrir sig sinni postulegri þjónustu. Enginn maður. Þannig að það er allt til í þessu og það er bara, þetta er fínt, þetta er góð umræða. Svo er annað sem ég ætla að minnast á, af því ég er búin að sitja mörg þing. Það er mjög góður andi hérna á þinginu. Fólk tjáir sig opið og eins og ég sagði sínum augun lítur hver á silfrið og maður tekur bara nótis af því. Það er bara fínt að fólk tjái
ólíkar skoðanir og mér finnst þetta að vera svona meira í ætt við kærleik heldur en oft hefur verið. Ég þakka fyrir það. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum tala Guðrún Karls Helgudóttir. Forseti, það kannski reynist manni erfitt að halda sig við efni þegar það kemur svona brot í meðferðina á málinu. Ég ætla nú samt að reyna að halda mig við efnið og gæta þess að átta mig á því hvaða rödd ég tala. En þegar við viljum kjósa biskup eða vígslubiskup eins og það er í dag og menn eru frambornir af prestum, þá ætla ég það að margir leiti inn á við og biðji leiðsögn Guðs það hvað skal valið og menn velja og síðan á hæfnisnefnd eða matsnefnd að fara yfir það. Ég held að það sé ekki gott. Og ég ætla að nota hérna með leyfi forseta handbók kirkjunnar til þess að benda okkur á það að samkvæmt okkar háttum þá er Guð sjálfur sem setur kröfu á þann sem vígður er. Og krafa hans til vígsluþegans er þessi: að þú sért trúr og árvakur í köllun þinni og byggir á þeim eina grundvelli sem lagður er, drottni Jesú Kristi. Að þú hafir gát á sjálfum þér og allri hjörðinni sem þér er trúað fyrir. Að þú haldir fast við sannleika Guðs orðs eins og það er að finna í heilagri ritningu og samkvæmt vitnisburði kirkju vorar í játningum hennar. Jú, ég ætla að lesa meira seinna. Þetta er heilmikið. Tími sem maður hefur eða sá hefur til þess að verða biskup, ef hann er afmarkar í 4 ár eða 8 ár, er það einhvers konar varnagli á það þegar hann verður ekki við þessari kröfu Guðs að vera trúr og árvakur í köllun sinni. Það er réttilegt að menn hljóta vígslu og hún er ævin á enda. Menn gegna störfum í takmarkaðan tíma en eins með prestsembættið eða preststarfið, þetta er ekkit venjulegt starf og áratugum saman var ekki látið það sama gilda Jón og séra Jón, hvorki í kaupi, né kjörum, né nokkru öðru, eins og með leyfi forseta Úlfar Guðmundsson benti aftur og aftur á í riti og ræðu. Í handbókinni stendur áfram: Ver þú samþjónu þínu ráðhollur faðir, eða móðir kannski, en faðir á að vekja, styð hinna veiku og leiðrétt þá sem villast. Ver mildur án þess að umbera hið illa, vanda án þess að gleyma mildinni. Og þegar þú líður fyrir það að heimurinn smáir heilnamu kenningu, þá skaltu minnast þess í þökk að það er Guðs starf sem þú hefur fyrir höndum. Og ef Guðs starf er í gegnum biskupinn eða biskupsþjónustuna, ætlum við þá okkur að setja tímamörk á þá þjónustu. Ég hef reynda patent á það, kjósa bara þá sem eru eldri en 62 ára. Þá leysist þetta sjálfum sér. Og það er kannski það sem ég vildi segja inn í þetta, að hafa þá nógu gamla þá sem eru kosnir sem biskupar. Þá leysist þetta sjálfum sér og drottin getur gripið inn í þá þegar hann sjálfum sýnist. Takk. Til máls tekur Guðrún Karls Helgudóttir og eftir henni talar Kristján Björnsson, vígslubiskup í annað sinn. Forseti, ég hef þá skoðun að við eigum að auka lýðræði í kirkjunni en ekki þrengja það
og þess vegna var ég einmitt á breytingatillögunni áðan. Og í þeirri umræðu, þegar við vorum að ræða málin 2 áðan, þá var talað það að við ættum að flýta okkur hægt og það ef til vill dræm kjörsókn sem svolítið skellur fyrir okkur ef við kemumst á því að fólk hefur bara engan áhuga á kirkjunni. En ég held að við þurfum ekki að óttast það þegar kemur að biskupskjöri og þess vegna held ég einmitt að við eigum að leyfa, ég helst öllu þjóðkirkju fólki að hafa áhrif á það hvað verður biskup. Og tíminn alveg nægur held ég veit ekki betur en að við séum bara með biskup sem ekkert að fara alveg strax, þannig við getum alveg nota tíman til þess að vinna það vel. En mér langar í það minnst að nota tækifæri bara núna til þess að beina því til þeirra nefndar sem fær þetta mál sem væntanlega löggjafarnefnd að skoða möguleika á því að útvíkka lýðræðið hvort sem það verða allir eða hvort sem við byrjum einhverjum skrefum eða hvernig sem það gert. Að taka það með sér kannski í næsti í þá vinnu. Ég held að sé ágætt að biskupinn hafi kjörtímabil, að það sé eitthvað hámark á því og ég svo sem enga skoðan því hvort eru 4 eða 6 eða 7. Ég held að breyti ekkert alveg öllu. 7 reyndar heilug tala, góð tala. 7 mögurár eða 7 feitár. Þetta nú Gamla testament, Gamla testament, tala Gamla testamentsins. Ég hef ákveðnar efasemdir hæfnisnefndina og eiginlega sömu ástæðu á Magnús sem kom inn á hérna áðan að við erum bara svo fá að ég einhvern veginn óttast ekkert að það sé það vanhæft fólk sem að allir prestar myndu koma sér saman að við þyrftum að hafa mikinn áhuga á einhverjum skandali þar. Ég hef ekki miklu áhyggjur af því. Hæfnisnefnd væri vel við hæfi ef við værum að ráða einhvern í vinnu en ég ekki sannfærð í það minnsta. Það þarf aðeins meira til að sannfæra mig það. Takk. Þá tekur til máls Einar Már Sigurðarson og eftir honum Hjalti Hugason í annað sinn og þá hyggst forseti loka mælendaskrá innan mjög skamms tíma. Forseti, þegar ég bað orðið þá leist mér ekkert orðið á það að við leikmenn tækjum ekki þátt í umræðan en Steindór eins og oft áður bjargaði því en þá skall á mér einhver tæknivandi þannig að ég misti af hans merku trúi ræðu þannig að ég læt samt sem áður eins og ekkert sé og held mínu striki. Ég var farin að halda menn ætluðu ekki að ræða þess að við gerðum ráð fyrir nefndina yrði mitt stóra umræðu efni sem kom svo út í ljós leið og byrja var að ræða kjörtímabil og við veltum því mikið fyrir okkur fyrst auðvitað hvort við ættum að setja þetta upp með þessum hætti og komast að þeirri niðurstaðan eins og sjáum við í tillögunni að við teldum þetta rétt og það líka mikilvægt að hafa það í huga að það rétti tíminn í raun og veru núna. Nú erum við ekki með neina persónur inn í myndinni vegna þess að þeir sem í þessum ágætu störfum núna eru algjörlega óháð þessu. Við erum raunverulega að fjalla það sem við tekur og þá veltum við þetta líka fyrir okkur þessu hversu langt á kjörtímabilið að vera. Og niðurstaðan var 4 ár og ýmis rök eru þetta fyrir því ef við horfum bara í kringum okkur þá þetta líklega algengasta lengd kjörtímabilið. Það rétt líka að hafa í huga að við gerum ekki ráð fyrir því að það þurfi allt kerfið að fara í gang ef að það sem biskup verður einn í kjöri þá það í raun sjálfkjörið þarf ekki að kjósa aftur heldur framlengist tímabilið 4 ár og þá eru orðin 8. Auðvitað má færa rök fyrir því að þetta ætti að vera lengra en vegna þessi mitt að við erum ekki að flýta okkur neina ósköp þá held ég að við ættum bara að velta þessu meira fyrir okkur en eins og ég segi það eru mikil rök fyrir 4 árunum og við sem að munum svona eitthvað eftir því þegar við vorum yngri þá þótt okkur nú 4 ár býsna langt og okkur þykir það kannski ekki í dag þannig að við vorum líka að horfa til þess að það væri einmitt öfugt við þar sem að Axel sagði rétt í þessu að það væri kannski með því að hafa kjörtímabili svona þá væri fólk ekki að upplifa það þannig að það væri að binda sig alla starfsævina. Það er að segja að yngra fólk gæti horft til þess að það myndi kannski vilja vera biskup, vígslubiskup einhvern ákveðin tíma og
og hverfa síðan aftur til presskapar. Þannig að það eru ýmsar hliðar á málum sem þetta er rétt að velta fyrir sér og svo nefnd sem þetta fjallar skoða þetta auðvitað nánar. Ég ætla að þakka Hjalta Hugasyni fyrir ábendinguna sem sýnir eins og fram hefur komið að fljótt getur nú gleymst þó að þetta sé mjög eftirminnilegt þegar að þetta er komið upp með þessa tillögu og við samþykktum. Þannig að það er nú svona þegar já, er margt að hugsa þá getur ein og ein setning dottið inn en nefndin auðvitað bara leiðir eftir þetta því að það er eðlilegt að við höldum því inni. Aðeins eitt sem við veltum líka fyrir okkur en settum ekki inn sem er hámarkstími og biskup einmitt nefndi og velti því fyrir sér og mér finnst að nefndin eigi út af fyrir sér að skoða það hvort að það sé eðlilegt að sitja inn einhvern hámarkstíma en við allavega gerum það ekki og ég held að það sem var nú kannski ekki síst markmið okkar var að fá einmitt umræðin þetta upp. Þannig að við veltum þessu fyrir okkur og hugsuðum þetta svolítið og mér finnst umræðin einmitt vera á þeim nótum að það sé þannig að fólk telji það eðlilegt að við ræðum þetta svolítið fram og tilbaka og ég treysti því að áframlega haldi því starfi í nefndinni og hún komist vonandi að þeim skynsamlegri niðurstöðu og við fáum það síðan til okkar í annar umræðu. Þá tekur til máls Hjalti Hugason og talar í annað sinn. Forseti, ástæðan fyrir því að ég tek til máls í annað sinn, það er vegna þess að mér fannst Kristján Björnsson, vígslubiskup, koma inn á mjög mikilvægt mál eða mikilvægt atriði í sínu máli sem ég vil alls ekki að eiga á hætt að fari fram hjá fólki og vil leggja pínlítið áherslu á það. Hann var ræddi kjörtímabil og sem sagt afleiðingar þess ef að kjörtímabil yrðu sett á kjör biskups og hann benti á að þar með færum við að líkjast kirkjum í Ameríku og það kom raunar líka fram hjá Gunnlaugi Garðarsyni og þetta skipti gríðarlega miklu máli í raun og veru að við gerum okkur grein fyrir því að setja fast kjörtímabil á biskup þá erum við í raun, það sem ég hef kallað annar staðar, að skipta kirkjufjölskyldu. Það er að segja við erum kannski að fjarlægjast Evrópukirkjurnar, lúthersku kirkjurnar í Evrópu og færast nær lúthersku kirkjunum í Ameríku og þá þurfum við bara að velta því fyrir okkur viljum við þetta eða viljum við þetta ekki og til þess að útskýra þetta frekar þá vil ég vísa í pistil sem birtist í kirkjublaði Hreins Hákonarsonar fyrir skömmu undir fyrirsögninni við þurfum skyndilega kirkjurétt eða eitthvað þess áttar og þar skýri ég þetta mál nokkuð frekar. Þetta er sem sagt dálítið stórt prinsipsmál sem við getum ekki bara rætt út frá, eigum við að segja, tímalengd eða eitthvað þess þar. Við verðum að velta því fyrir okkur, er þetta að hafa einhverjar þær afleiðingar sem að, við gætum rekið okkur á síðar. Og ég vil til dæmis benda á að það er áhorfsmál hvort þetta myndi hafa einhver áhrif á aðild okkar að Porvósamkomulaginu og flytja okkur meira yfir í kirkjur sem aðhyllast eingöngu Lauenberg samþyktina ef ég man nafnið á henni rétt og þannig að þetta er dálítið stórt mál. Hins vegar horfist ég í augu við það að í nútímanu þarf kannski að setja sem sagt einhver takmörk á starfstíma og þá er það bara spurning á það að koma fram í kjörtímabili biskups sem er svona guðfræðilega hlaðin spurning eða á þetta að koma fram annar staðar í ákvæðum skipunartíma biskups og þá er þetta komið inn í allt annað samhengi, þá er þetta ekki lengur guðfræðileg spurning heldur administratív spurning og er ekki talað það í þjóðkirkjulögunum 9 að það eigi að setja starfsreglur eða kirkjuþing setji meðal annars starfsreglur biskupsembættið, þetta ætti þá heima í þeim starfsreglum en ekki í starfsreglunum kjörin nema það sé þá í annarri grein. Þannig að ég heiti á nefndina sem fær þetta mál til samþykktar að nálgast þetta ekki bara út frá
æskilegri tímalengt heldur hvar eiga þau ákvæði að vera, hvað er guðfræðilegt og hvað er administratíft. Ég held að þetta skipt máli í umræðinni, takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og þá býð ég... Nú, fyrirgeðu, Kristján Björnsson talar þá í annað sinn. Já, forseti, þakka fyrir frekari greiningu af hálfu Dr. Hjalta. Það er önnur greining á lofti líka sem að ég held að sé rétt að sko, til að við áttum okkur á því hvað við erum að gera, sko. Hvað er að gerast núna í kirkjunni, og það er til dæmis, sem sagt, það hefur nú verið talað mikið frá stríðslokum heimsstyrjaldar að það hefur orðið mjög mikil veraldarvæðing og svo hefur verið talað stjórnmálavæðingu samfélagsins og það hefur allt haft bara frekar góð áhrif á stjórnmál og hvernig við stýrum þjóðfélaginu sem slíku. En svo þróun bara, að því ég hef nú bara 5 mínútur og þetta er ekki ritrýnt erindi hérna hjá mér, þá ætla ég nú bara að slá því svona fram að svona mín tilfinning fyrir því er að það hafi verið kannski fyrst og fremst þessi sekularisering að svo þróun hafi í raun og veru orðið til þess að setja kirkjuna svolítið út á jaðarinn í samfélaginu og í umræðunni í samfélaginu, sem þjóðfélagsumræðu og þess áttar. Stjórnmálamann hafa ítrekað því kannist við þetta sagt kirkjan á ekki að skipta sér að þessu og reynir að setja kirkjuna út á jaðarinn og hluta af þessu, ángi af þessu er sem sagt svo þróun sem við höfum þegar gengið í gegnum hér núna á mjög stuttum tíma sem er sem sagt að setja kirkjuna sem minnst, sem stysta rammalöggjöf á alþingi, takmarka afskipti alþingis og segja að kirkjan á bara að hugsa sig eða sitt mál og það þýður líka skilaboðum það að kirkjan helst ekki að koma inn í stjórnmálin. Þetta er svokölluð stjórnmálavæðing. Og það sem gerist er það fyrstu viðbröð mín þegar ég fór að hugsa þetta núna, þegar ég fór að sjá þessa tillögu núna er að með þessari tillögu svona stjórnmálalegt kjörtímabil sem að dreigur dáma af alþingi og forseta og fleiri atriðum. Kirkjuþing er náttúrulega alveg bara svona kópi af alþingi þannig að það er ekkert alveg að marka, það er ekkert sérstakt með það, sem sagt kjörtímabilið, heldur er sem sagt, þá virðist vera sem sagt að sko getur verið að þarna séum að ræða sko stjórnmálavæðingu innan kirkjunar sem að kemur þá fram í því að biskup er sem sagt ekki lengur þá núna sem sagt forseti kirkjuráðs eða framkvæmdastjórnar kirkjunar. Er einhver þróun í gangi? Ég hef verið að velta þessu mikið fyrir mér. Er einhver þróun í gangi akkurat núna hjá okkur sem við erum hluti af? Er þetta eitthvað, og ég vil þá aðeins vekja athygli á því eða vekja okkur til umhugsunar að það mætti þá ekki verða einhver þróun eða breyting án þess að við áttum okkur á því eða rættum það eða án umhugsunar og það er þess vegna sem þetta er og ég tek undir með Hjalta með áhyggjur af Porvó samþyktinni sem hann er nú einn af höfundum að það er, með leyfi forseta, að vitna í hann og Porvó-samþyktina, það er gríðarlega góð lesning í þessu sambandi og ætti að vera eitt af því sem að nefndin les núna í gegnum Porvó-samþyktina. Hún er ekkert voða löng og ég held að það ætti að vera lesefni á eftir, eða sem sagt í nefndastörfunum. Ég bara legg það til, vísa á hana. Og á Norðurlöndum og aðildakirkjum á Porvó, sem eru lútersku kirkjurnar á Norðurlöndum og anglikanskirkjan á Bretlandi, er sem sagt þar er hérna í þessum löndum er ekki að ræða svona kjörtímabil eins og við erum að tala hér, bara aðeins veka athygli á því og ekki svona knappan tíma sem biskupar eru vegna þess að það er litið miklu ákveðnara á og litið, það er annað viðhorf sem er bara í gangi sem sagt, gagnvart og skilgreining á biskupsþjónustunni sem slíkri sem ævilangri bindingu. En takk fyrir þetta. Þá tekur til má síðasti ræðumar í þessu og það er hann Gunnlaugur Garðarsson og gjörðu svo vel og síðan framsögumaður ef vill. Forseti, þetta verður örstutt. Við minnstakosti sem erum eldri í pressjónustu munum þann skjálfta sem fórum
presta þegar umræðan æviráðningu kom upp og mönnum fannst þetta vegið að postulegri þjónustu og svo framvegis. En það þurfti með einhverjum hætti að mæta nútímanum og þeirri staðreynd að aðstæður eru þannig að margir geta komist í þrot eða öngstræti, bæði einstaklingar og samfélög, og við þurfum sveigjanleika og nútíminn kallar á meiri sveigjanleika. Við þurfum líka að gæta að innra samræmi í skipulagsmálum okkar og innri samkvæmni. Og ég tel að úr því að við gátum tekið þetta skref með prestþjónustuna, prestembættið, að þá það eðlilegt að það sé engin eðlismunur þar á með biskupsþjónustuna. Lútersk evangelísk hugsun prestþjónustu, biskupsþjónustu þannig, þó okkur hefði tekist að mæta okkar anglikansku systkinum í trúnni. Og ég trúi því persónulega að vegna bara nútíðarinnar og þeirra framtíðar sem býður, að þá séu Norðurlöndin öll á leiðinni í þessa átt. Og ég held að það sé bara alveg óhjákvæmilegt. En það þýðir ekki endilega að virðingin fyrir biskupsþjónustunni sé eitthvað að minnka. Og ég alveg eins og virðingin fyrir postulegri þjónustu, presta og biskupa, á ekkert að vera að minnka. Þó við tökum inn meiri sveigjanleika og þá samkvæmni og innra samræmi að það geti verið svipað með bæði presta og biskupa. Takk. Þá tekur til máls framsögumaður Margrét Eggertsdóttir. Forseti, það svo sem ekki mikið fyrir mig að segja þetta. Nú misti ég af fyrirpartinu hjá honum Einari Má, en varðandi það sem að Hjalti Hugason talaði í 4. greininni kennara við Háskóla Íslands, þá var þetta bara okkar mistök og það átti ekkert að vera þarna. Þannig að það þarf ekkert að ræða það frekar. Og ég bið bara nefndina sem tekur við þessu að taka það út. Og það sem hefur náttúrulega mest verið rætt, það þessi tímabil, þetta kjörtímabilið og það er að gera að ræða sér niður og niðurstöðu með það. Og það er búið að fara í gegnum allt kosningakerfi, þannig við höfum svo sem ég held að ég láti þetta bara að duga. Og legg til að máli fara í aðra umræðu og löggjafarnefnd. Umræðu lokið 9. mál, fyrir umræðu. Lagt til að máli fari í síðar umræðu, þeir sem geta samþykkt það svo vel að gefa merki. Einhver á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari í löggjafarnefnd, þeir sem geta samþykkt það svo vel að gefa merki. Einhver á móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir þá tekið 13. mál. Tillaga að starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar, flutta fjárhagsnefnd kirkjuþings. Já, breytingatillegan, hún fer bara með ég þarf ekki að bera hann upp, hún fer bara fylgir í málinu inn í löggjafarnefnd. Hún kemur ekki til afgreiðslu fyrir en bara síðar. Já, það er tillaga að starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar, flutta fjárhagsnefnd kirkjuþings, framsögumaður Gísli Jónasson og tekur hann út til máls. 13. Forseti, 13 hefur nú alltaf verið hapatalan mín. Já, ég er nú með mál hér sem að ég vænti nú að þurfa ekki mikla umræðu. Hér liggur fyrir bara eina af þessum starfsreglum sem að þarf að yfirfara
Það er nú stutt síðan við settum starfsreglur fjármál, það gerðist nú bara á þessu ári, en það þarf að gera ákveðnar lagfæringar. Ég held að við þurfum ekki að vera að lesa starfsreglunni í gegn, heldur dugi, með leyfi forseta, að fara yfir greinargerðina sem gerir grein fyrir þeim prinsipum. Síðan er það hægt að svara spurningum ef að það þykir ekki nógu ljóst. Þannig að ég ætla bara að lesa hér greinargerðina. Fjárhagsnefnd kirkjuþings flytur mál þetta samkvæmt ákvæði til bráðabirgða í nýjum lögum þjóðkirkjuna nr. 77/21 falla allar starfsreglur kirkjuþings brott eigi síðar en 31. desember 21. Verður því að samþykkja nýja starfsreglur fjármál þjóðkirkjunar með formlegum hætti á kirkjuþingi sem taki gildi áramótin næstu. Ennfremur þarf að aðlaga starfsreglurnar fjármál þjóðkirkjunar að því nýja stjórnkerfi sem samþykkt aukakirkjuþings 21 í 7. máli stjórnskipan þjóðkirkjunar leiðir af sér, og þar er megin ástæðan fyrir þessu frumvarpi núna eða þessari tillögu. Í öllum aðalatriðum er efni núverandi starfsreglna óbreytt. Helstu breytingar sem lagt er til að gerða verði í þessari tillögu eru eftirfarandi. Og þá komum við nú reyndar að því sem var nú frestað hér áðan. Í stað þjóðkirkjan / biskupsstofa kom í viðeigandi falli þjóðkirkjan, þar að segja í textanum. Í öðru lagi þá komi orðið fjárhagsáætlun í stað orðsins fjárlög. Í þriðja lagi þar sem við tekur rekstrarskrifstofa þjóðkirkjunar við flestum verkefnum biskups og kirkjuráðs og þá almennt í samráði við og eða undir eftirliti framkvæmdanefndar kirkjuþings. Er kirkjuráð þar með fellt brott úr starfsreglum fjármál í tillögu þessari. Lagt er til að nota verði heitið rekstrarstofa í stað rekstrarskrifstofa. Þegar rætt er rekstrarstofu í tillögum þessum er gengið út frá því að starfsfólk rekstrarstofunar, svo sem framkvæmdastjóri og fjármálastjóri og aðrir eftir því sem við skipti með sér verkum eftir eðli viðfangsefnisins og í samræmi við skipulag, verkferla og starfslýsingar. Lagt er til að framkvæmdanefndin staðfesti verklagsreglur úthlutunarnefndar og áriti ársreikninga þjóðkirkjunar sem kirkjuráð gerði áður. Gert er ráð fyrir áfram skuli haft samráð við fjárhagsnefnd kirkjuþings vegna óvæntra útgjalda sem upp kunna að koma og sem ekki er gert ráð fyrir fjárhagsáætlun svo og við gerð árlegrar fjárhagsáætlunar. Lagt er til að úthlutunarnefnd fjalli einnig umsóknir til verkefna, þetta var í 4. liður, sem áður voru styrkt af Kristnisjóði, samanber 2. kafla laga Kristnisjóð frá 1970 sem féll brott með 4. grein laga 95 frá 2020. Ennfremur er ekki gert ráð fyrir að staðfestingar sé þörf á úthlutunum úthlutunarnefndar eins og í 10. grein núgildandi starfsreglna, þar sem það átt að leggja þetta fyrir kirkjuráð. Lagt er til að í 5. lagi að í starfsregluna komi ákvæði þess efnis að styrkir skuli að jafnaði greiðast á því ári sem þeir eru veittir. Í undantekningatilvikum megi færa styrk milli ára þó ekki oftar en einu sinni. Sé ekki hægt að greiða styrkin út innan þess tíma falli hann niður. Þetta er sem sé bara
praktísta atriði sem hefur komið í ljós í vinnu varðandi úthlutunar og jöfnunarsjóða að það vanti ákvæði þetta. Í 7. lagi lagt til að brottfalli ákvæði 2. og 3. málsgreinar 10. greinar þess efnis að umsóknir styrki til nýbygginga kirkna og annara fjárfreka framkvæmda skuli að jafnaði berast áður en hafist handa við framkvæmdir auk fylgiskjala og sömuleiðis heimild til álits umleitunar. Verður mælt fyrir þetta í verklagsreglum úthlutunarnefndar. Þetta í raun og veru bara atriði sem var talið óþarft í starfsreglum en komið inn í verklagsreglur úthlutunarnefndar. Lagt til í varúðarskyni og að fenginni reynslu að ákvæði fresti almennt í þessum reglum skulu orðuð þannig að þeir gildi að jafnaði. Bara til að taka sem dæmi, það segir í reglunum að fjárhagsáætlun skuli liggja fyrir 20. september og reynslan leiðir það til ljós að það ekki kannski alltaf alveg raunhæf dagsetning til dæmis vegna þess að þá liggja tekjurnar ekki fyrir. Þannig að það eru þarna ákvæði svona ákvæði ferli í gerð fjárhagsáætlunar og reyndar líka í störfum úthlutunarnefndar þar sem að þessu orði skotið inn. 8. lagt til að tekin verði upp skýr ákvæði ritun firma þjóðkirkjunar og veitingu prókúru. Sambærileg ákvæði að finna í núgildandi starfsreglum kirkjuráð með síðari breytingum frá 2000 og einnig í starfsreglum pressetur aðra fasteignir kirkjunar frá 2009 með síðari breytingum. Lagt til að sett verði ákvæði til bráðabirgða sem öðlist gildingu við birtingu að til næstu áramóta sé það kirkjuráð sem riti firma þjóðkirkjunar og veiti prókúru og annað það sem greinir í ákvæðinu. Það kom bara í ljós svona í raun og veru hafði gleymst þegar við settum þessar reglur að gera ráð fyrir hver árita firma og prókúruna. Nú það komið þarna inn og það færist þá frá kirkjuráði þegar nýja skipulagið tekur við áramótin yfir til framkvæmdanefndarinnar. Ég held að ég hafi nú farið yfir þau atriði sem að þarna eru og þetta sem sé fyrst og fremst tæknilegar lagfæringar í þessu máli. Og auðvitað fyrirgefið ég bara til þess að starfsreglu falli ekki niður áramót. Orðið laust og til máls tekur Arna Gretarsdóttir og síðan Steindór Haraldsson. Forseti, þetta lýst mér ljómandi vel á, það búið að vinna vel og það gert ráð fyrir ákveðnu samtali og samráði framkvæmdanefndar og fjárhagsnefndar kirkjuþings. Það sem ég vildi benda á og það verður að skoða að erindisbréf framkvæmdanefndar ekki algjörlega í takt við það hlutverk sem framkvæmdanefnd á að fá samkvæmt þessari tillögu. Þannig að þetta þarf að skoða. Framkvæmdanefnd komið miklu meira hlutverk heldur eftirlitshlutverk sem kannski bara ljómandi gott og eins þarf að skoða þetta í samræmi við mál númer 10 sem starfsreglur kirkjuþing. Við þurfum að gæta samræmis í þessum starfsreglum sem við erum að það lendi ekki eitthvað á skjön eða aðilar séu ekki algjörlega með á hreinu hvaða hlutverk og umboð hver og einn hefur. Og ég bið þá nefnd sem líklega þá fjárhagsnefnd sem fær þetta mál að skoða þetta í
hvernig þessa starfsreglur flútta við aðrar sem að liggja hér fyrir og við þurfum kannski að vinna þetta saman á milli nefnda. Já, ég ætla ekki að lengja mál mitt. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, ég tek undir með Örnu á mörgu leyti, þetta er ekki samræmi hérna og þetta er mjög stórt mál sem við erum að tala um hérna og það er svona hvernig við höndlum framtíðarskipan fjármál þjóðkirkjunnar. Bara í 13. greininni þar sem að framkvæmdanefndin er raunverulega gerð að stjórnsýslu einingu. Þegar við sem að unnum að tillögu, það er ekki búið að gera þetta erindisbréf, það er bara búið að gera tillögu erindisbréfi. Og það er rétt sem Arnar segir, þetta bara passa ekkert saman. En hugmyndir okkar sem vorum í þeirri nefnd voru svo að framkvæmdanefnd sem hér er kölluð væri meira og minna eftirlitsnefnd og kirkjuþingið axlaði allt ábyrgðin á fjármálunum en framseldi hann ekki. Framseldi ekki ábyrgðina á fjármálunum til einhvers annars, eins og til dæmis framkvæmdanefndar. Og ég er ekki sammála mörgu í þessu og ég óska eftir því og mér finnst það nú reyndar mjög skrítið ef að mál sem lagt fram af einni nefnd fari svo í þá nefnd til umsagnar. Ég held að það gangi nú ekki upp. En það er hægt að gera það með öðrum hætti, en það kemur bara í ljós. En ég hefði viljað að minnstakosti fá að allir kirkjuþingsmenn hefðu aðstöðu til að segja aðkoma að þessu og hafa skoðun á málunum. Takk fyrir. Til máls tekur Svana Helen Björnsdóttir. Forseti, ég ætla að tala hérna sem varaformaður fjárhagsnefndar kirkjuþings. Ég bara kannast ekki við að þetta mál sé frá fjárhagsnefnd. Vill framsögumaður taka til máls að fleiri hafi ekki kvatt sér hljóðs? Forseti, hér segir flutt af fjárhagsnefnd kirkjuþings. Ég held að ég hljóta að kannast við það að þetta mál hefur ekki verið gaumgæft í fjárhagsnefnd. Það er að segja að það lá einhvern tímann fyrir á fundi að það þyrfti að gera tæknilega lagfæringar og það vona ég að nefndarmenn kannist við. Þessar lagfæringar sem að tæknilegar eru voru nú unnar af fjármálastjóra og fleirum og ábendingar á fundum og fjarfundi meðal annars þegar ég var staddur á Spáni en þarna ég svo sem hafði bara ekki gert mig grein fyrir því fyrir að ég sé þetta núna að hér stæði að þetta væri flutt af fjárhagsnefnd því að þetta hefði kannski alveg eins átt að vera forsætisnefnd því að þetta kemur reynur úr þeim ranni.
nú það sem að var hér gert athugasemdir við í máli Steindórs til dæmis og Örnu líka var það ekki, samræmið við þarna erindisbréfi til dæmis, eða þar að segja tillögurnar að erindisbréfinu sem hafa þetta ekki verið samþykktar, að þá nú máli kannski þannig einmitt að stundum tala vinstra og hægri höndin ekki nóg vel saman, þar að segja erindisbréfi var unnið í ákveðinni nefnd sem að ég reyndar átti nú að eiga sæti í en var fjarverandi erlendir, þannig ég tók nú ekki þátt í störfum nefndarinnar. Og það erindisbréf samið eftir að þessi drög voru gerð, sko. Og það hefði nú kannski vantar nú þarna upp á samræmingu. En ég held að ég leggi nú til að þetta mál fari til löggjafarnefndar eins og önnur slíku mál, og þá verðum við, held ég, bara að biðja löggjafarnefndum að draga okkur í land með þessa samræmingu sem að kannski vantar þarna upp á. Og ég verð bara að segja, hér stend ég og get ekki annað, þar að segja þetta lítur kannski svolítið klúðuslega út, og ég tek það þá á mig að hafa ekki verið betur vakandi að þarna að máli væri kynnt með þessum hætti, því að það sannarlega rétt að það örugglega ekkert í fundargerðum fjárhagsnefndar að þetta hafi verið samþykkt í fjárhagsnefnd. En hvort að þetta fer í löggjafarnefnd eða allar nefndir, það svo aftur auðvitað álitamál. Þetta gæti kannski átt erindi í allar nefndir. Já. En það eru þarna 1 eða 2 prinsipmál sem þarf að ræða, en flest nú bara tæknilega leiðréttingar. Forseti leggur til að það verði breytt á þessu skjali, flutta fjárhagsnefnd kirkjuþings, bara flutta Gísla Jónasinni. Og eru fleiri sem vilja taka til máls, þó ég hef nú ekki að umræðinu sé bara fyrri umræði loki, og þeir sem að geta samþykkt það að málinu sé vísaði síðar umræði, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari í allar nefndir. Þeir sem geta samþykkt, það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Og nú fer fram fyrirspurnartími. Og það eru komnar fram 3 fyrirspurnir frá Hreini Hákonarsyni, og ætla ég að biðja Hermann að varpa þeim upp. Þessu streymt, já. Og þá tekur til máls Hreinn Hákonarsson. Forseti, þetta eru 3 fyrirspurnir til kirkjuráðs og svo fyrsta hvar verkefni Ein saga, eitt skref statt? Og það stutt greinargerð með því. Þjóðkirkjan og samtökin 78 hófu samstarfi þetta verkefni með það í huga að gera upp og læra sögu misréttis gagnvart hinsegin fólki í kirkjunni. Rætt var að safna sögum frá fólki sem taldi sig orðið hafa fyrir fordómum og anstöðu þjóðkirkjunnar vegna kynhneigðar sinnar og réttindabaráttu vegna hneigðar sinnar. Sett var upp síða sem kölluð var sögusíða og gat fólk deilt þar sögum sínum. Síðan átti að birta þessar sögur í kirkjum landsins eða hengja upp, eins og kallað var, til vitnisburðar og lærdóms. Og eftir því sem fyrirspyrjandi veit best hefur lítið til þessa verkefni spurst og í ljósi þessa fyrirspurn þessi sett fram. Forseti, á ég að lesa seinni fyrirspurnina? Nei. Þá svarar biskup Íslands, Agnes M. Sigurðardóttir, fyrirspurninni.
Forseti, takk fyrir fyrirspurnina. Þeir reyndar ekki kirkjuráðsmál en verður samt svarað hér. Vinnan stendur enn yfir og miðar verkefninu vel áfram. Áætlað er að miðla sögunum á 9 ári. Söfnun er á loka metrum en gert er ráð fyrir að sögurnar verði 12 talsins. Fyrir tekið önnur fyrirspurn frá Hreini Hákonarsyni og tekur hann út til máls. Forseti, það er spurning, hvar er verkefnið Skírnarskógar statt? Hvað hefur verið miklu fjármagni veitt í það? Og ágætri hugmynd Skírnarskóga var varpað upp fyrir nokkrum árum og vakti mikla og verðskuldað athygli. Rætt var að planta trjám niður fyrir hvert skýrt barn. Nákvæm framkvæmdaáætlun lá ekki fyrir hvernig staðið yrði að verki og því er spurt þetta. Fyrirspyrjandi er kunnugt Skírnarskóginn í Skálholti en einnig var rætt að Skírnarskógar yrði í öllum prófastæmi og landsins eða sóknum. Þá svara fyrirspurninni Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Forseti, takk fyrir fyrirspurnina. Verkefni Skírnarskógar er farið af stað eins og kunnugt er. Búið er að velja svæði auk þess sem fundir hafa átt sér stað með prófastum sem jafnframt fengu meðfylgjandi fylgigagn með ítarlegri lýsing á verkefninu. Reiknað var með að prófastæmin önnuðust framkvæmdina í hverju prófastæmi en viðbrögð prófasta hafi verið dræmt til þessa þó einstaka prófastar hafi lýst áhuga. En sem komið hefur aðeins verið farið á stað í Skálholti, verkefni fór á stað í fyrra, voru þá gróðursettar sirka 100 plöntur, kostnaður hefur numið krónum 101.779 sem er kostnaður við plöntukaup og kaffi, veitingar, eftir plöntunina. Fyrir tekin þriðja fyrirspurn, hún er líka frá Hreini Hákonarsyni og tekur hann út til máls. Forseti, skipið var nefnd til að athuga með framtíðarhúsnæði í Biskupsstofu Þjóðkirkju. Hvað hefur hún haldið marga fundi og hverjar eru helstu hugmyndir hennar húsnæði Biskupsstofu Þjóðkirkjunnar? Er komin tímasetning á flutning? Þá svara fyrirspurninni Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Stórgaman að þessu, forseti. Takk fyrir fyrirspurnina. Að tillögu forseta kirkjuráðs var á fyrirhluta ársins 2021 skipaður 4 manna starfshópur til að ræða framtíðarhúsnæðismál yfirstjórnar kirkjunar. Það er biskupsstofu, væntanlega rekstrarskrifstofu og kirkjuþings. Hópinn mynda forseti kirkjuþings, lögfræðingur kirkjuþings og framkvæmdastjóri kirkjuráðs og svo hefur biskup Íslands verið með stundum. Hópurinn hefur rætt þessi mál og var ákveðið að kanna fyrst hvort finna mætti framtíðarhúsnæði fyrir yfirstjórnina eða einhverja kirkjubyggingum á höfuðborgarsvæðinu. Hópurinn hefur sérstaklega litið til Grensáskirkju sem er á Háaleitisbraut 66 hér í Reykjavík, þar sem þjóðkirkjan á nú þegar neðri hæð fasteignarinnar en á efri hæð er safnaraheimili Grensásóknar í eigu safnaðarins. Söfnuðurinn á rýmið sem er undir kirkjuskipinu auk kirkjuna sjálfrar. Það er hjálparstarf kirkjuna til húsa og dagsetur. Þjóðkirkjan leigir 3 skrifstofur á efri hæð fyrir sérþjónustuna. Kirkjuþing hafa oft farið fram í safnaðarheimilu svo að kirkjuþing ungafólksins og aðri fundur á vegum þjóðkirkjunar svo að við þekkjum þetta húsnæði vel. Aðgengi fatlaðra er tryggt, staðsetning miðsvæðis og samgöngur góðar, óformlegar viðræður hafa verið við fulltrúa sóknarnefndar Grensásóknar málið og er það allt saman til athugunar. Í fréttabréfi biskups dag 7. maí síðastliðinn var farið yfir húsnæðismálin og kynntar starfshópur hefði verið skipaður til að skoða málin frekar.
Þar var jafnframt tekið fram að tillögum og ábendingum sem snúa að húsnæðismálum Biskupsstofu yrði tekið fagnandi. Samhliða þessu hefur verið athugað hvort framlengja megi hluta 3. hæðir Katrínartúns 4 eða jafnvel alla hæðina þegar fyrir liggur hvar framtíðar aðsetur yfirstjórnarkirkjuna verður. Skal þess getið að rætt hefur verið óformlega við framkvæmdasýslu ríkisins það hvort ríkið hefði áhuga á að taka hæðina á leigu, en ríkið hefur verið að koma sér fyrir á Höfðatorgi undanfarin ár. Einnig hefur verið rætt við aðila sem eru staðsettir í Katrínartúni 4 ef hugsanlegt væri að þeir hefðu áhuga á að stækka húsnæði sitt. Og það hefur reyndar verið rætt við fleiri aðila þetta heldur en hér er sagt. Þannig að málið er bara í athugun og skoðun og hér var leigt til 7 ára vegna þess að við töldum að við þyrftum að hafa ráðrúm til þess að finna nýtt húsnæði. Húsnæði hér í Katrínartúni var aldrei hugsað nema til bráðabirgða. Þá er fyrirspurnatíma lokið og við gerum 10 mínútna kaffihlé og þannig við getum hreyft okkur aðeins.
fundi er framhaldið og fyrri tekið 17. mál, þegar það er fyrri umræða, tillaga til þingsályektunar greiningu á áhrifum skipulagsbreytinga á sóknir þjóðkirkjunnar, flutt af Svönu Helen Björnsdóttur, Gísla Jónasinni, Einari Má Sigurðarsinni, Þorkeli Heiðarsinni, Hermanni Ragnar Jónsinni, Hreini Hákonarsinni og Skúla Ólafsinni og framsögumaður Svana Helen Björnsdóttur og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunar greiningu á áhrifum skipulagsbreytinga á sóknir þjóðkirkjunnar. Hún hljóðar svo: Kirkjuþing ályktar að skipa nefnd 3 manna til að greina áhrif skipulagsbreytinga á sóknir þjóðkirkjunnar sem leiðir af nýjum lögum þjóðkirkjuna nr. 77/2001. Nefndin skili Kirkjuþingi 2022-23 niðurstöðum sínum. Á Kirkjuþingi 2019 var samþykkt þingsályktun undirbúninga stefnumótun fyrir þjóðkirkjuna og á Kirkjuþingi 2020-21 var samþykkt að þeirri vinnu yrði haldið áfram. Dr. Bjarni Snæbjörn Jónsson hefur stýrt stefnumótunarvinnunni sem hófst með umfangsmiklum stefnumótunarfundi sem haldinn var 7. febrúar síðastliðinn. Alls tóku 96 fundargestir þátt en þar komu fram 7 forgangsmál. Kom skýrt fram 7 forgangsmál. Þau eru eftirfarandi. Í fyrsta lagi efla og bæta æskulýðsstarf. Í öðru lagi endurskoða stjórnskipun kirkjunar. Í þriðja lagi efla til muna kynningastarf. Í fjórða lagi tryggja fjárhagslegt öryggi og gæta að ráðdeild. Í 5. lagi efla mannauð kirkjunar. Í 7. lagi efla stuðning við einstaka þætti í starfsemi safnaða. Í 7. lagi að efla aðsókn að kirkjunni. Stefnumótunarvinna hefur átt sér stað varðandi þessa þætti og nokkrar sóknir eru byrjaðar í eigin stefnumótunarvinnu. Á auka kirkjuþingi 2021 var lögð fram tillaga til þingsályktunar stjórnskipan þjóðkirkjunar, þá 7. mál. Þar sem meðal annars var lagt til að yfirstjórn þjóðkirkjunar verði skipt upp í 2 megin áburðarsvið sem munu starfa náið saman. Með vísan til ofangreinds leggur flutningsmenn öllu heldur til að skipið verði 3 manna nefnd til að greina áhrif þeirra skipulagsbreytinga sem leiðir að nýjum lögum þjóðkirkjuna á sóknir þjóðkirkjunar. Lögð áhersla á að nefndin hafi eftirfarandi þætti að leiðarljósi: að tryggja þarf að sóknir landsins verði ekki afgangsstærð við þessar skipulagsbreytingar sem eru mikið ræddar og eru að verða nú áramótin. Greina þarf núverandi stöðu sókna alls landsins innan þjóðkirkjunar með samræmdum hætti og setja viðmið varðandi starfsemi og virkni. Taka þar saman með samræmdum hætti og birta á opnum vef þjóðkirkjunar helstu upplýsingar allar sóknir landsins. Skoða þar möguleika á að miðlæg stjórnsýsla þjóðkirkjunar aðstoði sóknir við að greina upplýsingar, sinna verkefnum og koma upplýsingum á framfæri, til dæmis í gegnum heimasíður sem eru samræmdar og vistaðar helst í einu heildarkerfi. Kanna möguleika á að bókhaldi og gjaldkerastarfi í sóknum sé sinnt af fagfólki í miðlægri þjónustueiningu þjóðkirkjunar og gera þannig fólki auðveldara að starfa í sóknarnefndum. Þarf að greina og endurskoða samstarfssókna með tilliti til hugsanlegra breytinga á leikmannastefnu og leita verði leiða til að einfalda allt skipulag sem mest. Lagt til að nefndin skili niðurstöðu sínum til kirkjuþings 2022-23 og að forsætisnefnd flytji málið. Ég ætla að bæta við þetta svona út frá eigin brjósti að í allri þeirri vinnu sem hefur verið unnin í þessum skipulagsmálum og í allri umræðinni þá hefur mér fundist að sóknir landsins, söfnuðir, hafi orðið út undan í umræðinni. Og af hverju segi ég það? Jú, að þessar fyrirhugðu skipulagsbreytingar sem nú meira segja búið að samþykkja að miklu leyti, þar hafa bara ekkert verið kynnt á sóknum. Og er það bara í lagi? Nei, mér finnst það ekki í lagi og við erum hérna núna á nýju kirkjuþingi að taka mjög stórar ákvarðanir og þær hafa ekki verið kynntar söfnuðum landsins. Og þessi söfnuðir, þetta fólk, að það er ekki bara upp á pönt og það er ekki þannig að við getum tala niður til fólks. Þetta fólk er kjölfestan
í þjóðkirkjunni og ég veit það bara í minni sóknarnefnd að þar fyrstir fólki að vita þessar breytingar og ég var nú svo heppin að fá Guðmund Þór á sóknarnefndafund síðast til okkar þar sem að hann kynnti þessar breytingar og það kom mjög skýrt fram, það var fullmæting og það voru miklar umræður hvað fólk var þakklátt fyrir bara kynningar og fá umræðu og fá að vita og skilja. Það nefnilega ekki áhugaleysi hjá sóknarnefndunum og ég var að hugsa það áðan þegar við vorum að ræða kjör til kirkjuþings að fólk vilja ekki gefa kost á sér eða fólk jafnvel kjós ekki, það bara fólk veit ekki meira, fólk áttar sig ekki, þekkir ekki, hefur ekki vitneskju, það að því að fólk svolítið skilið eftir í myrkri vil ég segja og hver ber ábyrgð á því að uppfræða fólk í sóknum sem að sjálfboðaliðar, ætti það ekki einhver að leita vera miðlagstjórnunareining kirkjunar sem að einhvern veginn úthlutar verkefnum, samræmir og tengir. En sambandi við sóknir þarf að vera gagnvirt. Það á ekki bara að vera ofanfrá og niður, það á líka að vera upp, neðanfrá og upp. Og þannig eigum við þetta að vinna eins og við erum búin að vera að tala í æskulýðsmálunum. Og ég vil bara áður en að það er seinan að þetta verði greint betur, að við skoðum hvaða áhrif þessar skipulagsbreytingar hafa á sóknirnar. Þannig að þegar við erum að ákveða valdsvið eða hvernig unnið verður með verklag, að þá sé bara vel hugað að þörfum sóknarnefnda. Og þetta hafa verið erfið ár, undanferðin ár, að vera í sóknarnefnd og það er ekkert grín að fá fólk til þess að taka á sig ábyrgð á fjármálum þegar endalausar skuldir og hallarekstur og kannski engin vonum að það verði hægt að laga að leka. Og við verðum einhvern veginn að standa betur að þessum málum, styðja betur við fólk þannig að það sé auðveldar að taka þátt í þessu starfi og það er vel hægt. Og mér skilst að í finnsku kirkjunni sé til dæmis svona þjónusta í fjármálum að hægt að nota bókara og bókalsþjónustu þannig að ég vil til dæmis að það sé skoðað. Orðið laust og til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, ég þakka þessa tillögu. Hún er algjörlega tímabær, mjög góð. Þannig að það eru 260 sóknir í landinu og ég hef litið á það sem eina af mínum skyldum sem þingmaður að upplýsa sóknir í mínu prófastæmi og lítið hver í eigin barm. Hvað það varðar. Það er ekki nóg að vera bara hér inni, við höfum líka verið út á akrinum og þjóna fólkinu sem kýs okkur hingað inn. Það skylda þingmanna, að mínu viti. Þessar breytingar sem að verið hafa í farvatninu núna hjá okkur undanfarin ár og er að líta dagsins ljós á þessu ári, það hef ég kynnt fyrir norðan ágætlega og þannig er málum komið nú að séu vandi hjá sóknum að þá er það algengar en ekki að það er bara hringt í mig og ég reyna að finna út úr því hvað er hægt að gera. Sumi get ég svarað eða með þess að ég veit hvað ég á að leita svara. Það sem skiptir líka máli, maður veit hvað maður á að leita svara. Nú, það er að segjast, ég get sagt að hér að það hefur farið fram mjög góðar samræður á milli leikmannastefnunar og sóknarsambandsins að sameina þessi tvö batteri og hvernig sem því nú reiðir af en það er mikill vilji frá beggja hálfu og ég sé ekkert annað en að það verði og það hefur verið samfæring mín að það þurfi að efla rödd sókna með einum með öðrum hætti og þess vegna var ég nú að berjast fyrir því að þetta kemist á en ég auðvitað tekur maður því fagnandi að kirkjustjórnin og kirkjuþingið komi að þessu máli líka og líti til sóknan í landinu. Við höfum alltaf staðið frammi fyrir ákveðum vanda þegar við erum að nálgast sóknir
það er þetta ákvæði um sjálfstæðar einingar og svo framvegis. Og það er erfitt að fyrir kirkjustjórnum sem slíka til dæmis að leggja til að ákveðna sóknir saminist. Það er kannski alltaf margar sóknir í landinu, það eru 260 held ég núna og sumar svo litlar að þær get ekki staðið undir safnaðarstarfi og svo framvegis. En þá það sem ég finnst mikilvægast er að það farir þá fram ákveðin kynning og fórusta í að leyfa þessum sóknum að gróa saman og saminast neðanfrá. Ég held að það sé besta leiðin og varðandi það sem að Svana kom inn á varðandi fjármál og uppgjör og annað og ársreikninga, þá var það nú verið í góðum gír þarna í okkar prófastæmi. Það hefur verið þeim sóknum sem að eiga þetta erfitt er hjálpað. Og það hefur verið á prófastæma grundvelli sem að það hefur verið gert. En ég fagna tillögunni og mér finnst það gott og með hvað hætti yfirstjórnin á að nálgast sóknirnar, það er aftur eitthvað sem þarf að ræða og finna út. En allt sem að heitir boðvald á ofan er svolítið eitur í beinum margra. Svo er eitt sem við þurfum að líta til líka þegar við erum að horfa hringinn kringum landið á sóknir. Það eru mjög mismunandi og frá því að vera mjög stórar og ofan í bara pínulitlar einingar. Og það þarf að sýna þeim öllum sömu virðingu og ég myndi nú segja það að það er bæði gott og slæmt að sóknir skuli vera margar. Það sem er gott við það, að sóknir eru svona margar, að það eru svo margir sjálfboðaliðar þá í kirkjunni sem fá að starfa. Og ef við fækkum sóknum mjög, þá má gera ráð fyrir því að það fækki þá fólki sem er að vinna í kirkjunum land allt. Og sóknir, það er mjög mismunandi í sóknum hversu mikið safnaðan vitund er í sóknunum. Sumar litlar sóknir hafa mikla safnaðar vitund og það er ekkert viti að vera að skemma það. Þetta þekki ég bara persónulega. Það sem að ein sókn í mínu prestakalli, í mínu prestakalli, tiltölulega lítil, þar er kirkjusókn á milli 85 og 100%. Og það bara mætir fólk í kirkju, það er alltaf kirkjukapp og eftir þau eiga sér eigið hús eða safnaðarheimili, þessi litla sókn. Fólki í sveitinni kemur þarna, 100 manns, 120 manns jável, og sést niður í kaffi kannski einu sinni í mánuði og þetta er svona vitund, fólki hittist og að fara í messu er stór stund. Og þetta, maður vil ekki skemma svonalega, þó að sóknin sé lítil. En svo getur verið aðri sóknin sem jafnvel stærri þar sem er engin safnaðarvitund. Þetta er mjög misjafnt á milli sókna í landinu. Og við höfum verið að stækka prestaköllin og það er alveg gott og gilt svo langt sem það nær, en það er svo misjafnar aðstæður í landinu. Og það er kannski ekki spes að sóknir séu orðnar kannski komin upp í 15 í einu prestakalli. Það býður ákveðnum vandamálum heim. Það er ekkert bara gott við allt. Það eru tvær hliðar á peningunum og það er að skoða þetta vel. Ég þakka fyrir þetta. Takk. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum talar Stefán Magnússon. Forseti, ég fagna þessari tillögu til hana góða og löngu tímabæra. Ég minnist þess
Ég var þá varamaður séra Gísla, þá var kirkjuþing í Vídalínskirkju og að mér minnir það var komið á fót nefnd til að ræða við fulltrúa ríkisvaldsins rammasamningin og það fór allt í það mál og við vorum í öngum okkar yfir sóknargjaldamálinu en það var ekki verið að ræða um það á þeim fundum þessara nefndar sem endaði með viðaukasamkomuleginu sem að við gengum frá haustið 2019. Ég sagði þá í pontu að ef að kirkjuþing lítur ekki á sig sem málsvara sóknana í landinu, þá hafa þær enga rödd. Og við eigum að vera meir en málsvari kirkjuþingið heldur bakhjall. Og þetta er algjörlega heilbrigð hugsun í þessari tillögu, bráðnauðsynleg. En í millitíðinni hefur það gerst að sóknirnar í landinu hafa eignast rödd og það er hafið, það starf að tala við ríkið og ég tel þessa tillögu veri raun og veru stuðningur við það verkefni allt og að öllu leyti til bóta. Ég tel leið rétt að sóknarsambandið til þess að ríkið villist ekkert í því að rammasamningurinn og sóknargjöldurinn eru algjörlega sitt hvað málið, ólík mál, að þeir haldi áfram með það allt saman en fagna þess tillögunni og þeim stuðningi sem hún felur í sér við sóknirnar og til þess að efla innviðina í kirkjunni. Takk. Til málstöku Stefán Magnússon. Forseti. Ég verð reyndar að viðkynna þetta þvæli svolítið fyrir mér, þetta mál. En það breytir ekki því að það er full ástæða til að samþykkja það og skoða þessi mál. Ályktunin sem slík skipa nefnd til að fara að greina áhrif skipulagsbreytinga á sóknir þjóðkirkjunnar vegna þessara umbreytingar sem stöndum í. Svo er farið þarna í stefnumótunar upptalninguna 7 liðir sem auðvitað koma við söfniða mikil á sköp en ekki svona, það er ekki einn liður sérstaklega sem er það sem söfniðurnir eru alfa og omega sko. Síðan seinna í greinagerðinni er lagt áherslu á að nefndin þá sem væntanlega hafi ákveðna þætti að leiðarljósi sko. Og það er í sjálfu sig góður að gilda vert en það hefur svo sem ekkert með skipulagsbreytingarnar að gera sko. Þessi upptalning sem þarna er, hún er algjörlega óháð skipulagsbreytingunum. Og breytir ekki því að það er full ástæða til þess að skoða þessa liði og reyna að létta undir með sóknum. Það er ekki bara leikmannastefna og sóknarsamband, heldur er bara fínt að kirkjuþing og sem flestir komið að þeim máli. Þannig það ruglar mig svolítið, það truflar mig, skulum við segja, að tillagan sem slík, hún er einskorðuð við skipulagsbreytingarnar, en þessi upptalning þarna, hún hefði getað komið fram hvaða ár sem er burtséð frá skipulagsbreytingum. Og auðvitað má halda því fram að sóknir þurfi og vilji fá upplýsingar hvað er að gerast hér. Það er hins vegar náttúrulega þannig að þetta er í beinu streymi hér og menn geta lesið þar á ekki gögn og aflagsupplýsinga.
ég og við þingfulltrúar hér norðan hefum ítrekað bent á sóknum á það að við séum tilbúin til að koma á sóknarnefndarfundi og ræða mál ef þau bara einu sinni vilja. Það hefur ekki verið mikið það. Við höfum haldið kynningafundi, heldum 2 kynningafundi í haust, annars vegar 7. málið sem var með ágætri þáttöku og hins vegar almennt kirkjuþingsmál núna fyrir góðri viku síðan eða hvernig var. Þar var frekar dræm þáttaka þó að það væri mjög vel auglýst. Þannig að við þurfum náttúrulega þetta er kannski bara eins og kærleiksþjónustunni það er ekki nóg að menn fái þjónustuna þegar leit eftir henni, heldur þarf að kominni til fólks og þá kannski án eftirspurnar. Það er ekki allar sóknir landsins á Seltjarnarnesi. Aðeins að því var minnst á sameiningu sókna. Þá vil ég mótmæla því að við sameiningu sókna kom eitthvað færri að kirkjustarfinu. Það er alrangt. Það er eiginlega bara ekkert með það að gera. Það er endalaust rými fyrir fólk sem vil starfa í sóknum og í kirkjum, hvort sem menn eru í sóknarnefnd eða ekki. Það er bara einn angi af því starfi sem framfer. Og fyrir marga er þetta hundleiðilegur angi. Einhver utanum haldum fasteignir og fjármála einhver almenn leiðindi. Það er ekki nema brot af fólki sem nennir að standa í svoleið. Og það er miklu meira gaman að vera í safnaðarstarfinu. Og þú þarft ekki að vera í sóknarnefnd til að taka þátt í því. Þannig að við mennum alls ekki að hengja þetta saman að sameining sókna sem þýðir þá það að það er bara einn aðili sem þarf að vera í skemmtilegu störfunum að sjá bókhald og viðhald eigna. Allir hinni geta verið að gera eitthvað skemmtilegt. Þetta er svona minn vinkill á þetta og ég get alveg sagt að ég tala reynslu. Fleiri hafi ekki kvatt sér hljóðs og tekur þá framsögumaður til máls. Svana Helén Björnsdóttir. Forseti, ég þakka þeim sem tóku til máls og ég þakka líka þann stöðning sem að ég finn að málið hefur. Ég ætla aðeins að rekja það sem fram hefur komið í umræðinni. Steindór er greinilega öflugur í sinni heimasveit og hjálpa sínu fólki og ég veit að við gerum það öll, en það er ekki allstaðar í sóknum kirkjuþingsmenn og ég veit að mörgum finnst sóknir vera svolítið eins og höfuðleysi er og ég ætla ekki að segja að þeir séu það en ég meina ég hef heyrt marga segja það og ef að fólk upplifir sig þannig í sóknum þá held ég að við ættum að taka mark á því. Gunnlaugur laði líka gott í mála. Hann myndi á að kirkjuþingið ætti auðvitað að vera málsvari og bakkjarl sókna því að hvaða annan bakkjarl eiga þær. Og það er einmitt það sem að þessu máli er alltaf að draga svolítið fram. Og reyndar öðru máli sem verður seinna kynnt hérna á eftir. Þessu máli er auðvitað þannig, það er hugsað að það sé samþætt öðrum málum sem eru til styrta sóknum, hvað sem það er sóknarsamband eða eitthvað annað. Þetta þarf auðvitað alltaf að vinnast og samþættast. Þetta er ekki ólík mál. Þetta eru mál á sama toga. Og Stefán vildi meina að þetta mál gæti staðið alveg sjálfstætt óháð skipulagsbreytingunum, en það eru samt skipulagsbreytingarnar sem kveikja þetta mál vegna þess að í þessari stefnumótunar umræðu og í þessum skipulagsbreytingum að þá höfum við verið að horfa á hlutverk og við höfum verið að horfa á hvernig við getum skipulagt kirkjuna þannig að hún sé sterk, þannig að við eflum mannauð, að við eflum aðsókn eða aukum
og að við til dæmis steyðjum betur við æskulíðstarf og hugum betur að fjöregginu. Við töluðum nú nóg það í gær. Þetta er einmitt málið, þetta er nátengt og þetta er ekkert eitthvað allt annað, þetta er alveg nákvæmlega það sama, kannski önnur hlið. En þannig að ég þakka fyrir bara ágætt umræðu og velti fyrir mér í hvaða nefnd, er það allsherjarnefnd þá eða? Er þetta bara forsætisnefnd? Fer þetta bara beint? Allsherjarnefnd, það held ég, já. Þannig að ég legg til að þetta fari til annarar umræðu og fari í allsherjarnefnd. Takk. Þá er umræðu lokið og lagt til að málið farið í síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að málið farið til allsherjarnefndar. Gjör svo vel að gefa merki sem samþykkja það. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir er þá tekið 16. mál, tillaga starfsreglum söfniði og sóknarnefndir flutta forsætisnefnd og ég þarf að leita afbrigða og fá leyfi til þess að Guðmundur Þór Guðmundsson, starfsmaður kirkjuþings, fái að flytja þetta mál. Geta menn samþykkt það? Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða og þá tekur hann til máls. Guðmundur Þór Guðmundsson, gjör svo vel. Virðulegi forseti, ég fyrir hönd forsætisnefndar flytja þetta mál söfnið og sóknarnefndir. Ég vil leyfa mér kannski að byrja á því að aðeins rifja upp orð forseta í setningu kirkjuþings síðastliðinn laugardag þar sem að farið var yfir breytta hugtakanotkun. Orðið söfnuður er dregið meira fram heldur en var áður og eins minni á fyrirheit forseta og forsætisnefndar að vera söfnuðum landsins til alls stuðnings og fyrirsvar sem óskað yrði að sjálfsögðu í samráði við samband sóknarnefnda, sóknarsamband Íslands fyrirgefiði. Nú það sem að ég vil nú þakka framsögumanni síðasta máls fyrir að nefna þennan fyrirlestur eða námskeið sem ég var með hjá Seltjarnarnessöfnuðinum og ég vil segja það að það var ekki síður námskeið fyrir mig af því ég kom líka til að hlusta og ég fekk bara mjög gagnlega endurgjöf á þessa kynningu frá þessu góða fólki og það vildi nú reynda svo til að þar voru stattir í salnum menn sem hefðu þetta komið að þessu á sínu tíma eins og til dæmis formaður sóknarnefndar, hann var í nefnd árið 2011 sem að gerði skýrslu breytingarnar sem við erum kannski að sjá í dag og sem sagt ég var í rauninni líka að læra og fór næsta ára af þeim fundi mjög vel. Nú það sem að þetta mál hérna er eins og svo margt annað, þetta er hugsað þannig að þetta sé aðlögun að nýjum lögum, uppfærsla á starfsreglum söfnið og sóknarnefndir og það er ekki í rauninni neinar verulegar efnisbreytingar að ræða held ég megi segja. Það sem að er kannski þó rétt að draga strax fram í byrjun að hér er sem sagt verið að taka saman texta úr gömlu þjóðkirkjulöguna sem eru fallin brott og úr núgildandi starfsreglum sóknarnefndir sem svo nefnast í dag. Og þarna er sem sagt reynt að setja fram á einum aðgengilegum stað helsta regluverk sem söfnið gildir þó þannig að þarna er ekki fjallað safnarheimili, það er enn í sérbálki og ég legg áherslu á það að sjálfsögðu verður örugglega farið í heildarendurskoðun á þessu regluverki og þá væntanlega til einföldunar og styttingar eins og forseti gat í sinni ávarpsræðu. Ég ætla alls ekki að fara að lesa tillöguna upp frá orði til orðs, ég skal reyna að stytta mál mitt mjög. Fyrsta greinin er einfaldlega tekin úr nýjum þjóðkirkjulögum og þannig að það þarf í sjálfu sér ekki held ég að lesa hana. Önnur grein tillögunar, hún er orðrétt tekin úr núgildandi regluverki starfsreglum sóknarnefndir og frá 2011 og þessi grein er samin af þáverandi biskupi Íslands og hún held ég að sé bara alveg í fullu gildi og auðvitað slær tónun það hvað snýst þetta allt saman, þetta starf. En síðan er það nýmæli að framsetningun er breytt frá því sem nú er og þar er síðan þá næst tiltekið sá sem fer með æðsta valdið í málefnum sóknarinnar sem að náttúrulega er auðvitað aðalsafnaðarfundur og það hefur aðeins skort á að það sé sagt í regluverkinu þó það gefið þetta auga leið því að hann veitir jú umboð, samþykki fjárhagsáætlanir, lítur eftir starfinu og ásetningum öðru slíku.
Og þetta ákvæði sem sagt kemur þá úr þjóðkirkjulögunum gömlu og það er þá ekki farið í efnisbreytingar, það er þá til dæmis að því haldið inn að það skulle jafna halda aðalsafnaðarfundin fyrir maílok ár hvert og við reyndar, það kom sér vel í COVID að þetta orð að jafnaði, það var mjög mikið haft samband og spurt hvað ég var að gera í COVID, við getum ekki haldið aðalsafnaðarfund og þá var bent á þetta. Og því einfremur haldið inni að sóknarbörn njóta kosningaréttar og kjörgengis og safnaðarfundum þegar þau eru fullra 16 ára og það harmonerar þá við lögin sóknargjöld. Menn greiða þau frá 16 ára aldri eftir leikreglum þar að lútandi. Síðan er 4. greinin, hún er óbreytt. Það er smá tæknibreyting, það er að segja í 7. tölulið 4. greinar þá er tekið bara saman í svona heildarákvæði kosning í aðrar nefndir, ráð og trúnaðarstörf og þá er meðal annars haft í huga svo nýja skipan mála ef samþykkt verður með kjörfulltrúana og þá myndi það falla undir þarna. Og það er líka reynar aðeins leiðrétt að það er að sjálfsögðu ekki gert ráð fyrir því að það sé kosin til sóknarnefndar hverju ári eins og mætti skilja núgildandi reglur. Það er almennt talað á annað hvert ár eins og við vitum. Síðan kemur 4. kaflinn skipun sóknarnefndar og hann er sem sagt í rauninni líka, það er engin sérstökur nýmæli held ég megi segja þar. Samir að segja 7. grein, þar eru viðmiðanir sem við þekkjum og hafa ekki breyst. Það er að segja fjölda sóknarnefndarmanna og eins með varamenn. Og þetta kerfi sem að við sjáum hér með þetta að kjósa 2 ára fresti kemur frá, mann ég mjög vel eftir, 98 kemur þetta inn og það kemur frá Skagaströnd, svo því sé haldið til haga og hefur held ég gefist vel. Þar var á þeim tíma fulltrúi frá Skagaströnd, Lárus Ægir Guðmundsson, sem að kom með þetta inn og mennum fannst þetta svona aðeins aldrei flókið til að byrja með, en ég held að það megi segja að það gefist mjög vel, að þetta er náttúrulega, og þannig að það er engin breyting lögð til hér og þetta, sem sagt, til að tryggja það að það geti, sem sagt, glatist ekki á einu bretti öll þekking og reynsla ef allt er kosið í einu vetfangi. Og þess vegna er þessu haldið óbreyttu bara ártölin færði upp. Verkaskiptin eru óbreytt, ákvæðinu þau. Því samir að segja er 5. kafla, þar er sem sagt farið yfir það hvernig eru verkaskiptin og í öllum þessum 260 sóknum sem að við erum með hér á landi þá og hafandi verið nokkuð lengi í þessu starfi sem að ég hef verið hjá kirkjunni þá gengur þetta í 99,9% vel þetta með verkaskiptin. Það er auðvitað kemur fyrir að það er spurst fyrir þetta en það er í algjörum undantekningatilvikum vil ég meina. Og síðan er í 9. greininni talið upp hver sko helstu störf sóknarnefndar eru og þetta á nú allt saman að vera kunnuglegt og þar hins vegar er þá töluliður 8 vek sérstaklega athygli á honum sem er þá nýr val kjörfulltrúa vegna kosninga til kirkjuþings og kjörs biskups Íslands og vígslubiskupa. Það er gert af ásettu ráði að hafa ekki tölu á þessu eins og við heyrðum líka fyrr í dag þá eru svona hugleiðingar og skoðanir að skipti það hversu margir þessir kjörfulltrúar ættu að vera. Síðan er fjallað fundi sóknarnefnda og það er í sjálfu sér óbreytt. Að vísu er þá sóknarnefnd skal fylgja vanhæfisreglum gildandi starfsreglna þingsköp kirkjuþings hverju sinni við meðferð einstakra mála. Í dag er þetta þá vísað sko til stjórnsýslulaga sem að náttúrulega er úrelt í rauninni. 11. grein óbreytt. Síðan er fjallað rekstur og fjármál og það er í sjálfu sér ekkert nýtt þar. Það er að sjálfsögðu gert ráð fyrir fjárhagsáætlun sem gerði með hliðsjón af starfsáætlun sóknarprests, annara presta og annara starfsmanna sóknarinnar. Og síðan er 14. greinin sem er svona varúðar grein. Í stað kirkjuráðs er samt sem áður því haldið inni að sóknarnefnd geri úthlutunarnefnd kirkjunar grein fyrir áformum verulega miklar fjárfestingar eins og smíði nýrar kirkju, safnarheimilis eða hljóðfærakaup. Og síðan er þá ákvæðið í rauninni óbreytt en það náttúrulega þarf að taka á því hvað kemur í stað kirkjuráðs og þannig lagt til að það sé framkvæmdanefndin sem gæti skipað fjárhaldsmann. Ég minnist þess ekki að það hafi reynt á þetta. Það var mjög nálægt í eitt skipti að það var búið að tilnefna einstakling sem fjárhaldsmann. Þá drifu sóknarbörnin sig í að halda fund og kjósa sóknarnefnd á löglegan hátt og það varð ekkert af þessari skipun. 15. greinin er óbreytt, 16. greinin er óbreytt, 17. grein sömuleiðis, 18. grein. Þar er ann og aftur þarf að ákveða hver tekur við verkefnum þar sem kirkjuráð tilgreint núna.
19. greinin er sett þarna inn, henni skipað með þessum ákvæðum sem að framan eru 18. og fyrr og mjög mikilvægt að muna eftir þessu. Þetta er náttúrulega á sérstaklega við í dreifbýlinu eða semst utan höfuðborgarsvæðisins af því að flestum tilvikum eru sóknarnefndir enn fremur kirkjugarðsstjórnir og það er þá bara því haldið sem var komið 93 og það skuli halda fjárhag kirkjugarðs algerlega aðgreindum frá fjárhag sóknar. Starfsmannamálin eru síðan í næstu ákvæðum og það eru sjálfur sér held ég með að segja litlar breytingar þar. Ég vek þó athygli á umsögn sem að barst frá söngmálastjóra þjóðkirkjunnar og raunar hafa fleiri umsagnir borist, ég vil bara vekja athygli á því, þær eru á vefnum, aðgengilegur öllum. Ég lít svo á að þær umsagnir muni þetta bara alls ekki, þær eru í fullu gildi. Það var hins vegar svo að þarna var fyrst og fremst að uppfæra eins og ég sagði í upphafi máls míns og það þarf kannski aðeins þá meira til og þá finnst mér að þessar umsagnir annars komið að sjálfsögðu til ítarlegra skoðunar. Því þetta eru bara ágætar ábendingar sýnist mér sem koma þarna fram. Nú síðan kemur þetta 23. ákvæð sem er bæði að finna í starfsreglum presta og líka hér og það er náttúrulega bara, þarf ekki að orða neitt það er óbreytt og sjálfsagt ákvæði skimun. Svo er 24. greinin óbreytt og það er sem sagt þá gert ráð fyrir því að þessar starfsreglur öðlist gildi 1. janúar næstkomandi eins og flest annað. Og í greinagerðinni er auðvitað farið yfir forsendur þessa máls og hvað er hér á ferðinni og þar er sem sagt segir í rauninni það sem ég vonandi hef náð að fanga í þessari stuttu framsögu. Ég vil vekja athygli á einu að sóknir og regluverkið, það er ákveðið lagalegt tómarúm síðan 1. júlí. Til dæmis þennan 16 ára aldur, það er ekkert í reglum og lögum í dag sem að tekur á þessu, þannig að það er brýnt að afgreiða þetta. Kannski verður það ekki fyrir nóvember úr því sem komir, og maður það vonar auðvitað reyna ekki á þetta. En þetta er eitt af því held fáu sem að er í svona lagalegu tómarúmi. Ef ég voni ég hafi gert mig skiljanlega, þetta er semst að vantar einfallega ákvæði í regluverkið. Að nokkur leiti eins og heimildi til að krefjast þess að safnarfundir séu haldnir og annað. Ég hygg að ef á þetta myndi nú reyna að þá myndi mann auðvitað starfa eftir regluverkinu sem var í gildi og sem lagt er til hér en ég get auðvitað og hef ekkert umboð til að ákveða það fyrir hverja vegna sóknarnefnd. Ég hef heyrt gagnrýni á réttmæta örugglega á það að þetta regluverk sé á langt. Það er sjálfsagt alveg hægt að stytta þetta og margar starfsreglur fleiri út í það farið. Mér langar þó aðeins að minna á það að lög einkahlutafélög sem er nú held ég algengasta form sem að menn haga á sínum einkarekstri, þau eru einar 135 greinar. Þannig að þetta er nú ekki kannski mjög langt miðað við það, en eigi að síður það má alveg skoða það að stytta þetta. Nú að lokum þá vildi ég aðeins taka aftur upp þráðin með málið sem var flutt hér á undan, 17. mál og ég hef verið mikill áhugamaður þess að sóknarnefndir upplifi biskupsstofu og sem sagt þá þjónustu sem þar er veitt að sóknir eigi þar aðhvarf og það má gera betur. Fyrir mörgum árum þá tókum við upp á því, man ég, að hanna staðlaða heimasíðu sem var auðvitað barn síns tíma, sennilega árið 2002 og bjuðum öllum sóknarlandsins ókeypis vistun og uppsetningu á þessari heimasíðu. Þetta hefur aðeins svona farið kannski, þetta er ekki lengur í boði með sama hætti. Það er mjög mikið hringt auðvitað og spurt bara fundarsköp og stjórnsýslu ef ég má nota það orð eða hvernig menn eigi að boða fundi, hvernig ég ráða fólk og svo framvegis. Ég sé samt sem áður fyrir mig miklu skilvirkari og betri þjónustu í framtíðinu og ég vildi ljúka máli mínu með því að skýra frá því að ég fór árið 2014 til Finnlands að hitta kollega mína sem voru þá framkvæmdastjóra kirkjuráðan á Norðurlöndum. Finnska kirkjan var þá að kynna og innleiða þjónustu skrifstofu fyrir sóknirnar í finnsku kirkjunni. Mér finnst það mjög merkilegt. Sú skrifstofa var staðsett út á landi, þar í landi. Ég veit ekki hvort að það má þá segja það er einhvers konar Þórshöfn eða Húsavík Finnlands. Allt gott það að segja. Þar fer fram, allan að samkvæmt þeim upplýsingum sem ég fekk þá, þar er boðið upp á bókhaldsþjónustu, launaþjónustu og fleira í þeim dúr. Og þeir sögðu mér Finnarnir sem voru þarna á fundinum að þetta hefði sparað kirkjunni gríðarlega fjármuni, heilt yfir. Og þetta gæti ég séð fyrir mig til dæmi sem einhvers konar framfaraverkefni til seinni tíma. Því ég hef sjálfur verið gjaldkeri í söfnuði fjárþröng og ég veit alveg hvaða vinna það er að standa í því, að
að breyta lánum, semja niðurfellingar og svo framvegis. Nú ég held að ég hafi þetta ekki lengra, ég legg til að málið fari til annarar umræðu og að það gangi til löggjafarnefndar kirkjuþings. Orðið er laust og nú tekur til máls Arna Gretarsdóttir og síðan Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti, þetta er eins og kom fram hérna, bara svolítið samtíningur og það verið að setja saman og það er kannski ekkert nýtt þarna. Mig langar til þess að við höldum til haga hvert við erum að setja umboð okkar og hvert við erum að fara að setja hlutverk, breyta hlutverkum. Við erum til dæmis í þessu máli að breyta hlutverki úthlutunarnefndar í annað hlutverk sem að tekur fær einhverja snerti fleti við sóknar sem geta verið óheppilegir þegar við stofnum úthlutunarnefnd til þess að vera algjörlega óháða og ekki í allt of miklum samskiptum þegar verið að taka ákvörðun úthlutunarnefnd styrkja. Maður að skoða hvar við setjum ábyrgðin á umboðið og framkvæmdanefndin þarna í þessu tekur við ársskýrslum og er þar með líka komið með aðeins útvíkkað umboð eða hlutverk heldur en að við höfum talað hingað til. Ég hef ekki sérstaklega skoðun á því hvort þetta er að vera svona ekki. Mér finnst samt að við höfum að ræða þetta og skoða þetta vel. Hvaða nefndir eru að fá hvaða hlutverk og hvers vegna og heita þær þá réttum nöfnum eftir hlutverkunum sem við erum búin að raða á þær. Mér langar svolítið að við hugsum svolítið systematist í þessu. Takk. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Og eftir henni Axel Njarðvík. Forseti, ég bara með smá spurningu. Það getur vel verið að þetta sé einhver umræða sem hefur komið upp oft áður en ef einhver getur bara þá svaraði svo ég hafi einhver svör til að taka með mér heim. En alltaf tekið fram eins og við vitum að sóknarbörn eru þau sem eiga lögheimili í sókninni og sóknarnefnd er sóknarbörn þeirra sóknar. Við höfum svolítið verið að lenda í því að fólk er að flytja lögheimili sitt kannski úr sveitinu og í þorpið og þar með í aðra sóknar en vill halda áfram að vera í sóknarnefnd í kirkjunni sinni sem er áfram kirkjan þeirra þó að þau séu búin að færa lögheimili og eins í svona pínu litlum sóknum þar sem eru mjög fá sóknarbörn. Fólk flytur í burtu en vill áfram fá að sitja í sóknarnefnd og til þess að geta það og sóknarnefndin er sátt við það en það kemur alltaf eitthvað svona computer says no inn á naustinu hjá okkur prestunum þegar við förum að skoða þetta. Þetta er svolítið óskýrt kannski hvernig reglunar eru og ég hef svolítið verið spurð að þessu en ef einhver gæti svarað í nákvæmlega hvernig þetta er. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík. Forseti, mér langaði að draga athygli okkar að 5. grein og ég hugsaði með leyfi forseta orðskipið Bismarck sem hafði bæði skipherra og flotafóringjum borð. En þarna segir í hverri grein er sóknarnefnd sem starfar undir forystu sóknarnefnda formanns í nánu samstarfi sóknarprest. Og ef við rúllum síðan á 8. grein þá var flotafóringin komin kannski til starfa. Í öðru paragrafi, sóknarnefnd skal starfa undir forystu sóknarprests. Þannig eru komin 2 forystumenn sýnist mér og hefur þetta ekkert með kaflaheit að gera. Þannig að hvort er ég sem sóknarprestur í Vík orðin aðalkallinn eða verð ég aukakallinn. Það er sóknarnefndarformaður fyrir, með allri virðingu fyrir honum. Þetta er bara það sem ég vildi draga fram og ég tek undir með þeir sem hafa talað á undan mér. Ég vil líka benda á að 1. greinin þarna býr innan sóknarmarka. Ég sem starfandi í Skálholti er stundum beðin að staðfesta búsetu fólks í sumarbústöðum út af Tryggingastofnun.
Það getur vel verið að þetta innan sóknarmarka sé orðið úrelt í okkar fyrirkomulagi vegna þess að til dæmis þar sem ég bý, eigi má vitni það í Stórnúpsókn, að það eru margir sem hafa þar nánast heilsárs búsettu, sækja jafnvel kirkju og vilja starfa þarinn en eiga lögheimili í Kópavogi. En það er spurning hvort, bara velta því fyrir okkur hvort þetta sé orðið úrelt miðað við það hvernig við hvernig samfélag okkar er gert og eins líka það að jafnvel að hjón þurfi ekki að hæga sama lögheimil í dag en það rýfur ekki hjúskap þeirra eins og áður. Takk. Það hafa ekki fleiri kvatt sér hljós og þá mun framsögumaður svara fyrir spurnum. Já, forseti, ég þakka framkomnar athugasemdir varðandi það sem kom fram þessir Örnu Grétars, þá er þetta alveg réttmætt. Ég svo sem bara get alveg tekið undir að það eins og kom raunar fram áðan í 13. máli þá auðvitað er þessi framkvæmdanefnd eins og mér telst til þá kemur hún fyrir í 5 málum kirkjuþing, fjármál, þingsköpin, erindisbréfið og svo var eitthvað eitt enn. Og það er algjörlega ljóst að auðvitað verður að samþætta þetta en þá verður kannski kirkjuþingi líka búið að gefa ákveðin skilaboð núna hverju þarf að breyta og hvernig samhæfum þetta. Þetta er nefnilega ekkert einfalt mál. Og líka þetta með hvaða nefndir hvaða umboð og hvaða hlutverk. Bara, já, þetta eru spurningar sem eru algjörlega gildar. Þuríður Björg Víum, séra, hún nefndi þetta með, sem að ég þekki mjög vel og þetta hefur margoft verið spurt þetta. Mér finnst þetta sérstaklega verið áberandi þegar fólk kannski tekur sig upp úr dreifbíl og flytur á elliheimili. Það vill halda áfram að vinna fyrir kirkjuna sinni, það getur það ekki og færi það ekki með sama hætti á ég við að vera til dæmis í sóknarnefnd. Þetta hangir dálítið sama við ráðstöfun sóknargjaldana að það er eitt af því sem er viðkvæmt en ég vil samt segja það var flutt mál á kirkjuþingi fyrir 20 árum rúmlega. Þar sem var lagt til að menn geti bara haft frjálsa skráningu á því í hvaða söfnu þeir væru. Ég held að ég muni að rétt að máli hafi verið kolfellt. Er það ekki? Og enda sjáu það getur nú leitt menn í ógöngur slík, en þetta er mjög valið og það þarf að ræða þetta. Af því þetta er auðvitað svolítið leiðinlegt. Þú ert með gott fólk sem þekkir allt saman, vill starfa áfram, en það fær ekki sama rými. Nú að lokum ætlaði ég að taka hérna það sem að Axel nefndi sem er bara fínt. Ég skal reyna að skýra það út. Það var bent á svona, það er eins og að væri skipherra og flótafóringi á skipinu en það fór nú ekki vel fyrir þessu ágæta skipi sem þú nefndir. Í hverri kirkjusókn í 5. grein, ef við mættum sjá hana, er sóknarnefnd sem starfar undir forystu sóknarnefndar formanns í nánu samstarfi sóknarprest segir hér. Og ég held að ég muni það alveg rétt, ég held að þetta sé orðrétt upp úr núgildandi regluverki. 8. grein, þá þarf að lesa hana þannig að þú nefndir aðra málsgreinina. 1. málsgreinin fjallar nefnilega rekstur og framkvæmdir, veraldarvafstur. En síðan ef við lesum aðra málsgrein, sóknarnefnd skal starfa og þarna undir forystu sóknarprests og með hliðsjón af erindi hans við mótun og skipulag kirkjulegs starfsafnaðarins og standa fyrir guðsþjónustu haldi safnaðarins trúfræðslu og kærleiksþjónustu. Þetta er hið raunverulega innihald starfana. Hitt er meira mínum skilningi gírað inn á veraldarvafstrið en presturinn og vígðir þjónar, þeir náttúrulega veita þessu starfi forystu og sóknarnefndin starfar undir forystu sóknarprests í þessu samhengi. Ég glemd að geta þess að það eru álitamál sem að þarf að leysa og nefnd svo sem að var skipuð 9. máli aukakirkjuþings 21, endurskoðunarnefnd starfsregluna þarf að taka á því og það eru hlutir eins og leysing sóknarbanda. Ég ætla nú ekki að eyða tíma okkar í að tala um það núna en það eru slík mál sem að einmitt þurfa að koma inn í þess endurskoðun og reyna líka hugsanlega ákvæði sameiningu sókna, hvernig að þeim er staðið og svo framvegis. Takk. Umræði er þá lokið 16. mál og lagt er til að máli fari í síðari umræði. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það
gjör svo vel ekki að merki, takk fyrir ykkur á móti. Það er samþykkt samhljóða og nú gerum við kaffihlé.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið 34. mál, það er fyrri umræða, tillaga til þingsályktunar stefnu þjóðkirkjunnar í málefnum innflytjenda og fólks á flótta, flutt af vígslubiskupi á Hólum og til máls tekur framsögumaður, það er Sólveig Lára Guðmundsdóttir vígslubiskup. Forseti, ég flyt hér tillögu stefnu þjóðkirkjunnar málefnum innflytjenda og fólks á flótta. Kirkjuþing 2021-2022 samþykkir eftirfarandi stefnu þjóðkirkjunnar í málefnum innflytjenda og fólks á flótta. Og með leyfi forseta að þá ætla ég að lesa alla stefnuna þar sem að þessi stefna hefur ekki fengið kynningu á þessu kirkjuþingi eins og þær 3 aðrar stefnur sem hafa verið lagðar hér fyrir. Í kjölfar umræðu 15. mál kirkjuþings 2019, tillögu til þingsályktunar mótun stefnu þjóðkirkjunnar í málefnum fólks á flótta og innflytjanda, samþykkti kirkjuþing að skipa 3 manna starfshóp til að móta stefnu og verklagsreglur kirkjunnar í þessum málum. Var biskupi Íslands falið að skipa starfshópin. Starfshópurum var skipaður formlega 29. nóvember 2019 en í honum eru séra Ása Laufey Sæmundsdóttir, Dr. Kjartan Jónsson og séra Tossiki Tóma. Varamenn eru Eva Björk Valdimarsdóttir, séra Hjalti Jón Sverrisson og séra Magnús Björn Björnsson. Hópurinn skilaði tillögum til kirkjuþings í september 2020 þann hluta er varðaði málefni umsækjanda alþjóðlega vernd. En í þessu skjali eru tillögur nefndarinnar allan málaflokkin, það er innflytjendur og fólks á flótta, bæði kvótaflóttamenn og umsækjendur alþjóðlega vernd, eins og upphaflega tillaga kirkjuþings 2019 hvað á Kirkja Jesú Krists hefur verið fjölbreytileg allt frá tilurð hennar. Á hvítasunnudag er heilagur andi komið við lærisveina Jesú svo að þeir gátu tala mörg mismunandi tungumál og boða fagnaðarerandi fólki frá mörgum þjóðum. Páll postuli undirstrikaði það hann sagði hér hvorki gyðingur, né annarra þjóðar maður, þræll, né frjáls maður, karl, né kona. Þeir eru öll eitt í Kristi Jesú. Maðurinn er skapaður í Guðs mynd og sérhver manneskja er óendanlega mikils virði. Kristin trú tengir okkur við Guð sem vill og getur snúið óttanum við annað fólk í kærleika. Kærleikur Guðs gerir okkur kleift að elska náungan og er mikilvægasta aflið í kristindóminum. Þess vegna ber þjóðkirkjunni að þjóna hælisleitendum í kærleika. Kirkja sem leggur aðeins áherslu á það sem fer fram innan veggja hennar verður fljótt ljót. Kirkjan er aðeins kirkja þegar hún er til fyrir aðra, sagði Dietrich Bonhoeffer. Kirkjan er því ekki kirkja kristnum þjóni sínum minnstu bræðrum og systrum óháð trú og kirkju aðild. Þetta er dýrmætur grundvöllur kirkju Krists. Við þurfum að varðveita hann og styrkja. Efla þarf þáttöku fólks með erlendan bakgrunn í helgihald og safnaðastarfi. Það er áskorun til kirkjunar að hafa frumkvæði að því að ná til fólks af erlendum uppruna og gera starf á meðal þess að eðlilegum hluta safnaðastarfs svo það endurspegli fjölbreytileika íslensk þjóðfélags. Þessi stefna tekur bæði til málefna innflytjanda og flóttafólks. Innflytjandi er samkvæmt skilgreiningu Hagstofunnar einstaklingur sem er fæddur erlendis og á foreldra sem einnig eru fæddir erlendis, svo báðir afar og ömmur. Flóttamaður er hver sá sem er utan heimalandsins af einhverjum ástæðum, ótta við að verða ofsóttur vegna kynþóttar, trúarbragða, þjóðernis, aðildar í sérstökum félagsmálaflokkum eða stjórnmálaskoðuna og getur ekki eða vill ekki vegna slíks ótta færa sér í nyt vernd þess lands eða þann sem er ríkisfangslaus og er utan þess lands þar sem hann áður hafði reglulegt aðsetur. Og getur ekki eða vill ekki vegna slíks ótta hverfa aftur þangað. Og nú kem ég svo að svolítið mikilvægum kafla. Málefni innflytjanda og flóttafólk skarast að nokkur leyti því að í báðum hópum eru útlendingar sem flust hafa til Íslands.
Í öðrum hópnum eru innflytjendur sem hafa frelsi og tækifæri til að byggja líf sitt upp og skapa sér framtíð hér á landi og kvótaflóttafólk sem hefur verið boðið til landsins og nýtur stuðningar ríkis og sveitafélagi í 1 ár. Annað flóttafólk, eins og umsækjendur alþjóðlega vernd eða hælisleitendur, eru aftur á móti í mjög erfiðum aðstæðum því að fótunum hefur verið kippt undan lífsafkomu þeirra og öryggi og eru þeir hér í óvissu hvort þeir fái dvalarleyfi eða verði vísað á landi. Það er því grundvallar munur á stöðu innflytjenda og flóttafólks, sérstaklega hælisleitenda. Og því er mikilvægt að þjóðkirkjan taki sér sérstakt tillit til umsækjenda alþjóðlega vernd. Þessir hópar eiga þó ýmislegt sameiginlegt. Í þeim báðum er fólk af erlendum uppruna sem þarf að takast á við að læra nýtt tungumál, skilja nýja menningu, glíma við fordóma og lög og reglur varða stöðu þeirra og réttindi. Undanfarin ár hefur þjóðkirkjan látið þennan málaflokk meira til sín taka og brýnt er að hún styrkist sem sjálfstæður aðili á þessu sviði og standi vörð mannúð og mannréttindi í málefni þeirra. Þetta var semst inngangurinn og nú komið að fyrsta kafla sem að ber yfirskriftina þjóðkirkjan og málefni innflytjenda. Fyrsta, tilgangur, bæta þar þjónustu þjóðkirkjunum við fólk með erlendan bakgrunn og skapa með því lifandi samfélag sem endurspeglar fjölbreytileika íslensk þjóðfélags. Annað, hlutverk þjóðkirkjunar í málefnum innflytjanda. Þjóðkirkjan er opin öllum íbúum Íslands og þeim sem dvelja hér á landi. Þjóðkirkjan nálgast innflytjendur með því að bjóða upp á fjölbreytt helgihald á ýmsum tungumálum og birtir upplýsingar starfsafnaðana á erlendum tungum. Þjóðkirkjan er alþjóðleg og tekur vel á móti kristnum bræðrum og systrum hvaðanæva úr heiminum og býður upp á þjónustu sem miðast við þarfir þeirra. Þjóðkirkjan leggur sitt af mörkum til að hjálpa innflytjendum að aðlagast íslensku samfélagi og Íslendingum að aðlagast innflytjendum. Þjóðkirkjan styður starf alþjóðlega safnaðarins í Breiðholtskirkju sem átaksverkefni til að ná til innflytjenda og flóttafólks, en alþjóðlega söfnuðin er alveg sérkafli hér á eftir. Þriðja, leiðarljós. Til að gera það að veruleika að þjóðkirkjan verði lifandi samfélag þar sem Íslendingar og fólk með erlendan bakgrunn á samfélag saman er gott að hafa leiðarljósi ákveðin atriði þeirra á meðal. Það er fyrst aðgengileiki. Til að gera þjóðkirkjuna aðgengilegri fyrir innflytjendur þurfa fulltrúar hennar að nálgast þá. Ekki er nóg að bjóða þeim til hennar í almennum auglýsingum á íslensku. Þáttaka innflytjenda í safnaðarstarfi. Söfnuður kirkjuna þurfa að skapa vettvang svo að innflytjendur geti tekið þátt í helgihaldi, lagt sitt að mörkum í safnaðarstarfi og átt samfélag við Íslendinga. Þáttaka Íslendinga. Þáttaka sjálfboðalið af íslenskum uppruna er mjög mikilvæg. Fjölbreytileiki. Fagna ber fjölbreytileika þjóðfélagsins sem þarf að endurspeglast í starfi þjóðkirkjunar, helgihaldi, sálmavali og notkun annarra tungumála. Sálgæsla og ráðgjafaþjónusta. Margir innflytjendur eru félagslega einangraðir og vita ekki af sálgæslu þjónustu kirkjunar og annarri aðstoð sem hún veitir. Þeir þurfa að fá vitneskju þetta tilboð. Stuðningur við söfnuði. Söfnuðir sem bjóða upp á starf fyrir innflytjendur þurfa að fá fræðslu fyrir starfsfólk sitt og sjálfboðaliða. Ljóst er að mikil þörf er á fjölgun starfsfólk á þessum sviðum, prestum, djáknum og öðrum sem hafa sérþekkingu á þessum málaflokki. Gagnkvæm aðlögun Íslendinga og innflytjenda. Mikilvægt er að hjálpa innflytjendum að aðlagast íslensku samfélagi en Íslendingar þurfa líka að læra umgangast þá, bæði í safnaðarlífi og almennt í þjóðfélaginu. Stuðningu við starf fyrir innflytjendur. Nú þegar eru nokkrir söfnuður með starf fyrir fólk af erlendum uppruna. Dæmi það eru foreldramótnar í Hallgrímskirkju, íslenskukennsla í Ástjarnarkirkju og starf alþjóðlega safnaðarins í Breiðholtskirkju sem veitir innflytjendum og flóttafólki víðtæka þjónustu, einstaklingsbundna ráðgjöf og sálgæslu þjónustu auk helgihalds. Slíkt þarf þjóðkirkjan að efla og styðja í fleiri söfnuðum. Og þá komum við að öðrum kafla sem ber yfirskriftina þjóðkirkjan og málefni flóttafólks. Tilgangur. Þjóðkirkjan þarf að auka þjónustu við fólk á flótta í söfnuðum landsins.
Mikilvægt er að þau geti fundið sig heima í kirkjum landsins. Margar af mikilvægustu sögum biblíunar fjalla fólk á flótta og fólk sem flytur á milli landa. Þar sjáum við hver viðkvæm staða þeirra og hvaða stöðu þau hafa í augum Guðs. Þess vegna ber þjóðkirkjunni að þjóna hælisleitendum og fólki sem flytur í kærleika. Hlutverk þjóðkirkjunar í málefnum flóttafólks. Þjóðkirkjan sjálfstæður aðili í málefnum flóttafólks á Íslandi. Þjóðkirkjan opin fyrir öllu flóttafólki og umsækjendum alþjóðlega vernd. Þjóðkirkjan athvarf flóttamanna og vinnur að því að réttindi þeirra séu virt og huga sé að velferð þeirra. Það á einnig við þá sem fengið hafa vernd í öðru landi en treysta sér ekki til að dvelja þar vegna óbærilegra lífskjara og sækja því hæli hér í von betri framtíð. Þjóðkirkjan styður sérstaklega börn á flótta og þá sem á flótta vegna kristinna trúa sinnar. Þjóðkirkjan sem athvarf miðlar fólki óháð trú, kærleika Guðs og veitir því trúalega þjónustu. Leiðarljós. Þarna þarf við sérstaklega varðandi að þjóðkirkjan sé sjálfstæður aðili og það tel ég að vera afar mikinn kost. Þjóðkirkjan sem sjálfstæður aðili í málefnum flóttafólks á Íslandi stendur vörð mannhelgi og mannréttindi flóttafólks sem hefur ekki rödd í íslensku samfélagi. Þannig endurspeglast gullna reglan í lífi kirkjunar. Skjólshús. Þjóðkirkjan athvarf fyrir flóttamenn og vinnur gegn öllu sem vegur að mannhelgi fólks og gefur þeim tækifæri til að kynnast kristinni trú. Með skjólshúsi átt við að kirkjan styður fólk á flótta og veitir því skjól og umhyggju, fyrirbæn og trúalega þjónustu. Móttökusöfnuður, og þetta kannski það mikilvægasta í allu skjalinu. Til þess að auðvelda framkvæmd og þjónustu við flóttafólk lagt til að nokkri söfnuðir verði tilnefndir sem móttökusöfnuðir vinni að því að byggja upp starf með flóttafólki í söfnuðum sínum. Þeir eru Háteiskirkja, Breiðholtskirkja, Ástjarnarkirkja og Keflavíkurkirkja. Með þessu ekki verið að hindra aðra söfnuði í að vinna að málefnum flóttafólks. Þvert á móti geta allir söfnuðir gerst móttökusöfnuður, óski þeir þess. Hver móttökusöfnuður hagar starfi sínu eftir þörfum þess samfélags sem hann þjónar. Samstarfi aðila innanlands og utan. Mikilvægt að vera í góðu sambandi við þá aðila innanlands sem láta sig málefni flóttafólks varða, til dæmis Rauða kross Íslands, Amnesty International á Íslandi, sveitafélög, lögmenn flóttafólks og frjáls félagasamtök. Einnig mikilvægt að vera í tengslum við samtök og erlendum vettvangi sem láta sig þessi málefni varða, eins og til dæmis Lúterska heimssambandið, Alkirkjuráðið og Norrænar systurkirkjur. Og þá við komin að 3. kafla sem mjög stuttur, sem skipulagið. Lagt til að biskup Íslands skipi framkvæmdanefnd með fólki sem hefur reynslu og þekkingu á málefnum innflytjanda og flóttafólks. Nefndin fylgi eftir stefnu þjóðkirkjunar í þessum málaflokki með því að skipuleggja þjónustu fyrir flóttafólk, leiði framkvæmd þjónustunar og leggi mat á árangur stefnunar. Hún leiðbeini og aðstóði söfnuði þjóðkirkjunar í þessum málaflokki. Framkvæmdanefndin skili skýrslu árlega, endurskoði stefnu málefni flóttafólks og innflytjanda, leggi fram tillögur að nýrri framtíðarsýn og starfsáætlun á 4 ára fresti til biskups Íslands. 4. kafli. Verkefni og markmið þjóðkirkjunar í málefnum innflytjanda og fólks á flótta. Mikilvægt að málefni innflytjanda og flóttamanna komist á dagskrá safnaði þjóðkirkjunar og að starfsfólk þeirra og sóknarnefndir fái fræðslu og hjálp við að koma slíku starfi á fót. Hér þurfa leiðtogar kirkjunar og fræðsludeild hennar að koma myndarlega málum. Lagt til að þjóðkirkjan vinni á 3 sviðum í þjónustunni við innflytjendur og flóttamenn varða réttindi þeirra, trú, menningu og félagsmál, auk þess að koma á fót samfylgdarkerfi. Réttindi. Kirkjan vinnur gegn fordómum, útskúfun og hvers konar ofbeldi gagnvart fólki með erlendan bakgrunn í nærsamfélagi og opinberri umræðu. Þetta hluti af málsvarna hlutverki hennar
sem fólgið í réttindagæslu og ráðgjöf. Kirkjan veitir þó ekki lögfræðiþjónustu, heldur veitir andlegan og mannúðlegan stuðning. Trú. Þjóðkirkjan skipuleggur fjölbreytt helgihald í samvinnu við innflytjendur, til dæmis á tungumálum sem þeir skilja með tónlist frá löndum þeirra. Sóknarbörnum verði boðið í sérstakt helgihald við sérstök tilefni, til dæmis á hátíðum kirkjunar. Unni verði að því að hjálpa innflytjendum að finna sig sem hluta safnaðana, jafnvel í guðsþjónustu á þeirra eigin tungumálum. Þeim verði boðin fræðsla kristna trú, enda eru margir þeirra opnir fyrir henni. Hugað verði að þörfum barna og unglinga í þessum hópi. Menning og félagsmál. Móttökusöfnuðir bjóði flóttafólki og innflytjendum upp á íslensku námskeið án endurgjalds, en slík námskeið verði sem mest fjármögnuð með styrkjum. Á slíkum námskeiðum gefst þáttakendum gott tækifæri til að kynnast starfi safnaðana og traust og tengsl geta myndast. Mikilvægt að bjóða upp á kynningu á íslensku samfélagi, en einnig á sögu og menningu innflytjenda. Prjóna og handavinnusamverur, kynning á matar- og danshefðum eru dæmi það sem hægt að gera sem byggja brýr á milli ólíkra menningarheima. Samfylgdarkerfi. Móttökusöfnuðir koma á fót samfylgdarkerfi. Samfylgdarkerfi fyrir hendi til dæmis hjá Rauða krossinum fyrir fólk sem komið með alþjóðlega vernd. Það fólkið í því að einstaklingar eða fjölskyldur taka að sér flóttafólk, einstaklinga eða fjölskyldur til að vera þeim til stuðnings. Þetta sjálfboðaliðastarf. Mikill fengur væri að koma slíku kerfi á fót í söfnuðum sem þjóna flóttafólki. Þá myndi kirkjan leggja sérstaka áherslu á fólk sem ekki hefur hlotið alþjóðlega vernd og í biðstöðu. Öflugt samstarf. Til þess að eftirfarandi framtíðarsýn geti orðið að veruleika ljóst að öflugt samstarf þarf að vera á milli framkvæmdanefndar málefnis innflytjanda og flóttamanna annars vegar og yfirstjórnar, fræðsludeildar og annara aðila einstök mál. 5. kafli. Framtíðarsýn. Lögð fram framtíðarsýn kirkjunar annars vegar til 1 árs og hins vegar til 4 ára. Lagt til að eftir 1 ár verði eftirfarandi orðið að veruleika. Móttökusöfnuðir hafa verið skipaðir. Móttökusöfnuðir bjóði upp á helgihald og sálgæslu fyrir flóttafólk og innflytjendur. Kirkjustjórnin talar fyrir þessu málaflokki í kirkjunni og á opinberum vettvangi. Lagt til að á næstu 4 árum verði eftirfarandi orðið að veruleika. Margir innflytjendur sæki messur og fleiri tungumál en íslenska fá að hljóma þar. Tónlist og sálmar frá þeirra heimalöndum verði notuð. Fólk geti einnig iðka trúna á sínu móðamáli í húsum þjóðkirkjunar. Helgihaldi verði streymt, fullorðinskýrnum fjölgi, messuskrár í ýmsum tungumálum, myndband með leiðbeiningum skráningu í þjóðkirkjuna, myndbönd með fræðsluefnum kristna trú og þjóðkirkjuna, sjálfboðaliðum fjölgað, fræðsla, þjálfun sjálfboðaliða sem þjóna í starfi fyrir innflytjendur. Fræðsluhópar fyrir fólk með samskonar erfiðleika, til dæmis sorg og áföll, hafa verið myndaðir. Ýmiss konar hjálparstarf fyrir flóttafólk í móttökusöfnuðum, til dæmis leikfanga og fata úthlutun. Safnaðarheimili móttökusafnaðan í Breiðholtskirkju verði orðina miðstöð fjölþjóðlegra menningarsamskipta. Samfylgdarkerfið hafi festst í sessi. Aðstoð við heimanám fyrir börn innflytjanda verði í mörgum söfnuðum eins og annað barnastarf. Vettvangur til að rjúfa einangrun og virkja félagsleg tengsl. Samræðu vettvangur fyrir fólk af mismunandi trúarbrögðum til að auðvelda þeim að búa í sama samfélagi sem verði sýnilegur í þjóðfélaginu. Og þá komum við að 7. og síðasta kaflanum sem alþjóðlega söfnuðin. Í Breiðholtskirkju söfnuður fólks á flótta í mótun undir nafninu alþjóðlegi söfnuðurinn. Hann hefur þróast út frá Síker samkomunum með flóttafólki sem hófust árið 2015 í Laugarneskirkju. Flóttafólk sem hefur fengið dvalarleyfi á Íslandi kjarninn í hópnum og hefur mótað söfnuðin undanfarin ár. Alþjóðlegi söfnuðurinn ákveðin fyrirmynd fyrir starf á meðal flóttafólks í söfnuðum landsins, en þar koma innflytjendur, flóttafólk
og Íslendingar saman í anda Krists. Alþjóðlegi söfnuðurinn hins vegar ekki söfnuður í hefðbundum skilningi heldur hreyfing innan þjóðkirkjunar sem mótar starf og þjónustu með innflytjandum og flóttafólki og styður aðra söfnuði við að koma slíku starf á fót. Alþjóðlegi söfnuðurinn því ekki aðeins bundinn Breiðholtskirkju. Markmið alþjóðlega safnaðarins ekki að vera kirkja í kirkjunni. Hann hvetur innflytjendur sem vilja aðlagast íslensku samfélagi að sækja íslenskar guðsþjónustur, en ákveðin fjöldi fólks kýs að sækja guðsþjónustur á ensku eða öðru tungumáli. Framtíðarsýn alþjóðlega safnaðarins. Lagt er til að innan árs verði eftirfarandi orðið að veruleika. Þjóðkirkjan viðurkenni mikilvægi starfs alþjóðlega safnaðarins og styrki starf hans. Þjóðkirkjan styður helgihald farsímælandi fólks í alþjóðlega söfnuðinum. Reglubundin fræðsla verði fyrir skírnarþega. Reglubundin fræðsla kristna trú, til dæmis alfanámskeið. Innan 4 ára. Alþjóðlegi söfnuðurinn hefði tengst fleiri söfnuðum allt land. Alþjóðlegi söfnuðurinn býður upp á helgihald á hverjum sunnudegi með lifandi tónlist. Alþjóðlegi söfnuðurinn býður upp á helgihald á farsi og fleiri tungumálum. Alþjóðlegi söfnuðurinn myndar eigin safnaðarstjórn. Alþjóðlegi söfnuðurinn þróar og gerir tilraunir með fjölbreytt helgihald og uppfræðir nýja safnaðar, meðlimi og helgihaldið og almennt safnaðarstarf. Og þá komið að loka orðum. Þjóðkirkjan stendur á tímamótum í margvíslegum skilningi. Íbúar heimsbyggðarinnar eru á meiri hreyfingu en nokkru sinni fyrr og fjöldi flóttamanna meiri en í seinni heimsstyrjöldinni. Vandi þeirra vex ár frá ári. Nokkri þeirra knýja dyra á Íslandi í vonum skjól og örugga framtíð. Í þeim hópi fólk sem flýr ofsóknir vegna kristinnar trúar sinnar. Meira en 50.000 erlendir ríkisborgarar hafa sest að hér á landi og til þess að uppfæra þessa tölu að þá, samkvæmt nýjustu tölum Hagstofuna frá 19. október, núna 2021, að þá eru 57.126 erlendir ríkisborgarar búsettir á Íslandi eða 15,5% þjóðarinnar. Og hafa flestir þessi komið frá árinu 2010. 60% af fjölgun landsmanna hefur orðið vegna komu þeirra á þessu tímabili. Þeir hafa átt mikinn þátt í uppgangi menningar og efnahagslífs á undanförnum árum. Ýmsir fræðimenn hafa bent á næstu árum og áratugum megi ætla að innflytjendur verði verulegur hluti kirkjugesta, jafnvel 30%. Hinn virti prófessor Andrew Walls sagði í fyrirlestri við Háskólann í Edinborg árið 2003: Guð enn á ný að ýta við kirkjunni í Evrópu, nú með tilkomu flóttafólks frá Miðausturlöndum. Það kirkjur sem hafa opnað dyr sína fyrir því og mætt við með kærleika og virðingu hafa öðlast endurnýjun, en þær sem eru tortryggnar hafa mist af henni. Þjóðkirkjan kölluð til að sýna mannúð og veita skjól og byggja upp söfnuði með fólki frá mörgum þjóðum. Hér hafa henni opnast víðar og verkmiklar dyr. Hún þarf að bretta upp ermarnar gagnvart hinu mikla fjölda innflytjanda og flóttafólks sem komið til landsins og fá að njóta blessunarinnar sem þeir flytja með sér inn í söfnuðina. Og síðan kemur hérna kostnaðaráætlun sem að ég bið ykkur bara að skoða sjálf og þar sem að ég mun óska eftir því að þetta mál fari í aðra umræðu og verði vísa til allsherjarnefndar, að þá langar mig til þess að láta allsherjarnefnd vita af því að ég hérna með ítarefni sem ég get látið bæði fylgja inn í nefndina, sem meiri upplýsingar bara tölur og hvaðan fólk að koma og ýmislegt svoleiðis, þannig að ég bæði geti látið ykkur hafa þetta og auk þess ég tilbúin til þess að koma á fund nefndarinnar ef að þið viljið fá einhverja nánari útskýringar eða spurningar. En ég þakka kærlega fyrir þennan langa tíma sem ég fékk. Kæra þakki, forseti. Það var alveg sjálfsagt. Til máls tekur, orðið laust og til máls tekur fyrst Agnes M. Sigurðardóttir biskup.
og eftir henni tala Þuríður Björg Víum Árnadóttir og síðan Gísli Jónasson. Forseti, ég stend hér upp til þess að þakka nefndinni fyrir þessa miklu vinnu sem hefur verið lögð í þetta og það maður hefur á tilfinninguna að það sé ekkert einasta snitti sem hafa orðið eftir. Það er búið að velta hverjum einasta steini og skoða. Þetta er mikilvægt mál og mikilvægt að við fáum stefnu í þessum málum og það hefur verið mikil vinna unnin. Tosigi Tóma er búin að vera hér í 30 ár cirka að vinna með fólki af erlendu bergi brotnu hér á Íslandi og því hefur fjölgað 11 sinnum. Það er að segja 5 og 55.000 frá því hann kom. Þannig að það þarf að hugsa þetta alveg niður í grunninn og það hefur verið gert í þessu fyrst mér. Takk fyrir. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og eftir henni tala Gísli Jónasson. Forseti, mér langaði aðalega bara að koma hérna upp til þess að þakka fyrir þessa frábæru stefnu og hún er alveg gríðarlega vel unnin og af fólki sem að þekkir þarfir þessa hóps hvað best og við skulum treysta því. Þetta er gríðarlega mikilvægt starf og þetta er kannski svona starf sem við heyrum ekkert rosalega mikið af og það er eðlilegt vegna þess að þetta er rosalega viðkvæmur hópur og fólk í viðkvæmur stöðu og kirkjan er bara oft eini málsvarin og eini stuðningurinn sem að þetta fólk hefur og það er svakalega mikið álag og sálgæslu við þennan hóp og ég fagnaði að við séum núna með 2 stöðugildi sem að sinna þessum hópi. Ég var svo heppin að fá að starfa með Tosigi Tóma í Laugarneskirkju þegar ég var í starfsþjálfun og þekki þetta starf vel og veit hvað þetta er mikið álag á hann. Það var rosalega gaman að sjá þennan hóp sem að kom saman og hvernig þið blöndust inn í söfnuðina á sama tíma og voru orðnir messuþjónar og farnir að boða fagnaðarerindi áfram á sínum tungumálum. Og auðvitað er það alltaf markmiðið okkar að þetta fólk blandist sínum söfnuði en það þarf stuðning til þess áður en að það gerist. Og 4 milljónir er engin peningur fyrir þetta frábæra starf. Þannig að ég vona að við tökum þessu fagnandi, hvet ykkur til þess að taka vel í þetta. Takk. Til máls tekur Gísli Jónasson og eftir honum Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég er nú verið að reyna að sitja á mér að tala ekki hverjum máli en ég verð að standa upp í þessum máli. Ég vil náttúrulega bara fagna þessari skýrslu og þessari miklu vinnu. Nú vill svo til að ég hef starfsaðstöð í Breiðholtskirkju þar sem alþjóðlegi söfnuðurinn er til húsa og Tosigi Tóma er í reynd orðin einn af prestunum í mínu prófastæmi og sækir þar alla fundi þó að formlega sé að heyra nú kannski undir annan prófast. Það hefur ákaflega ánægilegt, lærdómslegt og gleðilegt að fylgja með þessu starfi. Við töluðum hér í umræðum æskulistarfi fjöregg. Ég myndi segja að hér værum við með annað fjöregg íslensku kirkjunar. Því að Breiðholtskirkja sem dæmi stendur í hverfi þar sem að rúmlega 1/3 af öllum íbúanum eru af erlendi bergi brotnir. Og ef að við þekkjum ekki okkar vitjunartíma og reynum að sinna þessum hóp, þá erum við að láta fjöregg kólna, ekki síður heldur en ef við vanrækjum æskulismálin. Og bara til að segja ykkur aðeins, það komu þetta margt hér og mjög skilmerkilega fram í þessari skýrslu. En
í Breiðholtskirkju í dag reglulegt helgihald fyrir þennan hóp, fyrir þennan söfnuð alla sunnudaga. Einu sinni í viku í mánuði nú orðið er sérstök helgistund eða guðþjónusta á farsi og það vill nú þannig til að einn í hópi flóttamannana þar þjónandi sem prestur, flúði land. Fyrir ykkur sem þekkið ekki farsi mælandi fólk frá Afganistan og Íran. Það sem hefur náttúrulega verið mikil flóttamannastraumur. Þessu helgihaldi tengist sunnudagaskóli. Það hefur verið mikið gert að því að streyma helgistundum og svo hafa verið ýmsar, ég get bara sagt ykkur það, að núna er í gangi 30 manna alfahópur blandaður af Íslendingum og útlendingum. Það var einmitt núna í síðustu viku að byrja íslensku námskeið í Breiðholtskirkju og það eru sjálfboðaliðar sem tóka þessi kennslu til að byrja með og með þetta kemst formlega inn í kerfið. Það hafa verið reglulega trúnema hópar eða skýrnar undirbúningshópar, þar að segja margir sem koma þarna frá eru náttúrulega ekki kristnir frá upphafi en hafa viljað kynnast kristinni trú og verða kristnir og Tósiki, ég hef nú ekki nákvæma tölun, hann hefur skýrt í gegnum síðustu ári örugglega hátt í 100 einstaklinga sem hafa þá bæst inn í kirkjuna okkar, svo dæmis í tekið. Og það hafa verið þarna matarsamverður þannig að kirkjan ángar að skrýtnum lyktum og kryddum lengi á eftir. Þannig og það hópur af Íslendingum sem hefur tekið þetta sem sitt verkefni og á þess að ég vilji vera að draga marga út, þá get ég bara nefnt ykkur það sem dæmi að sóknarnefndaformaður Breiðholtssóknar hefur bara tekið það sem sitt verkefni og mætir í hverja einustu guðþjónustu með þessum söfnuði. Þannig að þetta eru virkilega tækifæri sem við þurfum að reyna að styðja og sinna. En eins og hér kom fram, þá þetta kannski starf sem að fer ekkert mjög hátt og margir eru kannski ekkert mjög meðvitaðir og þess vegna svo gott að þetta skuli koma svona fram hér. Nú svo get ég glatt ykkur með því að hér að mínum mati mjög hógvær kostnaðaráætlun að á fjárhagsáætlun yfirstandandi árs kirkjan þegar að styrkja flesta þessa liði sem í B-liðnum. Launaorganistan og sundarskólan, þetta hefur verið styrkt úr því sem að hét áður kristninsjóður. Þannig að það ekki eins og að það sé verið að biðja peninga bara upp á 4 milljónir heldur það bara hluti af því. Og ég get líka nefnt að héraðssjóður prófastsdæmisins, hann styrkir þetta starf með umtalsverðum fjármunum á sinni fjárhagsáætlun og Tósiki gerir á öllum fundum presta og héraðsfundum annað grein fyrir þessu starfi, þannig að þetta bara orðin eins og hluti af starfi prófastsdæmisins og ég sé annan hverjum hér nikkar því að hún þekkir það auðvitað og þetta í mínum huga eitt af stóru sóknarfærum kirkjunar að við sinnum þessum hóp og að vinnum þannig að því að efla og breikka og fá meiri fjölbreytni inn í kirkjun okkar og samfélagi. Þá tekur til máls Axel Árnason Jarðvík. Enn og aftur strækar stóllinn á mig. Axel svo grannur. Má ekki tala við þig hér, Gísli mín. Virðulegur forseti. Ég langaði að
þakka þessa skýrslu og koma með eitt sjónarmið hérna inn í þetta. Ég lék mér hérna rétt áðan að renna í gegnum þjóðskrána til þess að átta mig á því fyrir okkur öll að hún nefndi 57.000 manns núna 15. október en mínar upplýsingar voru frá 1. september og þá 53.166 sem eru með erlend ríkisfang og 707 af þeim eru í þjóðkirkjunni. Þannig að það er eftir töluverð að slægjast af fólki til skráningar. Hins vegar veit ég það að margt flóttafólk er kannski tregt að skrá sig til trúfélags út af ýmsum ástæðum úr þeirra lífi og ítrekka það við okkur líka að að margt af þessu fólki er hérna traumatiserað og kirkjan eða trúin sá hluti manneskjunnar oft lykill í því að endurheimta fólkið. Ég held sjálfur að eins og Gísli sagði að kirkjan er að styðja þetta starf heilmikið og ég vil reyna með máli mínu að ítrekka það hversu mikilvægt þetta er kirkjun okkar að hafa þennan opna faðm. Ég biðst afsökunar á símanum, en kannski er þetta Guð. En kannski er það sem ég er að segja að þetta fólk sem kemur hingað að taka vel á móti því. Skýrslan dregur það líka fram hversu mikilvægt þetta er og það sem ég vildi bæti í þetta hvaða er að þetta fólk flytur líka fjármagn með sér inn í starfið skráist það og það getur tekið nokkur ára að fá það inn í kirkjuna. En af því þetta er þjóðkirkja þá er hún opin öllu fólki, það er nokkar aðall að líta svo á. Það getur vel verið að menn vilji spara þarna en kannski ættu við í raun og veru að gefa í vegna þess að þetta er gefandi að taka á móti fólki og það er líka gefandi að vera partur af því að móta næstu kynslóð sem tekur sér búsetu hér í landinu. En ítrekka bara að þetta er ekki bara kostnaður, þetta getur líka gefið tekjur, bæði í þjóðkirkjunni og ekki síst fólkinu sjálfu að ná að verða partur af því lími sem heldur samfélaginu saman. Takk. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Forseti, ég ætla að þakka þessa vinnu og frábæra stefnu. Hún er svo mátulega, hún tekur utanum allt sem hún þarf að taka utanum og er ekkert að fara út víða vel. Hún er mjög stefnuviss og flott, mér finnst hún æðisleg. Ég ætla líka að bæta hans við vegna, og þetta er ekki mín hugmynd, hún kom fram á héraðsfundi í síðastu viku, auka héraðsfundi. Það er hvort við getum ekki með einhverjum hætti kannað hvort alþjóðlegi söfnuðurinn geti ekki fengið stöðu safnaðar. Þannig að þeir sem sækja þjónustu til alþjóðlega safnaðarins er í þjóðkirkjunni að þeirra sóknargjöld renni í starfið þar. Ég held að það geti verið alveg stórkostlegt, ég held að við getum aukið þáttöku í starfinu, við getum eflt starfið og þetta er þá söfnuður án landsvæðis en ég held að þetta sé eins og ég segi, þetta var hugmynd sem kom upp á héraðsfundi og ég er komin áfram vegna þess að ég er svo rosalega sammálinni. Takk. Fleiri hafa ekki kvatt sig hljóðs og þá vil ég gefa framsögumanni orðið. Það er Sólveig Lára Guðmundsdóttir, vígslubiskup. Verðið svo vel. Já, forseti, mér langar bara til að þakka kærlega fyrir jákvæðar undirtektir undir þetta mál og mér langar sérstaklega að þakka sér að Gísla fyrir upplýsingar sem að mig hefði langað til þess að koma á framfæri
utan stefnunar sem ekki gafst tími í ræðutíma mínum áðan. Þannig að það var akkurat svona hlutir sem að ég hefði vilja bæta við sér að Gísli, þannig að það var frábært að þú skildi koma með það. Varðandi það að Alþjóðlegissöfnuðurinn fái stöðu safnaðar, ég þekki ekki sko hvernig það ætti að verða, þú ábyggilega fróðar en það, þannig að það er eitthvað bara setjum mál sem við þurfum þá að skoða. En mér langar bara til að þakka hjartanlega fyrir þessa jákvæðu undirtektir. Takk fyrir kærlega. Umræða 34. mál er þá lokið. Fyrri umræðu. Lagt til að málinu verði vísað til síðar umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur að móta samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari til allsherjarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur að móta samþykkt samhljóða. Nú mun forseti gera eitt sem hefur aldrei verið gert áður, af því að það er 37. máli. Af því að við höfum nú verið að fikra okkur áfram með það að taka mál bara til einnar umræðu. Forseti leggur til að málið fari í 2 umræður. Gerir þingheimur, vill þingheimur samþykkja það? Að það fari í 2 umræður, það var það mikil umræða og að því við erum að fikra okkur áfram í að taka mál í einni umræðu, að þá telur forseti það skynsamlegt að við vísum þessu til síðar umræðu og máli fari í nefnd. 37. mál, það er heiti þjóðkirkjan. Þeir sem geta samþykkt það gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Og þá er enn á mælindaskrá í þessu máli það Svana Helen Björnsdóttir, Guðrún Karls Helgudóttir og Steindór Haraldsson, og gef ég þá Svönu Helen orðið. Forseti, þetta var óvænt. Nú þarf ég að rifja hvað ég ætlaði að segja í þessu máli. En það sem ég var með í huga þegar umræðan fór í gang var kennitölur og heiti og hvað við þurfum mörg heiti og marga kennitölur í rekstri þjóðkirkjunar. Mér er kunnugt að kirkjumálasjóður er enn skráður í fyrirtækjaskrá með kennitölu og kirkjumálasjóður er svo kennitala eða kennitala kirkjumálasjóðs hefur verið svo kennitala sem að eignir, að mestu leyti eignir kirkjunar eru skráðar á. Og þá er ég að tala þetta fasteignir og jarðir og annað slíkt. Þegar að við fórum að nota heitið, starfsheitið Þjóðkirkjubiskupsstofa, að þá var það skráð á kennitölu biskupsstofu, ef ég man rétt. Og ég svona velti því fyrir mér þegar ég les til dæmis 10. mál, hvað erum við að leggja upp hvers konar rekstur erum við að leggja upp með og hvaða nöfn þurfum við og hversu margar kennitölu þurfum við og hversu flókin rekstur ætlum við að búa til. Við getum auðvitað að vera með ýmis stóttur félög og við erum með kennitölur og það þarf ekki að vera mjög flókið. En ég bara hefði viljað að það yrði skoðað vel hvort að kennitala kirkjumálasjóðs var ekki svo kennitala sem við notuðum og hvort að við erum að stefna því að vera með kirkjuþingið á sérkennitölu í sérrekstri og þá vil ég bara það sé sagt og það komi alveg skýrt fram hvers konar rekstur við búið til í kirkjuþingið og hvort að biskupsstofa verður einhvern veginn aðskilin frá rekstrarmálum þannig að þar verði í raun og veru 2 kennitölur í rekstri. Ég hafði aldrei hugsað með þetta. Ég sá alltaf fyrir mér að við værum með eina kennitölu, helst bara þjóðkirkjan með eina kennitölu. En einhvern veginn finnst mér að margt benda til þess að þetta hafi ekki verið alveg hugsað út í gegn og við gætum endað uppi með flóknari rekstur heldur en við ætluðum okkur og þá dýrari, og það er það sem ég er að hugsa að við séum kannski með dýrari yfirbyggingu heldur en við ætluðum okkur í byrjun. Guðrún Karls hefur horfið frá orðinu og þá tekur til máls Steindór Haraldsson. Forseti, ég segi nú eins og Svana, það er svona kemur svolítið platt á mann, en ég hafði nú verið búin að punta hérna eitthvað hjá mér. Ég held að þetta sé
rétt skref. Það þarf svo að finna út úr þessu kennitöluflakki sko fyrir að seinna. Kennitala kirkjumálasjóðs getur alveg vorið kennitala þjóðkirkjunar. Ég get ekki séð að kirkjumálasjóður hafi neitt með kennitölu að gera út af fyrir sig allan tíman sko. En þetta bara sjóður þjóðkirkjunar og hvernig rekstrarmálum verður háttað. Það á ekki að flækja málið þó að inn í rekstri stóra samstæð og þjóðkirkjan eða þú sé 2-3 kennitölur til þess að aðgreina mál í sundur. Ég man eftir því fyrir nokkrum árum í tíð fyrirverandi fjármálastjóra að það var mikið rætt um það að það yrði alltaf vera á einni kennitölu. Ég kynnti mér þetta nú bara og það er bara ekkert endilega einfaldara. Það getur bara verið einfaldara að halda hlutum aðskildum ef þeir þurfa að vera aðskildir. Og hvað það er sama kennitala á bakvið get ég ekki séð að breyti uppgjörsmálum. Ég styð þetta mál og finnst bara ágætt að þjóðkirkjan sé þjóðkirkjan. Við veitum að maður var að venjast hinu nafninu, ég verður nú að segja eins og er. Fyrir mér er þetta ekkert svakalega stórt mál en ég hallast að því að til lengri tíma litið þá sé þetta skynsamlegt. Þá hefur biskup beðið orðið og tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup til máls. Forseti. Ég á víst að starfa hér innan dyra en mér hefur skilist og það er sennilega ekki rétt hjá mér með það sem ég heyri umræðunni. Mér hefur skilist að það fari fyrir mikil vinna hérna við að koma fasteigna kirkjunar undir einhvað annað heldur en þeir voru. Þeir voru hjá kirkjumálasjóði. Guðmundur Þór veit þetta, hann getur svarað mér, hann getur útskýrt þetta fyrir mér og kannski ykkur sem ekki eru á sama stað og ég. Ég veit ekki betur en að það hafi farið vinna í þetta. Nú á að fara að gera eitthvað annað. Við erum alveg búin að fá nóg af flækjum hérna innan dyra. Við þurfum á einni skrifstofu að halda sem vinnur saman. Og hvað með rekstur? Hvað eru laun prestananna rekstur? Það er að segja að það eru fjármál líka. 90% af útgjöldum kirkjunum farið að borga laun, er mér sagt. Svona cirka. Og það að fara að taka það er bara flóknara að vera með 2 aðskildar skrifstofur. Það er dýrara og það er ekki skynsamlegt að mínum dómi. Og hvaða kennitala er notuð? Þjóðkirkjan biskupsstofa var, þetta snýst allt það eins og ég sagði hér fyrir dag, að koma biskupsstofu út. Það hefur verið hér frá árinu 2014. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Forseti, mér langar til þess að byrja á því að þakka fyrir það að við tökum 2 umræður. Af því að ég held að þetta sé feli í sér svo mikið þetta mál og mér langar til þess að nefna eitt sem við þurfum að hugsa. Viðbótarsamkomulagið var tímabundið. Bak við það, eins og við þekkjum bara svo mæta vel, er kirkjujarðasamkomulagið. Þar eru nefndir, sjóðirnir, allir saman. Þurfum við ekkert að halda upp á það þó við búum til eitthvað hvað gerist eftir, hvað er það núna, 15 ár, 14, 12, hvað er liðin langur tími? Sko, hvað gerist þegar verður það bara næsta viðbótarsamningur? Mögulega, en við vitum það ekki. Það fer bara eftir hverjir verða þá í ríkisstjórn og hvernig velviljin er til kirkjunar eða viljin til að semja eða viljin til að standa við það viðbótarsamkomulag. Þetta þarf að hugsa líka og kannski bara búið að hugsa það eins og ég hafi heyrt eitthvað um það, en það er ekki rétt sem kom hérna fram
ef við getum allavega ekki fulltur, sem kom hérna fram hjá lögfræðingi Guðmundi Þór, að það kosti ekkert að færa eignir á milli kennitala. Ég veit að það er ekki mikil vinna að skipta firmaheiti, en það kostar, það er þinglýsingakostnaður að færa eignir á milli kennitala, það er eigna aðeila skipti, við erum einu sinni búin að fá afslátt af því, fáum við afsláttin aftur, við vitum það ekki. Og hvað er eignasafnið upp á mikið? Það er bara heil mikið. Þannig að við þurfum, hægjum á okkur. Þeir voru svo mörg sem töluðu á hann að hægja á sér, svolítið vanda okkur vanandi að opna kosningu til kirkjuþings. Hægjum á okkur þarna, þetta er svo mikilvægt. Skoðum og veltum hverjum einasta steini í þessu. Í grunninn skiptir mig engu máli hvað þetta heitir í alvöru talað. Þegar það skiptir kannski ekkit öllu máli. Þú getur látið þetta bara allt heita biskupsstofið, allt þjóðkirkjuna biskupsstofa, þjóðkirkjan biskupsstofa var eitthvað sem allir gátu sætt sér við, eitthvað neginn, þegar við vorum að ræða þessi mál á sínum tíma. Hitt skiptir máli hvaða afleiðingar það hefur þar sem við erum að samþykja. Takk. Til máls tekur Hreinn Hákonarsson. Forseti, örstutt, þetta máli flutt af forsætisnefnd og þetta snýst nafn og ég átta mig ekki alveg á þessu, þetta ætti kannski ekki að vera mjög flókið, en fyrst þetta er flutt af forsætisnefnd þá hlýtur náttúrulega vera ákveðin hugsun á bakvið þetta og hún er svo sem að hluta til útskýrð í greinargerðinni. Þjóðkirkjan biskupsstofa, en mér langar líka að fá svar við því, ég held að biskup nefndi það áðan, þetta snerist það að koma út biskupsstofu og ég sem kirkjuþingsmaður, ég skil þetta ekki og finnst eins og eitthvað annað búi hér að baki en sýnist. Meina þjóðkirkjan biskupsstofa er svo sem ágætis heiti og svo tala menn hér kennitölu, hvort að það sé betra að hafa eina kennitölu eða tvær eða ekki og kostnaður sem því fylgir að fara að færa svo yfir á nýja kennitölu og svo framvegis. En ég bara fyrirgef einfeldi mín að ég bara skil þetta mál ekki. En já. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og eru umræðu lokið og lagt til að máli fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Það er lagt til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, það samþykkt. Þá hafði forseti hugsað sér að taka fyrir 18. mál eða býði nú við. Það er nú bara 2 mínútur þangað til að frambjóðendur fá að kynna sig. Þannig ég held að við gerum það fyrst. En svo tökum við þá 18. mál fyrir á eftir. Já, við streymum ekki þessum framboðsmálum hérna en þá ætla ég að biðja fólk sem að... Já, slökktu bara á streyminu.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið 18. dagskrármál, tillaga af starfsreglum vígslubiskupa, flutt af Hjalta Hugasyni og framsögumaður Hjalti Hugason og tekur hann út til máls. Það fyrir umræða. Forseti, ég mæli fyrir tillögu minni starfsreglur vígslubiskupa. Ég les ekki fyrstu greinina af því að hún er óbreytt frá þeim reglum sem nú gilda, en les frá annari grein. Þjónandi prestar og djáknar í hvoru vígslubiskupum dæmi fyrir sig kjósa vígslubiskup úr röðum presta sem þjóna í umdæminu. Vígslubiskupar gegna áfram prestþjónustu sinni á þeim kjörum sem hana gilda. Nú lætur vígslubiskup af embætti eða hlýtur preststarf utan umdæmi síns, skal þá kjósa nýjan vígslubiskup. 3. grein. Kjör vígslubiskupa fer samkvæmt starfsreglum kosningu biskups Íslands eftir því sem við getur átt. 4. grein. Sá vígslubiskup sem eldri er að biskupsvígslu vígir biskup Íslands svo stendur á að fráfarandi biskup getur eigi gert það. 5. grein. Vígslubiskup sá sem eldri er að biskupsvígslu gegnir störfum biskups Íslands í forföllum hans að því marki nauðsyn krefur. 7. grein. Vígslubiskupar vígja presta, djákna, kirkjur og kapellur og fremja önnur biskupsverk hvor í sínu umboði í forföllum biskups Íslands eða þegar biskup felur þeim það hlutverk. 7. grein. Vígslubiskupar hljóta greiðslu fyrir þau embættisverk sem þeim eru falin samkvæmt 4. til 7. greinar auk greiðslu útlaðskostnaðar. Þóknunarnefnd þjóðkirkjunnar ákvarðar greiðslur fyrir embættisverk vígslubiskupa. 8. grein. Starfsreglu þessar eru settar með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77/2021, öðlast gildi 1. janúar 2022. Við gildistöku starfsregluna falla úr gildi starfsreglur vígslubiskupa nr. 968/2006 með síðari breytingum. Og að lokum ákvæði til bráðabirgða. Núverandi vígslubiskupar skulu áfram gegna skyldum vígslubiskupa samkvæmt eldri starfsreglum útskipunartíma sinn. Áður en skipunartími hvors sig rennur út skal bjóða þeim án auglýsingar starfsóknarprests innan umdæmi síns. Eftir það gegna þeir skyldum sínum á grundvelli þessara reglna. Nú síðan fylgir greinargerð sem ég ætla nú ekki að lesa en kem til með að vísa í að einhverju leyti. Góði kirkjuþingsmenn, það fylgir því vegsemd og vandi að sitja kirkjuþing og það á ekki síst við kirkjuþing 2021 til 2022. Og í mínum huga er það blessun að þetta skuli vera síðasta þing kjörtímabils en ekki hið fyrsta, sem tryggir að hér er vant fólk að verkum og getur tekist á við mörg og krefjandi mál eins og þið sjáið að hefur verið gert undanfarna daga og verður gert áfram. Og meðal þess vanda sem þessu kirkjuþing ger á höndum er að spyrja áleitina og ágengra spurninga og ein af þeim spurningum er hvaða hlutverki þjóna einstök embætti, störf og stofnanir í nýju skipulagi eða stjórnskipan þjóðkirkjunnar. Og önnur spurning sem líka verður að spyrja, og það eiginlega í öllum málum, hvernig nýtast takmarkaðir fjármunir kirkjunnar sem best. Vegna þessara spurninga og í þeim anda sem í þeim ríkir er þessi tillaga borin fram. Hún er sett fram til að skapa kirkjuþingi möguleika til að ræða í þessu tilviki vígslubiskupsembættin á sem víðustum grundvelli. Í tillögunni felst sem sagt viðleitni til að velta við öllum steinunum eins og þráfaldlega hefur verið sagt í umræðum fyrri mál. Spyrjum þá fyrst spurningarnar
hver má ætla að staða vígslubiskupsembættanna verði í nýju stjórnskipulagi sem nú er verið að þróa. Og þá verðum við fyrst að hafa í huga að skiptingin í 2 ábyrgðarsvið sem þegar hefur verið samþykkt ekki síst ætlað að skapa biskupi Íslands aukið svigrúm til þess að sinna andlegu tilsjónar hlutverki sínu með öllu því sem því fylgir. Við þá breytingu hugsanlega ekki eins brýnt og áður að fela öðrum, það vígslubiskupunum, verkefni á því sviði. Þannig að ég sé að þessi nýja breyting þrengi að vígslubiskupsembættunum frá annarri hliðinni, ef við getum orðað það svo. Nú síðan hef ég orðið var við það að í umræðu fólks, bæði í kirkjuþingi og annar staðar, þá hafa margir, eða mörg vildi ég sagt hafa, tjáð áhuga á að efla prófastæmin og þétta þau sem starfs- og stjórnunareiningar. Og þetta út af fyrir sig þróun sem uppi í mörgum kirkjum, sums staðar farið að ráða presta til prófastæma en ekki prestakalla og hver veit nema svo þróun verði hér, ég ætla ekki að spá fyrir það, en þessi umræði óneitanlega farin af stað, hvert verður hlutverk prófastæmanna og prófastanna í framhaldinu. Nú ef að þessi tilhneiging eða stefna nær fram að ganga, þá eiginlega ljóst að þróun prófastanna og prófastæmanna þrengja að vígslubiskups-embættunum úr hinni hliðinni. Ég er semst að gefa það í skyn að það kunni að vera að það verði ansi þröngt vígslubiskupana í starfs- og stjórnkerfi kirkjunnar í framtíðinni. Og vera má að þessi tillaga sé að því leytinu til of snemma til komin en eins og við öll vitum þá þetta eiginlega ögurstundin, það hér sem við verðum að ræða þessi mál vegna ákvæða í lögunum og annars þess áttar. Þá ætla ég að víkja aðeins að fjárhagshliðinni og undirstrika það þessi tillaga vissulega ekki framkomin af fjárhagsástæðum með í sparnaðarskyni. En verði hún samþykkt í einhverri mynd þó mögulegt að færa umtalsverða fjármuni frá yfirstjórn til kirkjunnar í grunnþjónustuna og komast hjá að skera eins tilfinnanlega niður þar eins og ella þyrfti að verða. Nú, mér kunnugt að nokkrar tölulegar upplýsingar liggja fyrir hjá fjármálastjóra og hún mun ábyggilega vera fús til að afhenda þær ef eftir verður kallað. Ég vil þó geta þess að tölur frá 2019 eru óaðgengilegar og tölur frá 2020 og 2021 eru ef til vill ekki marktækar en ekki, þær lýsa kannski ekki dæmigerðu ástandi, til dæmis vegna minnkandi utanlandsferða og ýmislegt þess áttar en ég ætla ekki að ræða þessa fjárhagslegu hlið frekar af því að þetta ekki tillaga sem framborin í sparnaðarskyni. Það eru frekar stjórnunarlegar ástæður sem liggja því til grundvallar og möguleikar á nýrri verkaskiptingu. Nú mætti spyrja og kannski spyr einhver hvort þessi tillaga sé íhaldssöm eða róttæk og ég get alls ekki gert mig grein fyrir hvort heldur í raun og veru. Þetta skiptir það nú kannski ekki máli í sjálfu sér. En það sem í tillögunni felst sem sagt það að það lagt til að horfið verði aftur til þeirra skipanar sem ríkti í 90 ár eða það bil af þeim 112 árum sem vígslubiskupsembættin hafa verið til. Sagan rakin nokkuð í greinargerðinni og ég endurtek þar ekki mikið. Ég vil bara geta þess að vígslubiskupsembættið varð eiginlega til vegna þess að Þórhallur Bjarnason gat ekki hugsað sér í lok sjálfstæðisbaráttunar
að sækja vígslu sína til Danmerkur og Hallgrímur Sveinsson, forveri hans, klæddi sig upp úr banalegunni til þess að vígja eftirmann sinn og það sýndi þá þörf sem var á þessum embættum þá. En auðvitað það svo, þó að ég beri þessa tillögu fram einn og sér, þá hef ég svo sem talað við fólk og fólk hefur talað við mig og þá hefur algeng spurning verið, já, þurfum við vígslubiskupa? Og mitt svar hefur alltaf verið já. Og það er já ennþá. En ég viðurkenni það að þörfin er ekki eins rík 2021 eins og hún var 1909. Vegna þess að nú er komin fastur eftirlaunaaldur á biskupa og það er sem sagt minni líkur á því að biskup til dæmis verði látist í embætti eða eitthvað slíkt og ég held það sé alveg ljóst að við þurfum að tryggja það að það sé biskupsvígður einstaklingur í landinu sem geti axlað þetta hlutverk, vígsluhlutverkið ef á þarf að halda. Ég viðurkenni það vissulega að það gæti verið ákaflega fallegt samkirkjulegt tákn í raun og veru að kirkja eins og okkar þyrfti í einhverju tilviki að sækja biskupsvígslu og annað. Það er náttúrulega ekki gert eins og var þegar menn voru sendir utan til þess að taka vígslu, heldur yrði væntanlega einhver biskup kallaður hingað til þess að vígja biskup ef svo einstaka staða kæmi upp. En þá kemur upp dálítið flókin spurning, hvert yrði leitað? Og það yrði alltaf tekið sem einhvers konar kirkjupólitískt statement. Það væri til dæmis í eðli sínu allt annað að leita eftir biskupi til vígslu frá Svíþjóð heldur en frá Danmörku, svo ég nefni dæmi. En önnur spurning sem hefur oft komið upp þurfum við 2 vígslubiskupa. Og þar hefur svar mitt kannski ekki verið eins eindregið játandi. Það hefur verið kannski frekar njá og auðvitað það kannski svo að það myndi nægja einn. En það hef ég ekki viljað leggja til, heldur viljað vera sem næst þeirri útfærslu sem að var fyrir það fyrirkomulag sem ríkir í dag, sem sagt eldra fyrirkomulag biskupsvígslu, vígslu biskups embættanna vildi ég sagt hafa. Þess vegna hef ég út af fyrir sig valið þann kost að stilla upp 2 valkostum frammi fyrir kirkjuþingi. Það er annars vegar sá valkostur sem hér í boði og hvílir á þessari reynslu frá fyrstu 90 árum embættisins og svo aftur valkosturinn sem að liggur fyrir í næsta máli eiginlega, það er að segja það fyrirkomulag sem í dag. Ég vildi alls ekki fara að reyna að sníða eitthvað þriðja kerfi upp á mitt eindæmi eða koma fram með einhverja tillögu sem að væri með þeim hætti að það væri einhvers konar þriðja módel í gangi eða eitthvað þess. Það er til einfaldast að það séu þessi 2 módel sem að yrðu rætt sem bæði eru sem sagt þekkt og reynd. Þess vegna tillagan svolítið klift og skorin og byggir að langmestu leyti á stofnlögum vígslubiskupsembættin og ég hef gert sem minnstar breytingar á þeim. En í greinargerðinni, ef hún lesin nákvæmlega, þá eru nokkrar, eigum að segja glufur eða valmöguleikar jafnvel, sem mér langar til þess að staldra við núna. Ég reikna með að mjög mörg ykkar muni sakna tengslana milli vígslubiskupsembættanna og stólana, sem myndi náttúrulega rofna ef að þessi tillaga væri samþykkt óbreytt. Þess vegna vil ég benda á glufu sem leynist í greinargerðinni
hún felst sem sagt í því að með því að eigum að segja sviftað sóknarbörn í 2 prestaköllum valrétti sínum, þá mögulegt að binda vígslubiskupana áfram við stólana og sem sagt binda þá saman að vígslubiskup í Hólabiskupsdæmi gegni prestþjónustu í Hólaprestakalli og hliðstætt í Skálholti. Þetta myndi svo hafa fleiri afleiðingar sem þá það að þið sjáuð í greinargerðinni reikna ég með dómkirkjuprestum sem falin væru hlutverk gagnvart stólunum og jafnvel í skilgreindu starfshlutverkfalli. Þetta eru þá svona sérskyldur sem þessi prestar myndu gegna og bera þá titilinn dómkirkjuprestar þess vegna. Ef að kirkjuþing kýs með þessum hætti að binda saman áfram prestþjónustuna í þessum 2 prestaköllum og embætti vígslubiskups, þá væru náttúrulega vígslubiskupum áfram falin þessi hlutverk og þá væntanlega í einhverju starfshlutfalli til viðmiðunar. Þetta einn útfærslu möguleiki og ég vek athygli á honum ef að mönnum eru þessi tengsl hugleikin sem ég vel get skilið. Til þess að ná þessu fram þá væri það kannski ekki breyting á þessari tillögu í sjálfu sér, heldur það taka tillit til þessa í starfsreglum val og veitingu, sem taka 2 prestaköll út og hafa þau undir sérstakri undan þáu reglu, getum við kannski sagt. Þau myndu vissulega missa þarna valrétt sinn en njóta þeirrar sérstöðu kannski að njóta sem sagt þjónustu vígslubiskupana. Það ekki út í hött. Nú síðan hlutverk vígslubiskupana. Ég nefni það líka í greinargerðinni að það megi vel færa vígslubiskuppunum eða fela þeim fleiri hlutverk heldur en tillagan í þrengsta skilningi mælir fyrir sem sagt það að gegna biskupsverkum að beiðni biskups Íslands, vera staðgenglar biskups og annars biskupsvígslu eftirmann eða ef þannig stendur á. Og þá á ég við það að auðvitað má taka það fram í starfsreglunum að vígslubiskupar sitji í kenninganefnd, sitji í kirkjuþing með sama hætti og hér og þess vegna sitji biskupafund og tillagan útilokar það sem sagt ekkert að biskupafundur starfi áfram og biskuparnir 3 eigi þennan samráðsvettvang. Það þarf bara þá að gæta þess í sjálfu sér að þessi hlutverk sem verða aukin inn í tillöguna, þau verða ekki íþyngjandi eða vinni gegn tillögunni að öðru leyti. Og ekkert af því sem ég hef talið hér getur talist þess eðlis að það raski einhverju í því efni og rúmist ekki innan tillögunar ef að hún fær þá meðferð í sem sagt meðferðum þingsins. Og síðast en ekki síst vil ég vekja athygli á því og að í þessari tillögu felst það að kosningaréttur tekin af leikmönnum þegar sem sagt kjör vígslubiskupa að ræða. Ég vil vekja athygli á því að fyrir þessu eru engin rök og þetta ekki fast í hendi og þetta mætti breytast í meðferðum þingsins. Eina ástæðan fyrir þessu að mér fannst viðurhlutamikið að efla til samskonar kosningar vígslubiskups embættin eftir þá breytingu sem verði þetta samþykkt og þegar kosningu biskups Íslands væri að ræða, þetta væri semst kosning í vígðu kjördeildinni. Einu rökin sem væru fyrir þessu eru sem sagt þau að þarna eiginlega verið að breyta
eigum við að segja, fullu starfi í meiri heiðurstitil og heiðurstöðu heldur en í dag, og þá mætti alveg segja það að það væri eðlilegt að hinn vígða stétt, prestar og djáknar, fengju það hlutverk að velja einstakling úr röðum presta til þess að gegna þessu heiðurshlutverki sem er þó ekki bara heiðurshlutverk, því það er ýmislegt sem að vígslubiskuparnir myndu gera eftir sem áður. Nú, ég held að ég hafi ekki fleiri orð þetta. Ég hef orðið var við nokkuð stuðning, uppbökkun og hvatningu við þessar tillögugerð og hefði sjálfsagt geta smalað einhverjum á flutningsmannalista, en ég ákvað þó að standa einn að tillögunni og ástæðan fyrir því að ég vildi ekki að hana yrði einhvers konar flokkadrættir, það myndu myndast einhvers konar fylkingar eða eitthvað í þá veru. Ég ákvað bara að standa með þessu og gera það einn, það er skýringin á þessu, og að öðru leyti vil ég bara þakka fyrir. Þá tekur til máls, orðið er laust þessa tillögu og þá tekur til máls Hreinn Hákonarson og síðan eftir honum er Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég vil þakka Dr. Hjalta fyrir þessa athyglisverðu tillögu og greinargerðin er sérstaklega áhugaverð og hvet ykkur öll til að lesa hana vel. Hann nefndi það í sinni ræðu að við þyrftum á vígslubiskupum að halda. Og það er svo sannarlega rétt, við þurfum á þeim að halda, en þá er spurningin í hvaða formi. Og þau eru náttúrulega til margvísleg og við könnumst náttúrulega best við elsta formið þegar prestar voru kjörnir sem vígslubiskupar á vissan hátt í heiðurskyni og sátu áfram sem sóknarprestar. Það fyrirkomulag var lengst við lýði. Og ég var að segja það á sínu tíma þegar þessu fyrirkomulagi var breytt og það var við svona söguromantík í því sem er alltaf skemmtileg, en það var spurning líka hversu skynsamleg hún var og ég var alltaf mjög efins það. Og núna stöndum við á tímamótum og það eru alveg ofboðsleg tímamót. Það er ekki bara ný þjóðkirkjulög, heldur líka fjárhagsstaða kirkjunnar. Og Hjalti nefndi það að hann væri ekki að bera þessa tillögu upp vegna af fjárhagslegum ástæðum, heldur öðrum ástæðum. En ég styð þessa tillögu hans bæði á grundvelli þess sem hann sagði, svona stjórnunarlega, á grundvelli þess að nú verðum við að spara. Nú verðum við að skera niður það sem ég hef kallað yfirbyggingu. Og það ágæta fólk sem hefur gegnt þessum störfum með mikilli prýði og á heiður og þakkir skildar fyrir það. Það er náttúrulega verður að horfast í augu við það ef þessi tillaga verður samþykkt að þá verður breyting á þessu starfi þeirra að vissu leyti þó að þau geti haldið því áfram þar til ráðningartími þeirra er á enda. En ég hef sagt það hér á kirkjuþingi oftar en einu sinni að við þurfum að skera niður yfir byggingunni í kirkjunni. Starf kirkjuna það snýst starfið út í söfnuðunum
á vettvangi prests og djáknaþjónustu, númer 1, 2 og 3. Og við skulum ekki gleyma því. Og það þarf víða að skera niður í ljósi fjárhagsstöðuna, tel ég, yfirbygginguna. Og ég bara nefni það svona hér innan sviga til að frá honum Gísla Jónasinni 5 prófasti í fullt starf er alveg fráleita mínum mati. Þar er verið að byggja upp yfirbyggingu sem við þurfum ekki á að halda og við erum að gæta okkar á því. Sko, við höfum átt sem kirkja almennt mjög náðu að daga. Og af hverju segi ég það? Við höfum ekki þurft að afla tekna fyrir launum okkar. Tekjurnar hafa komið eins og við vitum bara á færibandi og það er vola gott og þægilegt, en það er líka stór hættulegt að þurfa ekki að hafa fyrir því að afla fjárins. Þá verður fólk náttúrulega kærulaust og fer að eyða. En nú er bara þeirri tíð lokið. Nú verður við að horfast bara í augu við það að þetta kemur inn og við verðum að nota það til þess að kosta þau störf úti, fyrst og fremst úti á akrinum. Og sko, ég segi við stöndum að tímamótum og kannski þykir sumum þetta hart að maður segir svona, en þegar maður stendur á tímamótum og þegar fjárhagsstaðan er svona, þá er komið bara eins og í pólitíkinni á landsvísu að forgangsraða og þá er maður komin í sko pólitík. Og nú erum við komin þannig séð auðvitað í kirkjupólitík þegar við förum að forgangsraða. Hvað á að ganga fyrir? Eigum að hafa flott embætti og draga úr þjónustu á landsvísu eða reyna að ná einhverju jafnvægi þarna milli? Það er náttúrulega, það er spurning og hver auðvitað svara fyrir sig? Eins og í allri pólitík þegar skiptar eru skoðanir hvað er að gera. Nú, og ég býst nú við því að sjálfsögða að það sé nú ekki allir sammála þessari tillögu Dr. Hjalta og þessum orðum mínum, en það er bara eins og það er. En það verður spennandi að sjá hverjar lyktir málsins verða. Og auðvitað skiljanlega mun fólk benda á nauðsyn og reyna að rökstyðja það og rökstyðja nauðsyn þess að halda þessum störfum í því formi sem þau eru. En þá vil ég líka biðja fólk að horfa á sko forgangsröðunina. Það fylgdi hér með máli númer 14 tillaga niðurskurð á ýmsum prestsstörfum og sem tveir ágæti menn unnu, Guðmundur Þór og Gísli. Hvað segjum við því? Sjúkrahúsprestsembætti þjóðkirkjunnar skorið niður. Þar sem presturinn er að störfum á líknardeild Landspítalans í Kópavogi. Hvernig var að meta það andspænis öðrum störfum í kirkjunni? Og þá er eins og segja, eru komin að þessu að forgangsraða. Og við verðum að gera það. Við erum komin þannig séð upp að vegg. Og mér þótti ánægilegt að heyra það að vígslubiskupinn í Skálholti, hann er gegnir núna að hluta til sóknarpreststarfi eða preststarfi. Nú, já, þá hef ég heyrt rámt. Hann gerir það ekki. En tökum sem dæmi, væri það ekki grá upplagt að semja við söfnuðina 8 í Skálholtsprestakalli að vígslubiskupinn þar yrði sóknarprestur
Var því grá upplagt? Okkur vantar presta. Ég bara nefna þetta svona sem praktíska lausn og veit ekkert hvort að það sé nokkuð svo sem innistæði fyrir henni. En þetta er nú málið. Og svona í lokin þá þykir mörgum óþægilegt að sé tala kirkjuna eins og fyrirtæki. En hún er að nokkru leyti svona fyrirtæki. Og reksturinn ekkert ólíkur, svo við höfum verið að tala, fyrirtækja rekstri. Og í öllum rekstri verða menn að spyrja, hvað skilar mestum árangri? Hvernig megi innan þjónustuna sem besta hendi og hvernig eru starfsmenn nýttir? Og síðast en ekki síst, hvernig förum við með féð? Og eins og ég sagði áðan, þetta féð er ekki sjálfsafla féð okkar. Og þegar við í kirkjunni vorum í sambandi við ríkið, að þá var aldrei gerð til okkar eins og til margra ríkisstofnana krafa það að afla sértekna. Aldrei. Sem betur fer. En sem sé þetta er sem sé mín skoðun á þessu máli. Já, takk fyrir. Þá tekur til máls Arna Gretarsdóttir og eftir henni Gunnlaugur Garðarsson. Forseti. Já, þetta var skemmtileg tillaga. Hún hristi nú bara svolítið upp í manni og svo fær maður smá sögulega móla með og ekki er það verra. Og svo tók eftir stuttar og hnitmiðar starfsreglur. Ekkert óþarfa, við þurfum að fá Hjalta með okkur meira inn í þessa starfsreglusmíð. Mjög skýrar. Mér langar aðeins til að skoða þetta út frá fleiri tillögum sem liggja á borðinu og það er til dæmis af hverju er valið velur flutningsmaður að nýta vígsluembættin við sóknarprestan en ekki prófasta til dæmis af því að þá væri nú verið að taka alveg svona var ekki stift prófastur í greinargerðinni sem að tók við það að vígja ef að biskup féll frá eða biskupsskyldur. Ég hef reyndar ekki áhyggjur af vígsluröðinni. Ég hef engar áhyggjur af því að við Íslendingar eða Íslenska kirkjan þurfa að sækja sér vígslu til Norðurlandana. Við erum bara í það miklu samstarfi þar að ég tel það ekki, allavega ekki rök sem að ég myndi halda að lægi til grundvallar því við þurfum að halda vígslubiskupum. Hins vegar held ég að það hafi mögulega verið eitthvað framsýni sem ekki var vitað þegar að til vígslubiskupsembættana var stofnað, framsýni í þá átt sem að nútíminn kallar á og það er að mynda teymi. Og það er þetta biskupateymi sem við köllum biskupafund. Það vinna allir í teymum í dag. Og það hlutverk er mikilvægt að biskup Íslands er fremstur með jafnlinga með vígslubiskupa. En hlutverk vígslubiskupana er gert mjög rýrt þarna og miðast aðalega við vígslu. Og ég held að í dag sé bara raunin allt önnur og það er eitthvað sem er gott að sjá í ljósi annara eða þeirra starfsreglna sem eru í gildi og svo til viðbótar við starfsreglunar, þó það standi ekki starfsreglunum, þá eru hlutverkið og starfsskyldu vígslubiskupa held ég miklu fleiri heldur en við mögulega áttum okkur á. Þannig að ég held að þurfa að skoða þetta mjög vel. Það sem er áhugavert er að það er gert ráð fyrir að sé þóknaranefnd ákvarðið svona greiðslu ákvarðinu embættisverka, þannig að við erum komin inn í gjaldskrármálið aftur sem að við erum búin að vera að tala að við þurfum að leggja af. Þannig að það verði greitt fyrir, áhugavert og skemmtilegt, en greitt fyrir að vígja prest eða vígja kirkju og þess áttar. Ég
er ein af þeim sem að Hjalti myndist nú á að mögulega myndi tala um það að mér þykir óbúslega vænt Hóla á Skálholt og mér þykir vænt það að þessi staðir séu setnir. Ég held ekki til dæmis í Skálholti að vígslubiskup þar gæti tekið við starfskyldum sóknarprest vegna þess að Skálholts prestakall eru held ég 9-11 sóknir, ég man það ekki nákvæmlega. Og það var svo þétt dagskráin þegar hann sér að Egill heitinn lést að það voru nokkrir prestar sem þurftu að taka við verkum hans þegar hann féll frá. Þannig að það var það mikið. Þannig að við þurfum þá að skoða allt skipulag upp og nýtt og það er þá líka bara ákveðin umræða sem við þyrftum að fara í. Við ætlum að fara að skoða allt kerfið. Við erum að skoða núna skipulagið, við erum alveg á kafi í því og það er alltaf að byrja að ræða þetta en ég held að þetta sé mögulega hugmyndi sem við þurfum aðeins að færa aftar í tímalínunum. Ég held að liggi ekki á því. Eins og að vilja taka undir með Hreini varðandi það að þessi tillaga varðandi prófastana er algjörlega út í hött á þessum tímum. En við erum ekki að ræða hana, ég ræðum það seinna. Ég vil bara, þarna vil ég hægja á okkur, ég vil skoða þessu verkefni, hvert fara þau þá ef þetta verður raunin, hvernig verður starfsumfang þessara sóknarpresta sem eiga að taka á sig síðan vígslubiskups skyldur og mér finnst og það er eitthvað svona sem að, ég veit ekki, mér finnst eins og sé gert lítið úr því að vígslubiskupar hafi nóg að gera og það finnst mér ekkit sérlega smart. Það er eiginlega, það er búið að smætta þetta hlutverkar og ég bara trúi því og ég held það og það sem ég hef séð til þeirra að þeir eru bara á þönum og meðal annars gegna mikilvægu hlutverki í því að halda tengslum við kirkjurnar í nágrannalöndum okkar og víða heim. Takk. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum Skúli Ólafsson. Forseti, athyglisverð umræða. Hún er búin að vera lengi í gangi og ég ætla að vekja athygli á örfáum hlutum til að þétta samhengið. Það er ekki svo, já þetta var á því munið þegar við okkur tókst að færa vígslubiskups embættin til staðanna, Skálholts og Hóla, þá var ákveðin hugmyndafræði í gangi hjá mörgum. Og ég sá einmitt að við værum kannski loksins að fara að nálgast loka takmarki sem stemt var til. Einmitt fyrir þá breytingu lagabreitingu sem hefur átt sér stað á þessu ári. Að pingjan og ábyrgð hennar færi í hendur breiðs stjórnvalds, kirkjuþingsins. Og það væri mikil framför. Og mörg stjórnsýslan sem lítur að fjárhag færi í hendur á breiðu stjórnvaldi. Og þá værum við að fara í þá stjórnsýslubreitingu kirkjulega að biskup hætti að vera fyrst og fremst stjórnsýslubiskup og færi að verða hirðisbiskup. Og gegna því hlutverki eins og auðvitað var frá upphafi til ætlast að biskupsþjónustan liti að andlegu lífi og innviðum kirkjunar. Við lögðum að staði þá ferð en við erum í miðri á, við komumst aldrei yfir brúna. Og það finnst mér sorglegt ef svo á bara bakka frá öllu saman. Það verður engin alvöru biskupsþjónusta úr því ef einn á að vera biskup yfir öllu landinu. Hvernig á hann eða hún að vera í persónutengslum meir og minna við þjónanna og söfnuðina? Það er engin biskupsþjónusta. Þess vegna
sá ég og margir aðrir í þeirri endurreisn sem við vonuðum að yrði að við værum með landskjörin yfirbiskup sem leiddi sameiginlega mál og væri í beinni biskupsþjónustu við 3 biskupsdæmi á Suðvesturhorninu og undir hinum biskupunum væru 3 prófasdæmi líka og þeir væru myndugir í beinni biskupsþjónustu við annars vegar vestur- og Suðurland og hins vegar norður- og austurland og ættu miklu auðveldara með að vera í þessum beinu tengslum við þjóna og söfnuði í innviða uppbyggingu, andlegri pælingu og styrkingu, hirðis biskupsþjónustu. Og nú á að bakka frá þessu yfir í eitthvað sem verður ekki nein alvöru ekta biskupsþjónusta. Ég segi það bara. Það töluðu hér áður margir já, förum í gamla systemið, það var bara Hólar og Skálholt. En það er rangt. Á miðöldum þá var yfirbiskupinn okkar í Niðarósi. Og nú getum við þá grænt talað sagt að Niðarósi er komið til Reykjavíkur og við hefðum 3 biskupa ef við ætlum að ekki gefast upp á að leyfa postulegri þjónustu að þroskast og eiga á sögustöðunum kirkjumiðstöðvar í einhverju framtíð þar sem við horfum bæði til framtíðar og minnum sögunar og rótana. Og ég finnst þetta vont og ég vil ekki gefast upp. Hafa mynduga aðstoðarbiskupa á stólunum, landskjörin yfirbiskup, við þurfum ekki í landssínótu nema annað hvort ár. Síðan má halda fyrir hvert stól fyrir sig minni sínótu þess á milli. Og ég heyrði lengi þann söng að þetta væri pjátur og óþarfi, skrauthúfur, við ættum bara að leggja þetta af, þetta vesen á Hólum og Skálholti, það myndi spara svo mikið af peningum. Þá voru menn ekkert að hugsa alvöru postulega þjónustu. Og hann talaði að það væri ekki það sem gengi væri á bakvið tillöguna sína, hann vinur okkar hann Hjalti, en hann veifaði þessum fána hann hreinn og ég fannst þetta svolítið svona bad guy, good guy formúla, en hvernig sem því líður sleppum húmórnum. Í ljósi þess að það er við erum ekki að fara út í sérstök embætti fyrir prófastana og við gætum alveg fært hluta af verkefnum prófastana yfir á aðstoðarbiskupana og þá er margt að hyggja að. Ég ætla að láta staðan mér, forseti. Takk fyrir. Þá tekur Skúli Ólafsson til máls og eftir honum Steindór Haraldsson. Já, forseti, ég þakka nú fyrir þessa tillögu og mér finnst hún eins og kannski má við búast af flutningsmanni ákaflega vel rökstudd og framsett. Það er auðvitað einkennir þessi vígslubiskupsdæmi að það er ákaflega dugandi einstaklingar sem eru vígslubiskupar og ég las greinagerð Hólabiskups sem fylgir þessari tillögu og það er auðvitað gríðarlega mikið starf þarna unnið. Og ég hef heimsótt Skálholt og Kristján hefur tekið á móti okkur og það var alveg voru einstaklega góðar móttökur. Ég náttúrulega sem þjónandi prestur líti ekki á það sem einhvers konar lítillækkun eða ómerkingu að einhverjum sem gert að sinna því embætti. Ég held að sé ákaflega mikilvægt og þó það hafi auðvitað allt aðrar skyldur í för með sér heldur en er núna, þá sé það alls ekki rétt að líta svo á að það sé einhver
lítil lækkun eða einhver minnkun á umfangi eða virðingu eða vegtillu. Ég held þvert á móti að þetta sé ákveðið tækifæri og ákveðin virðing til dæmis við þessa staði, og ég sé til dæmis fyrir mér ef að, segjum sem svo, þetta veruleika að það væri þá fulltrúar frá einmitt Hólum og Skálholti sóknarnefndinu þar sem hefðu atkvæðisrétt þegar kæmi að því að velja vígslubiskup til að undirstrika það mikilvægi sem þessi stólar hafa. Við það móðu þetta bæta líka í umræðum okkar ráðningatíma biskups og þá náttúrulega enn minni líkur á að biskup, að það sé engin núlifandi biskup þegar þarf að vígja einhvern. Það var nú lengi vel, ég man nú ekki, það var einhvern tíma spurningi Gettu betur, hvað eru margir biskupar á Íslandi, og það var alveg fjöldinn allur þegar menn fóru að telja þá alla saman. Það var Sigurbjörn að fullu fjöri og fleiri. En þannig að þetta eins og Hjalti hefur fært góð rök fyrir. Þetta auðvitað fyrirkomulag sem er náttúrulega bara mjög nýlegt í hinu kirkjusögulega samhengi, og ég held að það hafi einmitt þótt vera mikill heiður að gegna þessu vígslubiskupsembætti áður en að þessi embætti voru í þeirri mynd sem núna er. Og ég held að við þurfum bara að skoða þetta mjög vandlega, og í ljósi þess sem náttúrulega Hreinn talar mikið að það verður ekkert auðveld ákvörðun hjá okkur núna þegar kemur að því að fara að skera niður og reyna að ná einhverju jafnvægi. En ég held fyrst og fremst að ég líti alls ekki á þessa tillögu þeim augum, og ég veit að Hjalti alls ekki heldur með það í huga, að lítillækka þessi embætti eða draga úr vægi þeirra. Þetta öðruvísi þjónusta sem tekur við, og ég sem þjónandi prestur myndi ekki undir nokkurnu kringumstæðu að líta svo á að það væri minnkun í því að sinnast þeim embættisverkum sem prestar sinna. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Sólveig Lára Guðmundsdóttir vígslubiskup. Forseti, mér finnst það alltaf gaman þegar að menn hafa kjark til þess að koma með svona. Ég hef stundum gert það sjálfur að varpa fram einhverju sem að ég veit fyrirfram, en einhverju sem ég tel mikilvægt, en ég veit fyrirfram að fær andstöðu. Orður er náttúrulega alls fyrst, og það þarf að ræða þessi mál. Það eru margar hliðar á þessu, og ég hef tilhneigingu til þess að líta á saman starf prófastanna og vígslubiskupana. Og þó þetta séu tvö embætti, þá finnst mér að verða að líta á þetta svolítið í samhengi. Ég hef svo sem talað fyrir því hér á þinginu áður að gera úttekt á, hvað að segja, nýtingu starfa eða mannskapsþörf eða ég veit ekki hvað að kalla það innan kirkjunar. Ég á mjög erfitt með að til þess að gera mig grein fyrir álag og prestum og öðrum embættismönnum kirkjunar. Maður hefur þetta ekki fyrir fram að sig, maður hefur jú það sem fólk segir manni, en maður hefur ekkert haldbært, finnst mér. Þess vegna hef ég talað um að það þurfi að fá þetta á hreint. Varðandi, það er svo erfitt að tala ef við erum að tala vígslubiskupana í þessu tilfelli, að þeir sem að sæta því embætti núna eru alveg í fullu 120% starfi, og þó svo að það sé ekki allt niður njörg og hvað þeir eru að gera, þá er það svo að sá sem hefur mikinn áhuga á brennandi áhuga á starfi sínu, hann er alltaf í fullu starfi. Það er þannig. Og ég hef þetta séð presta sem að vinna nánast allan sólarhringinn og aðra sem að taka þeim svona frekar rólega, en það er annað mál.
En ég hef nú farið margar hringi í þessu máli. Ég get sagt okkur að það var fundur og við vorum með leiðarþing fyrir norðan. Löngumýri í Skagafirði. Og þar var þetta mál kynnt eins og önnur mál. Og það var ekki mikið hljómgrunnur fyrir þessari tillögu. Og á meðal fólksins og Sólveig Lára var farin á fundinu þegar þetta var. Þannig að nú varst það ekki farin. Það varst á fundinu. Ég held að það hefði verið farin. Þú fórst af fundinu þegar þú vart að fara norður. Fyrirgjöf. Já, rétt, takk. En allavega það var ekki mikil hljómgrunnur fyrir því og hvað sem það var, en ég talaði hvorki fyrir þessu en ég mótið því. En þetta er athyglisverð tillaga enga síður og mjög spennandi. En ég hefði viljað líta á þetta á prófastana og mér sko það er tillögur sem hér eru þá að auka þar. Nú ef að það kom hérna spurning sko hvert þetta leita ef að ætti að finna einhvern til þess að vígja biskup. Ég get alveg sagt hvað ég myndi gera, ég myndi fara til Færeyja. Mér finnst það svo skemmtilegur biskupið þar. Og en það er annað mál. En þá spyr ég mig líka stundum þegar að verða að velta svona lögu fyrir sér, hvað myndi gerast í kirkjunni bara í kringum mig og það sem ég þekki til sem nú víða á landinu, ef til dæmis prófastarnir hættu. Það prófastarnir myndi bara hætta. Myndi það breytast eitthvað í mínu nærumhverfi eða hvað myndi breytast ef prófastarnir myndi hætta? Hvað myndi breytast ef vígslubiskupnir hætta? Það þarf að velta þessu fyrir sér. Ég get ekki svarað því. Það getur það sem lengi. Það er nú ýmislega sem skrítið. Ég var að hugsa það hérna áðan að ýmis nöfn sem að eru. Ég hef aldrei skilið þetta orð vígslubiskupar. Því að það er akkurat það sem þeir eru að gera. Þetta er eins og að tala um eldunarkokka. Þegar ég er nú matreiðslumaður. Biskupar vígja og vígslubiskupar sko. Keyrslu bílstjóri. Einu sinni var orð hér sem ég man eftir, var dómprófastur. Ég held alltaf að hann væri í dómkirkjunni. En svo þegar ég komst að því að Guðmundur Þorsteinsson var í Árbæ, þá hætti ég að skilja þetta. En þetta kemur væntanlega inn í nefnd og verður rætt þar. Það verður forvöldilegt að sjá hvernig þetta fer fram. Takk. Til máls tekur Sólveig Lára Guðmundsdóttir vígslubiskup og eftir henni tala Gísli Gunnarsson. Forseti, mér langar nú eiginlega bara að byrja á því að þakka Steindóri vinni mínum Haraldsinni til að minna á leiðarþingin. Þau eru afskaplega mikilvæg og ég bara vona að það hefur verið haldin leiðarþing í öllum kjördæmum þar sem að kirkjuþingsfólk fær leiðsögn varðandi þau mikilvægu málefni sem að við erum að takast á við hér og það var mjög ánægilegt að sitja með þetta leiðarþing á Löngumýri og ég var sannarlega ekki farið norður á Akureyri til að halda erindum kristniboðið þegar að var verið að ræða þetta mál og þetta hlaut nú ekki mikinn hljómgrunn í Skagafirði. Nú við Hjalti höfum nú verið í þó nokkru skoðanaskiptum varðandi þetta mál og rætt fram og tilbaka saman þetta. Þannig að hann veit alveg svona hver mín afstaða er þó að málið skipti mig persónulega nákvæmlega engu máli. Og
einhvern tíma var nú að tala um það þegar var verið að ræða mál sem að vörðuðu maður sjálfan að það væri maður vanhægur og ætti að fara fram. En þetta mál varðar mig alls ekki persónlega vegna þess að það eru 3 ár síðan ég hefði getað farið á eftirlaun og ég get hætt á morgun þess vegna. Mér er alveg nákvæmlega saman það, sko. En hins vegar ef ég ákveða að vera áfram að þá þarf að tróða einhverju sóknarpressembætti upp á mig 1. september á næsta ári. Því þá rennur kjörtímabil mitt út eða ráðningatími minn út. Og ég veit ekki hvert á að tróða mér eiginlega. Það er ung kona sem þjónar sem sóknarprestur á Hólum og ekki verið mér tróðið þangað í pressembætti og jú, það kannski ætti að tróða mér eitthvað annað en það er voðalega margt í þessu tillögu sem mér finnst eiginlega svona fyrsta lagi svolítið bráðfyndið og í öðru lagi mikið svona vanhugsað en ég hef nú verið í svolítið samtali við séra Hjálmar Jónsson sem var nú prófastur Skagfirðinga þegar að norðan fólk var nú að berjast fyrir því sérstaklega að vígslubiskupsembættin yrðu færð heim á stólana. Þannig að þetta á sér mjög mikinn sögulegan aðdraganda. Ég veit að séra Gísli Gunnarsson kannski kemur inn á þá svolítið hér að því hann er næstur á mælendaskrá og þannig að það er svona í sögulegu tilliti svolítið þá kannski svolítið biturt að sem sagt prófessorinn í kirkjusögu skuli þá sem sagt stuðla að því að þessi miklu sögustaðir svona fái degraderist svolítið en það er aftur á móti allt annað mál, við getum haft ýmsar skoðanir á því en hins vegar að þá gerum við okkur alveg grein fyrir því að þetta er væntanlega síðasta kirkjuþingi sem að fulltrúi frá Guðfræði, trúarbragðafræði deild Háskóla Íslands situr þannig að það myndi þá líka verða fært í sögubækur ef að tillaga frá þessum síðasta fulltrúa yrði til þess að leggja af vígslubiskupsembættin á stöðunum. En það er aftur á móti annað mál. Ég vil nú taka undir orð séra Hreins hér áðan þessa stækkun á þessum prófasembættum. Þau er náttúrulega, ég ætla nú ekki að taka einn stórt upp í mig eins og hann sagði en það er eitthvað sem að við þurfum náttúrulega að ræða þá í betra tómi. En annað sem að mig langar aðeins til þess að koma inn á hér og það er fólk af því að ég er búin að vera prestur í 38 ár og ég lít alltaf á mig sem prest, fyrst og fremst. Ég hef alltaf unnið á akrinum. Ég hef alltaf unnið þar sem fólkið er og ég hef lagt áherslu á það að vinna þar sem fólkið er í sóknunum, í stiftinu eftir ég tók við þessu embætti sem ég er í núna og ég get sagt eitthvað það til með sóknarnefnda fólk leitar gríðarlega mikið til mín varðandi mjög mörg mál og þeim finnst mjög gott að þurfa ekki að leita með alla sína hluti til Reykjavíkur. Að þurfa alltaf að leita til biskupsstofu með öll þau mál sem að ég get hjálpað þeim að leysa. Sem að kannski prófastur er búin að vera með í millitíðinni og ýmislegt annað þannig að ég hef heimsótt sóknir mjög mikið og er í mjög góðu sambandi við þau og þessi vinna. Þetta er ekki hægt að vinna þessa vinnu með sóknarprestembætti og mér finnst þetta pínulítil vanvirðing við sóknarpreststarfið vegna þess að það er að sjálfsögðu fullt starf og að vera með vígslubiskupsstörfin sem víkjandi verkefni sem við erum farin að kalla þetta núna, við erum ekki að tala viðbótarskyldu lengur, við erum að tala víkjandi verkefni og ég lít þannig á að þessi tillaga sem við erum að ræða hér yrði þá víkjandi verkefni hjá sóknarpresti. Þannig að, ef við viljum hafa það þannig að þá er það þannig, en fyrst og fremst að þá vil ég ræða það menningarstarf sem að unnið er á stólunum.
Og ég sem sagt, formaður stjórnar Guðbrandsstofnunar sem með gríðarlega mikið menningarstarf á stólunum, ég sé það allt saman falla niður ef að þessi tillaga er samþykkt. En þess að það er engin annar sem allavega ekki á Hólum sem myndi taka við því starfi. Og sóknarprestur með vígslubiskupsembætti sem víkjandi verkefni muni ekki hafa nokkuð einustu mínútu til þess að vinna að öllu því menningarstarfi sem þar er unnið. En kirkjunni kannski alveg sama það menningarstarf sem er unnið á biskupsstólunum. Ég veit það ekki en að því við erum að tala það að við erum að leggja auðvitað alla peninga okkar í grunnþjónustuna. Varðandi það sem var nefnt hér í sambandi við sparnaðinn, Hjalti sagðist ekki vera að leggja það fram í sparnaðarskyni og þess vegna langar mig til þess að eiginlega þá að vita hver þá tilgangurinn er vegna þess að mér fannst í allavega þeim samskiptum sem við höfum átt og hann væri endur ekki sásöka laust eins og hann orðaði það við mig og þá skildi ég ekki alveg út af hverju hann var að leggja þetta fram en allavega já, að þá held ég að vera engin sparnaður í þessu og því að það verið að tala erlend samskipti. Vígslubiskuparnir munu að sjálfsögðu hvort sem verði í sóknarprestsembætti ekki halda áfram að vera í þessum erlendu samskiptum sem við höfum verið í. Takk. Þá tekur til máls Gísli Gunnarsson og eftir honum Kristján Björnsson og síðan Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég vil þakka Dr. Hjalta fyrir þessa tillögu því að auðvitað eigum við að ræða þessi mál og núna eru viss tímamót í kirkjunni hjá okkur. Það eru mikla skipulagsbreytingar sem eru til umræðu og þess vegna þurfum við að ræða mál eins og þetta. Ég stend hér upp af því að ég get ekki stutt þessa tillögu. Því að ég vil hafa vígslubiskup staðsettan á Hólum í Hjaltdal. Og það er kannski undrar það enginn hér inn að ég reyna að verja störfin í Skagafirði. Ég hef gert það í mörg ár og það er oft erfið barátta. Því að mér finnst þetta einmitt dálítið flott hjá þjóðkirkjuna að vera með 2 embætti, svona dálítið vegleg embætti úr kirkjustjórninni sjálfri út á landi. Og eins og Gunnlaugur gat hér áðan þá er kannski ljóst að vígslubiskupirnar eru í meiri samskiptum við fólkið á þessu svæði heldur en að væri bara einn biskup í Reykjavík, þá er miklu erfiðar að ná eyrum biskupsins. Við getum þá vænst til þess að vígslubiskupinni flyti þessi mál áfram á biskupafundi. Það er til félag fyrir norðan sem heitir Hólafélagi, stofnað 1964 og það vill nú svo til að ég formaði þess. Og samkvæmt lögum félagsins var það einhvern tvennt sem það félag stóð fyrir. Það var annars vegar að endurreisa biskupssetur á Hólum og hins vegar að halda árlega Hólahátíð í ágúst. Nú þetta tókst með vígslubiskupinn, það voru samt farnar svona ýmsar krókarleiðir í því og það er alltaf skemmtileg saga sem ég ætla ekki að rekja hér vegna þess að það er ekki tími til þess. Og eftir að vígslubiskupinn kom í Hóla, þá fór hann að sjá að halda Hólahátíðina, þannig að þarna var sem sagt tilgangur Hólafélagsins hann var eiginlega búinn að nást. Þannig að félagið sem slíkt er til en er í sjálfu sér frekar óvirt eins og er. Nú, það eru þessi landsbyggðarsjónarmið sem ég aðeins nefnt og svo er annað sem ég vil líka aðeins fyrst við erum að tala um þetta og hér hefur verið nefnt prófastatillagan. Nú er það þannig hjá okkur að það hafa verið mikla breytingar í prestaköllunum. Við erum búin að stækka prestaköllin, það eru komin í sóknarprestar sem eru kannski með marga presta í teymi og til dæmis ef ég tek dæmi frá okkur fyrir norðan, það er ekkert langt síðan að það var sér prófastur í Húnavatnssýslunum og sér prófastur í Skagafirði. Núna er tillögur, þó það kom ekki fram núna það að þetta verið 2 prestaköll, þá verðum við konum með 2 sóknarpresta og þá spyr ég, þurfum við þá prófast líka?
Og ég held að þetta sé spurning sem við þurfum aðeins að ræði þessu sambandi. Þurfum við prófastana? Því að ef það eru konir sóknarprestar yfir svona stór svæði og ef við hefðum vígslubiskupana 2, þá gætu þeir auðveldlega sinnt einhverjum hluta af þeim verkefnum sem prófastar eru nú að sinna. Samræmingaverkefnum, héraðsfundum og svo slíku. Ég er ekki að segja að þetta sé eitthvað sem við eigum að henda okkur í. Ég vil leggja þetta inn í umræðuna. Og þetta kerfi er ekki að virka nógu vel. Við fáum prófasturinn kemur og vísiterar. Vígslubiskupinn kemur og vísiterar. Biskupinn kemur og vísiterar. Allt kostar þetta peninga og tíma. Er þetta nauðsynlegt? Til hvers? Hvað þarf að telja sálmabækurnar oft? Sko þetta er eitthvað sem við þurfum hérna líka að skoða. Og varðandi fjármálin þá finnst mér alveg að það megi skoða það hvort að megi spara í rekstri þessar embætta. Og ég held að við þurfum öll, það er sama hvaða starfið sinnum innan kirkjunar, ég held að við þurfum öll að spyrja okkur þessara spurninga. Og varðandi til dæmis utanlandsferði vígslubiskupana, og mér minnir að það hafi einmitt verið Dr. Hjalti sem nefndi það hér einhvern tímann á kirkjuþingi, að það er ekkert nauðsynlegt að fara á allar biskupsvígslur á Norðurlöndunum. Því að það eru svo margir biskupar á Norðurlöndunum að þetta gerist nokkru sinnum á ári jafnvel. Við þurfum ekkert alltaf að vera að taka þátt í þessu með nærveru vígslubiskups. En ég vil hafa vígslubiskup á Hólum. Takk. Þá tekur til máls Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum talar Axel Árnason Njarðvík og er þá mælendaskrá lokað. Glæsilegt. Forseti. Þótti mér nú bleik brugðið að Gísli skildi ekki vilja hafa biskup í Skálholti. Heyrðu, en þá er það að ég hérna ætla að hafa fyrst þann fyrirvara á að tillaga þessi hún snertir mig ekki persónlega mína stöðu, ekki frekar en vígslubiskups á Hólum. Ég ætla að vera algjörlega heiðarlegur í því að umræðan hefur samt haft töluverð áhrif á mig. Og hérna sérstaklega þegar Dr. Hjalti flutti mál sitt af mikilli sannfæringu. Og ég fór að veltaði fyrir mér sko, kannski er ég bara ekki að gera nóg. En svo er þetta ekkit það. Þetta er ekkit mitt starf sem eins og það er núna. Þannig að ég ætla að leyfa mér að taka þátt í þessar umræðu. Í fyrsta lagi ætla ég að fara aðeins yfir nokkur atriði í sjálfri tillögu Dr. Hjalta. Það eru einhver leikmenn sem fá að kjósa biskupinn sinn í Skálholti eða á Hólum. Það kemur inn hérna furðulegt ákvæði að hérna varðandi pressembætti að það er svo mikið gert úr því að hann skuli nú lætur vígslubiskup af pressembætti eða fer úr umdæminu að þá skulu kjósa nýjan vígslubiskup þannig að ég get ekki séð að í þessari tillögu komi pressþjónusta hans nokkuð skapaðan hlut við þeirri vígslu sem hann geymir. Það skiptir engu máli ef að hann hefur verið vígður sem Skálholtsbiskup eða Hólabiskup, hann má bara búa á Spáni og vera kallaður inn í þessi fáu tilfelli sem að Hjalti gerir ráð fyrir að hann mæti og fái þá greitt fyrir það sérstaklega hann þarf ekki að vera á föstum launum eða í starfi annar staðar. Og síðan er annað sem kemur hérna fram að það er í 5. grein, hún er illa skrifuð og er ekki sæmandi í orðfæri starfsreglna ef nauðsyn krefur. Það segir ekkit það hver á að leggja mat á það, en í núverandi starfsreglum er talað að eftir því sem biskup Íslands felur honum. Það er orðfæri starfsreglna og þessi text er ekki boðlegur í starfsreglum, þannig að þetta er ekki vel skrifað. Nú, gjaldskrá vígslubiskupa er merkilegt fyrirbæri. Og allt í einu kemur orðið að fremja biskupsverk.
Það er fallegra eins og það stendur í lögum og búið að vera mjög lengi að annast biskupsverk. Nú, svo er mjög merkilegt ákvæði til bráðabirgða og það er að það á bara að sniðganga heila kjörnefnd eða valnefnd prestakalls, svipta söfnuði kosningarétti eða er valdi til að velja sér prest. Að það er, og það sviptir sko söfnuðina þá líka köllunar hlutverki sínu. Og þá vaknar líka spurningin í þessu bráðabirgðaákvæði, hver er þess umkomin, ekki getum það í þessum gallaða texta, hver er þess umkomin að velja það prestakall sem verður þá fyrir valinu þarna eða þarf að sæta því að vera svipt þessu lúteska köllunar og kosningar hlutverki. Nú svo er afar byrjar greinagerðin á mjög rángri eða misvísandi órökstuddri fullyrðingu eða forsendu. Það er gríðarlega margt sem er fallið úr lögum með nýju lögunum þjóðkirkjuna og nægir að nefna bara til dæmis prófasta, héraðsfundi, prestastefnu, kenninganemnd og fastanefndir kirkjunar, safnaðarfundir. Það er svo margt sem er farið úr lögum og er það þá stefna þessa kirkjuþings að fella það bara allt út sem stofnanir í kirkjunni. Þannig að þessi fyrsta setning í greinagerðinni, hún er algjörlega marklaus. Hún segir ekkert hvað á að gera. Það er í raun og veru ekki svo staða uppi að vígslubiskupar skuli ekki vera þó að þessi er ekki getið í núverandi lögum. Það var markmið lagana var að einfaldaði mjög mikið. En sem sagt að biskupafundir og héraðsfundir og héraðsnefndir þetta fellur þá allt saman niður og prestar í útlöndum, héraðsprestar og allt varðandi embættisgengi. Það er þá ekkert eftir í kirkjunni af þessu sem er farið út úr lögunum, svo við tökum bara þetta sem dæmi. Nú, svo kemur söguprófessorinn þarna fram á blaðsíðu 3, efst á henni, að allt í einu kemur upp svona algjörlega órökstudd fullyrðing að eitthvað hafi gefist mjög vel á 20. öldinni. Þetta gafst ekkit alltaf vel. Þetta var ekkit alltaf gott fyrirkomulag. Og nægir að nefna bara Jón Helgason þegar hann var að vígja Hálfdán Guðjónsson á Hólum, þá sóknarprest á Sauðárkróki og ætlaði að vígja hann minni vígslu, svona bara heiðurstitli eins og kemur fram hér í þessari tillögu og lýsir mjög takmörkuðum skilningi, óvænt mjög takmörkuðum skilningi á hvað felst í biskupsvígslu. En Hálfdán, að því að hann var nú stórfrændi Jóns Helgason og jafn stór upp á sig að þá lét hann bara söðla hestana og bjóst til brottfarar frá Hólum, að því að hann lét auðvitað ekki bjóða sig svoleiðis. Þannig að, og oft hefur það komið upp, að það er ekkert alltaf sjálfgefið að biskup Íslands starfi með vígslubiskupánum á þessum farsæla 90 ára tímabili sem að Hjalti er að reyna að segja hérna og það stenst ekki sögulega skoðun og eða gagnrýni. Nú svo kemur hérna neðan fyrir miðja blaðsíðu greinagerðinni að þá er talað um vígslubiskups-titilinn og heiðurstitill. Eftir því sem ég skil vígsluna sem slíka, þá get ég ekki séð að það sé hægt að tala svona biskupsvígslu. Hún getur ekki verið svona billeg að hún sé bara titill eða flagg eða merkispjald á einhverjum út í bæ. Biskupsvígsla felur í sér tilsjónar hlutverk og það er mjög dýrt og öll táknin sem biskup ber, hvort sem það er vígslubiskup eða biskup Íslands, eru tákn fyrir þjónustu þeirra sem hafa gegnt í áður að leiða kirkjuna. Og það er oft dýr þjónusta. Hún hefur kostað heilsu og hún hefur áður fyrr á öldum og í frumkirkjunni alveg sérstaklega verið algengt að menn þurft að gjalda það með lífi sínu. Þannig að það er dýr þjónusta, dýr tákn og er aldrei skraut á viðkomandi manni. Og ég tel að sé algjörlega galið að tala hér þessar úthlutun, þessara helgu vígslu
nánast eins og það séu einhver heiðursmerki í kirkjunni. Þetta er galin hugmynd. En síðan er það þannig það getur verið að prófessorinn hafi rugglast á heiðursdoktorsnafnbótum. Réttilega nefnt hér að talar lokastig þróunar í núgildandi starfsreglum. Þær byggja á, eru mjög vandaðar, þær byggja á úttekt danskri á tilsjónarhlutverki biskups og prófasta í dönsku kirkjunni og það er gríðarlega vel unnið verk, þessar starfsreglur frá 2006. Nú, ég ætla bara rétt í lokin að lýsa yfir ákveðnum vonbrigðum með það hvernig að fjallaður biskup sem ekki biskup út frá því að Dr. Hjalti, flutningsmaðurinn, ég leyfi mér að nefna nafn hans með leyfi forseta, að hann er einn af höfundum Porvóskýrslunnar sem ég tel að hann sé að rakka niður með þessu og ég tel að við myndum ekki standast viðurkenningu, gagnkvæma viðurkenningu á biskupshlutverki ef við settum það upp með þessum hætti. En Hjalti getur skýrt þetta betur út vonandi þar sem hann er einn af höfundum af Porvóskýrslunni. En síðan er þessu fyllt eftir hérna með algjörlega innihaldslausri ályktun að telja verða litla líkur á að vígslubiskup sækist þetta prestar við utan umdæmisins. Það er algjörlega órökstutt og óflokkað og ég held að það vísa hérna í allir, já, takk, að það er lýsað í sanngirnisrök hérna alveg í blálókin. Ég tel ekki vera sanngirni því, gagnvart eðli, hlutverki, guðfræði og ævilangri skuldbindingu sem vígslan sjálf felur í sér og maðurinn hefur gengist undir sem hefur hneitt sig undir heit og vígslu biskups. Samkvæmt ritningunum og játningum kirkjunar til æviloka. Þetta er takk. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum Stefán Magnússon og síðan framsögumaður. Forseti, ef eitthvað er þá ætti að leggja niður vígslubiskupsembættin að mínu mati algjörlega og reisa þau síðan upp aftur sem biskupsembætti. Það er mín skoðun í dag. Porvóskýrslan, 43. grein, hún dregur þetta mjög fram til hvers biskup er og það við skulum heita eða kalla það vígslubiskup. Það er einhver söguleg skýring þar á bakvið og löng saga svo sum. En í dag er þetta sama vígslan, hvort sem það er biskupsvígsla eða vígslubiskupsvígsla. Og ef þið flettu upp á þessu hjá kirkjan.is undir Porvó, að þá stendur tilsjón með kirkjunni og hlutverk hennar er sérstök ábyrgð biskupsins. Og þarna fer ég að endurtaka orð Kristjáns Björnssonar. Þannig að hann hefur svo sem átt þá nokkra mínútur hjá mér. Embætti biskupsins einkennist af þjónustu og samskiptum innan samfélagstrúara og svo framvegis. Þannig að í raun og veru ætti að koma frávísunartillaga á þetta mál vegna þess að sé það samþykkt bara yfir höfuð, þá held ég að við sem að rjúfa okkur frá Porvó og Líma og norrænu kirkjunum. Og ástæðan er þessi að biskupsvígslan, hún heldur og það er ekki hægt að gera hana eins og Kristján dró svo vel fram að einhverju heiðurstitli. Kannski var það hægt 1907, en það er raunverulega ekki hægt. Það er það sem ég vildi fá að segja, að leggja þetta niður og reisa þetta upp aftur. Alveg burt sér frá þeim sem njóta þessara embætta eða sinna þeim. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og að lokum talar Dr. Hjalti Hugason. Forseti, það er ansi áhugaverð mál hér til umræðu.
ekki bara undir þessu máli heldur heilt yfir á þessu kirkjuþingi. Mér finnst tillaga Dr. Hjalta mjög áhugaverð og hún er vel rökstudd og það er hægt að taka undir margt í henni og eins í málflutningi Hreins Hákonarsonar. Ef ég man rétt þá sátu nú á sínum tíma satt vígslubiskup á Möðruvöllum og ef ég man rétt þá satt líka vígslubiskup á Grenjaðarstað og kannski víðar, ég bara næ ekki lengra aftur sem maður segir. Og það er sjálfur sér alveg sko option sko. Þá erum við búin að einfalda málið alltaf mikið sko. Það er bara valið vígslubiskup og hann er einhvers staðar. Og hann þarf ekki binda þetta við Hól eða Skálholt. Það er ekkert náttúrulega mál sko. Og það er nú eitthvað bogið við það ef að samþykkt eða aðild að Porvó kemur í veg fyrir að við getum breytt vígslubiskupsembættunum sko. Það er mjög sérstakt sko. Ef að það er málið þá bara leggjum við niður alveg sko. Það er alveg hægt líka sko. Þá erum við ekki að brjóta neitt sko. Og ég sjálfs ekki stytt það að þetta sé bara lagt bara af gjörsamlega sko á þess að það sé neitt sko motto fyrir mér. Ég vil miklu frekar hafa þessi heiðursembætti sem mér finnst engin skömmað að vera vígslubiskup með heiðursembætti. Það er kannski að því ég er svo takmarkaður að ég næ þessu ekki alveg með þessa að menn sko stökkbreytist við það að taka biskupsvígslu sko. En það er nú bara mín takmarkun sem að útilokar að ég geti bara náðu utan um það. Sko ég er alveg sammála að verði þessi tillaga að veruleika þá velji prestar í hvoru undæmi vígslubiskup. Ég sé ekkert að því. Það er bara fínt. Velja heiðursbiskupinn. Það er einnig áhugaverð hugmynd að sóknirnar á hvorum stað, Hólum og Skálholti taki þátt í vali á vígslubiskupi ef gengið yrði út frá því að þeir sætu á stöðunum. Sko. Það myndi ekki trufla mig nokkuð skapaðan hlut. Sko. En það er svo sem eins og oft áður og kannski bara vanalega að það virðist ekki vera nokkuð lifandi sleið að brauta nokkuð sköpuðum hlutum í kirkjunni. Sko. Af því allt er þetta svo stórkostlegt og mikilvægt og má alls ekki undir nokkur kringumstæðum breyta að þetta verður bara að vera svona sama hvað. Ég er ekki stefndur þar enda ekki aðili máls í þeim skilningi. Ég er kannski miklu jarðbundnari en það. Þannig að við tökum þessar tillögu til mjög jákvæðrar og gaumgæfilegra skoðunir, hið minnsta. Þá tekur til máls framsögumaður Hjalti Hugason. Forseti, ég þakka umræðuna og tel að það hafi komið mörg góð sjónarmið fram í henni og allavega ýmsar þarfar athugasemdir og ætla nú ekki að staldra við allt, þið hafið heyrt þetta og ég þarf ekki að sortera það neitt niður sérstaklega. Ég var að hugsa að nefna það í framsögu minni að tillagan væri ekki borin fram
þegar að segja í gagnrýniskyni, ég ákvað nú að sleppa því bara eins og kannski ýmsu öðru sem hefði alveg mátt koma fram í sem sagt framsögu en það ekki og tillagan ekki framkomin vegna þess að ég telji til dæmis að núverandi vígslubiskupar sinni ekki starfi sínu. Ég get hins vegar alveg viðurkennt það að ég var gagnrýnin á þróun vígslubiskups-embættanna þarna fyrir aldamótin þegar biskupsembættin fluttust heim að Hólum og Skálholti og taldi að það væri með öllu óviðunandi og raunar óverjandi að þarna væru menn í dýrum embættum vegna þess að það var alveg ljóst að það var ekki búið að hugsa til enda hvert hlutverk þessara manna ætti að vera og þessi embætti svifu algerlega í lausu lofti, minnst að kosti áratug og ástandið hefur batnað eftir 2006 og kannski það líka svo að vígslubiskupsembættin mótist óþægilega mikið af þeim sem í þeim sitja hverju sinni og það ekki sem sagt nógu gott skipulagslega séð. Það verður að vera alveg ljóst að svona dýrembætti þjóni alveg ákveðnum tilgangi og að embættishafinn hverju sinni setji ekki of mikið mark sitt á þau. Þó að það sé að jafnframt alveg ljóst að embættishafi hlýtur alltaf að setja nokkurn svip á embættin, misskiljum við ekki í því efni. Það eru nokkur atriði sem hafa komið fram í þessari umræðu sem að lúta kannski pínlítið að guðfræði og sem sagt það var talað um postulega þjónustu og að það væri kannski hallað á postulega þjónustu með þessari tillögu og ég verð að viðurkenna það að það kom mér svolítið óvart vegna þess að ég ekki viss að aðrir hér á kirkjuþingi hafi talað oftar eða jafnvel lengur en ég embættisskilning og vígsluskilning. Ég gerði það síðast í morgun og tel að ég sé alveg dómbær á það og hafna því eiginlega að ég sé að gera lítið úr postulegur þjónustu með þessari sem sagt tillögu. Við sama tón hvað kannski hjá vígslubiskupi í Skálholti og Axel Árnasyni í Njarðvík þegar þeir vitnuðu í Porvó og sem sagt Líma jafnvel. Ég held að þeir þurfa að rökstyðja þetta út af fyrir sig miklu betur og gera sig grein fyrir því að í þessum skjölum ekki verið að tala kannski eða sem sagt vígslu og embætti alveg á sömu nótum og við erum að gera hér í starfsreglum og það verið að tala sem sagt tilsjónar hlutverkið í kirkjunni á miklu almennari nótum heldur en svo, þannig að ég hef ekki áhyggjur af því að okkur vísað úr Porvó eða eitthvað sérstaklega út af þessu máli. Það held ég að væri langsótt en það þarf þá að draga það miklu betur fram. Sko, margir hafa talað sem sagt sögulegt hlutverk og menningarlegt hlutverk stólanna og ég verð að viðurkenna það að ég náttúrulega sagnfræðingur og þar með ég ekki endilega neitaði ég sé guðfræðingur en sagnfræðingur ég samkvæmt sagnfræðingatali og ég ber alveg skynbragð á þessa sögulegu hlið í sjálfu sér en það einkennir kannski sagnfræðing að hann ekki endilega sögurómantíker.
og maður gerir kannski greinarmun á þessu tvennu. Þess vegna útfærði ég í framsögu minni að auðvitað skildi ég það, að það væru margir sem hugsuðu á sögu rómantískum nótum og það væri alveg hægt að koma til móts við þá eða þau með því að útfæra tillöguna svolítið öðruvísi. Mér líka alveg kunnugt menningarlegt starf á Hólum. Ég hef setið í stjórn Guðbrandsstofnunar og sit enn og ég man ekkert hvað ég hef búin að sitja þar lengi. En þannig að ég þekki þetta alveg. Ég hef tekið þátt í að móta starf Guðbrandsstofnunar og ég hef tekið þátt í að útfæra það og framkvæma. Þannig að mér skortir ekkert á skilning á því í sjálfu sér. En ég bendi á 2 möguleika til þess að koma til móts við annmarka tillögunar ef að þeir eru til staðar. Nú annað tveggja að halda tengslum vígslubiskupanna við staðina. Þetta starf tæki þá engum breytingum. Og hitt væri annað að fela prestum sem sitja stólana eða gegna prestþjónustu í prestaköllunum að gegna þessum störfum og ég ekkert sannfærður það að það þurfi biskupsvígðan einstakling til þess að leiða það starf. Það geti margir gert það aðrir. Nú, vígslubiskup á Hólum sem sagt lýsti eftir tilgangi tillögunar ef að það væri ekki sem sagt sparnaður. Hver hann væri þá? Ég nefndi það að vísu í inngangserindi mínu að þetta væri svona meira, ég var að segja, starfskipulag og stjórn kirkjuna sem ég hefði í huga þarna, frekar heldur en ég var að segja tilfærslan á peningunum sem ég sé þó greinilega að væri svona hlíðarverkun af þessu tagi. En Gísli Gunnarsson, hann tók eiginlega af mér ómakið að svara þessari spurningu. Hann að vísa á móti tillögunni en talaði eigi að síður í anda tillögunar, getum við kannski sagt, að því hann dró inn í þetta allt saman, eigum við að segja, embætti og hlutverk vígslubiskupanna og prófastanna og kannski fleiri aðila í þessu efni og það var einmitt þetta var tilgangurinn með tillögunni. Að fá sem sagt opna umræðu hlutverkaskiptingu, stjórnarstruktúr og ýmislegt þess áttir í kirkjunni. Þess vegna þessi tillaga borin fram til að fá þessa umræðu í gang. Hún hefur átt sér stað. En að þessu sögðu vil ég geta þess að mér fundust 2 ræðumenn í umræðunni fara svolítið út úr ramman, sem sagt tala á, ég ætla ekki að segja óviðurkvæmilegan hátt, en mér fundust þessir 2 fulltrúar tala með þeim hætti að það væri svona tæpast, að það væri við hæfi á kirkjuþingi. Þessir 2 aðilar eru vígslubiskuparnir og mér brá óneitanlega þegar vígslubiskup á Hólum vitnaði í samskipti okkar, getum við kannski sagt, og mér fannst hún raunverulega að segja að við höfum rætt þetta fram og aftur, rætt þá í óeiginlegum skilningi, við höfum skipst örlítið á tölvubréfum. Og ég svolítið hissa á að það skuli dregið fram í þingumræðu og það væri kannski ekki ölluleyti gott að ég vitnaði í þessi tölvubréf að því þar kom ýmislegt fram sem að hefði kannski betur verið ósagt. Nú ég legg til að þetta fari í aðra umræðu og löggjafarnefnd. Umræðu þá lokið 18. mál og lagt til að máli fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að gefa merki.
einhver á móti, það samþykkt samhljóða. Nú er það þannig að við eigum þá eftir að mæla fyrir einu 15 málum. Þannig að forseti gerir ráð fyrir því að við verðum eitthvað fram eftir kvöldi og trúlegast verðum við að taka eitthvað mál til umræðu fyrir hádegi á morgun. En það getur vel verið að forseti grípi til þess ráðs að stytta ræðutíma. En nú tekur til máls 19. mál, það er tillaga starfsreglum í vígslubiskupa, flutta biskupi Íslands og framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flytist tillögu að starfsreglum um vígslubiskupa. Þessar starfsreglur eru settar fram vegna breyttra laga og í raun og veru í grófum dráttum að segja að það sem var vitnað í lögin áður og það er tekið út í þessu starfsreglum. Fyrsta greinin er, ég ætla ekki að lesa þetta orð frá einu orði til annars, fyrsta greinin er eins og önnur greinin er eins, þriðja greinin er eins nema að í síðari setningunum kemur vígslubiskups í yngri er að biskupsvígslu er annar staðgengill. Það stendur ekki í starfsreglum sem nú eru. Fjórða greinin er eins, fyrri partur 5. greinar er eins, en það er bætt við því sem að vígslubiskupar á Hólum og Skálholti eru með á sinni könnu, þar sem að stendur vígslubiskup í Skálholti formaður áheitasjóðs Þorláks Helga og formaður Þingvallakirkjunefndar. Hann starfa með stjórn Skálholts og stjórn Skálholtsfélagsins nýja, verndarsjóður Skálholts dómkirkju, stjórn Sumartónleika Skálholt og öðrum aðilum sem starfi í Skálholti. Og svo vígslubiskup á Hólum er formaður Hólanemndar sem ber ábyrgð á Hóladómkirkju Auðunarstofu. Hann er formaður stjórnar Guðbrandsstofnunar sem er samstarfsvettvangur þjóðkirkjunnar, Háskóla á Hólum og Háskóla Íslands menningarstarfsemi á Hólum. Í 7. grein þá er náttúrulega verður ekki til kirkjuráð í framtíðinni og þess vegna stendur í staðinn fyrir kirkjuráð stendur vígslubiskup situr fundi nefnda og ráða á vegum kirkjuþings. Annars hefði staðið þegar að málefni viðkomandi biskupsstóls eða embættis eru rædd. Áður stóð situr fundi kirkjuráðs. 7. greinin, þar voru tímamörk, þar sem að stendur í næst síðustu setningunni. Sættir hafa ekki tekist í meðferðum prófasts eða hann sagt sig frá málinu og það eru tímamörk í reglunum eins og þær eru núna að það verður að vera 2 vikur en það er ekki í þessum tillögum. Síðan er 8. greinin í vígslubiskupar skulu hvoru sig að fasta búsetu umdæmi sínum og hinni fornu stólum í Skálholti, Biskupstungum og Hólum í Hjaltadal vegna þess að þetta stóð í lögunum áður. Og síðan er 9. grein alveg sér sem var í 7. grein áður vígslubiskup veitir úrlausn í málin sem prófastar vísa til hans. Það er fært þarna til og síðan verður 10. greinin, hún er þess sem 11. greinin var áður í starfsreglunum og svo 11. og 12. greinin eru þetta og ég ætla ekki að lesa greinagerðina með vegna þess að þetta byggist bara á því að búið er að breyta lögunum. Takk. Orðið er laust 19. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs. Já, Steindór Haraldsson, gjör svo vel. Forseti, ég vil bara spyrja einna spurningar sem varðandi Hóladómkirkju. Er hún í eigu þjóðkirkjunar eða ég held að hún er í eigu ríkisins og getum við ákveðið það að í starfsreglum að biskup sjá hana. Ég er bara að velta þessu fyrir mér. Takk fyrir. Vill framsögumaður svara? Nei, ég glemdi náttúrulega að segja önnur umræða Já. En nei, það er á þar að myndur við svara hann Steindóri? Ég get alveg svara, já. Til máls tekur Kristján Björnsson. Bara örstuð í sambandi við það skiptir ekki máli hver á kirkjuna.
það er hins vegar þannig að dómkirkjuna, að því þetta er dómkirkja, þá eru biskup sem ber ábyrgð á helgihaldi og þjónustu í þeirri kirkju. Það er óháð eignarhaldi. Jú, akkurat dómkirkjuna, hann fyrir henni með sóknarverki á sóknarverki. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og lagt er til að máli fari til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt daggjörðsóvel að gefa merki. Einhver á móti, það er samþykkt, samhljóða. Lagt er til að máli fari í löggjafarnefnd þeir sem geta samþykkt daggjörðsóvel að gefa merki. Einhver á móti, það er samþykkt, samhljóða. Nú gerum við matarhlé. Það verður ekki mjög lengi sko, ætlum við gerum rúman hálftíma bara. Ekki mikið meira en það, við verðum að slá í klá.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið 20. mál, það fyrri umræða, tillaga af starfsreglum biskupafund, flutta biskup Íslands, framsögumaður er Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, hér lagðar fram tillögur að starfsreglum biskupafund og þetta eins og málið sem var áðan vígslubiskupana sett fram vegna þess að í lögum stöðustjórn og starfshætti var kveðið á biskupafund sem ekki í nýju lögunum og þetta bara mjög áþekkt og eiginlega sama og var nema það tekið út þar sem að beinlínis var kvótað í lögin en mér langar að vekja athygli á síðustu málsgreininni í greinagerðinni. Hér haldið til haga því hlutverki og ábyrgð sem biskupar þjóðkirkjunnar gegna saman og með hvaða hætti þeir skipta hirðishlutverki, aflýsingu og einstaka biskupsverkum sín á milli. Með tillögu að starfsreglum biskupafundur verið að leggja til veigamikinn þátt í þeirri einingu sem þarf að vera í kirkjunni. Birtir það leið eitt helsta hlutverk biskupa sem að varðveita einingu trú, kenningu, helgis eða helgihald og gæta þess með góðu skipulega og tilsjónar hlutverki biskupa. En annars vísa ég sér aðra umræðu og löggjafarnefnd. Orðið er laust, enginn hefur kvatt sér hljóðs og þá umræðu lokið. Lagt er til að málið færi til síðari umræðu þeir sem geta samþykkt. Það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur að móti að samþykkt samhljóða. Lagt er til að málið færi til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt. Það gjör svo vel ekki að merki. Ykkur að móti það samþykkt samhljóða. Fyrir þá hafði ég hugsað mér að, já, hún er ekki hérna núna. Þá er hérna tillaga á starfsreglum prófasta, það er 21. mál, flutt af Gísla Jónasinni og tekur hann nú til máls sem framsögumaður. Forseti, ég mæli hér fyrir máli sem ég held nú reyndar að 4 eða 5 ræðumenn séu þegar búin að tjá sig þó það var ekki komið á dagskrá. Þetta virðist vera mitt hlutskipti. Ég að flytja 2 mál og hitt málið komið í fjölmiðla eða þar að segja fylgiskjal með því sem ekki einu sinni þingmál. En svona gerast hlutirnir. En starfsreglur prófasta eru náttúrulega eins og aðrar starfsreglur í raun og veru að falla niður áramótin. Eins og ég kynnti reyndar á aukaþingi var það ekki í mars eða eitthvað svoleiðis. Þá sagði ég frá því og fékk tómreyndar sem ég þakka fyrir til þess aðeins kynna svona grunn hugmyndirnar í þessu frumvarpi og það hefur nú tekið svolítum breytingum síðan en það skal nú samt tekið fram að svona 80% af minnstakosti, þó ég hafi ekki reiknað nákvæmlega, að textanum auðvitað bara gömlu reglurnar. En það eru þarna nokkur megin breytingar sem ég að leggja til og ég ætla í raun og veru bara að halda mig við þær og ekki að fara að lesa allar reglurnar upp, heldur bara í raun og veru að fara þá yfir greinagerðina með leyfi forseta og draga fram þessi helstu nýmæli og áhersluatriði sem ég að leggja til.
og ég ætla þá bara fyrirgefiði að röddin er kannski farin að gefa sér svolítið. Kannski að ég geti fengið vatnsglas til að en hér er sem sé flutt tillaga að nýjum starfsreglum prófasta þar sem lagðar eru til nokkrar áherslubreytingar á hlutverki og vali prófasta og helstu nýmælin eru þessi. Og kannski áður en ég les og áfram þá vil ég bara kannski segja hvers vegna ég er að flytja þetta. Það er einfaldlega vegna þess að ég stóð auðvitað frammi fyrir því fyrir svona hálfu öðru ári síðan og heilsu minni fór að hraka að ég var að nálgast starfslok og ég fór svona að hugleiða hvað hefði ég verið að gera sem prófastur og hvað hefði ég viljað fá að gera öðruvísi og hver er tilgangurinn með mínu starfi. Og síðan skall á okkur COVID og ég lærði mikið af því og þarna, ég hef nú sagt á sögur sumstaðar og ætla ekki endur taka það allt en samskiptin við prestana í prófastæminu, svo ég bara reyna að segja þetta stutt, fór að mínu mati á allt annað stig í COVID. Maður hafði fyrst orðin síman, ég byrjaði að ringja mjög skipulega í prestana, talaði við hvern einasta prest einu sinni til tvisvar í viku og það myndaðist kannski svolítið meira trúnaðarsamband og annað heldur en hafði verið við ýmsa og það uppgötvaðist þegar við fengum hléð þarna sumarið og ég fór í starfsmannaviðtöl að þau voru komin á eitthvað allt annar stað, starfsmannaviðtölin, vegna þess að prestarnir komu einhvern veginn með allt öðru hugafari, margir hverjir til mín og opnuðu á hluti og ræddu ýmislegt sem að kannski ekki hafði verið svona opinskátt áður. Og ég fór einmitt að hugsa, þarna er nú kannski eitthvað það mikilvægasta sem ég get gert ef að ég get verið þannig stuðningsaðili fyrir prestana. Þannig að þetta var nú svona intensjónin en látum þennan formála duga. Umfang prófasembættanna hefur stöðugt verið að aukast á liðnum áratugum. Prófastum sífellt falin aukin verkefni og þess vegna og það nú það sem að hefur greinilega farið fyrir brjóstið á morgun, með þessum tillögugerð tillaga að embætti prófasts verði gert af föstu sjálfstæðu starfi leið og enn er bætt við verkefnum sem falin skulu prófastum svipað og gert var í Noregi fyrir nokkrum árum. Þó er ljóst að aðstæður í prófastamannum eru margt mjög breytilegar. Til að mæta þessum mismunandi aðstæðum eru prófastaminn því flokkuð í 3 flokka og nota bene í þessum tillögum er ekkert gert ráð fyrir breytingum á prófastamannum. Það er önnur umræða ef menn vilja fjölga þeim eða fækka. Í A-flokki eru Reykjavíkurprófastammi vestra, eystra og Kjalarnes. Í B er Eyjafjörður og Þingeyja og Suður og síðan í C Vesturland, Vestfirðir, Húnavatns og Skagafjarðar og Austfjarða. Og svo kemur áfram í prófastammi flokki A er lagt til að embætti prófasts verði að fullu sjálfstætt starf og að hann njóti áfram stuðnings að minnst eins héraðsprest í fullu eða hlutastarfi. Í prófastæmum í flokki B er einnig að jafnaði gert ráð fyrir prófasti í fullu starfi en þá er jafnframt almennt ekki gert ráð fyrir sérstakri þjónustu héraðspresta eins og nú er
heldur taki prófasturinn að mestu við verkefnum þeirra. Þó er ráð fyrir því gert að biskup Íslands geti ráðið héraðspresti að falið einhverjum prestum prófastdæmisins héraðsprest skyldur, telja hann þörf fyrir slíkt og hún væri prófastunum þá þessi stað falin önnur prestsþjónusta. Í fámennustu prófastdæmunum í flokki C er svo gert ráð fyrir því að prófastur gegni jafnframt annarri prestsþjónustu og eða öðrum viðbótarskildum samkvæmt nánari ákvörðun biskups. Þar eru ekki héraðsprestar en hægt að fela einum eða fleiri prestum prófastdæmisins viðbótarskildur sem héraðsprestar. Ég ætla aðeins að staldra þarna vegna þess að það komu fram hér áðan fullyrðingar sem að bara standast ekki ef að menn lesa þennan texta. Hér var fullyrt að það væri verið að búa til 5 ný full embætti prófasta. Það er náttúrulega bara ekki satt og ég bara hlýt að mótmæla svona rangfærslum því að ég held að þessi texti skýri sig alveg sjálfur. Í flokki C er í raun og veru ekki verið að breyta neinu. Í flokki B er verið að taka stöðugildi héraðsprestana og gera þá jafnframt að prófastum eins og er einmitt og biskup hefur sagt frá á fundum fyrirkomulega sem er víða í Noregi. Þannig að einu prófastarnir sem er að fara í fullt starf og hafa þá héraðsprest áfram við hliðin á sér er í 3 stærstu prófastdæmunum og þá skal það tekið fram að ég hef verið í þeirri stöðu nokkuð mörg undanfarin ár. Þannig að það er ekkert nýtt og það er ekki verið að búa til. Þannig ef að menn sjá fjölgun þá er það þá í mesta lagi 2 en ekki 5 og munar nú svolítið miklu. Þar Biskup setur hverjum prófasti erindisbréf segir þar sem nánari fjalla verkefni prófasts í viðkomandi prófastdæmi. Er þá jafnframt ráð fyrir því gert að hægt sé að fela prófastum og prófastdæmum ýmis verkefni sem nú er á hendi biskupsstofu eða annar aðila. Og þarna þetta er kannski ekki löng setning en hún felur ýmislegt í sér sem að kannski hefur farið fram hjá mörgum. Það er verið að gera ráð fyrir því að það sé hægt að delegera frá biskupsstofu í ýmsum verkefnum til prófasta og prófastdæma sem að leiði til þess að þörfin fyrir yfirbygginguna minnkar. Nú, þá er það B-liður, val- og hæfniskröfur og þetta er auðvitað nýmæli líka. Það er lagt til að embætti prófasts skulu auglýst með sambærilegum hætti og önnur prestsembætti og er embætti því opið öllum prestum en ekki bara þjónandi prestum í prófastdæminu eins og nú er. Þetta fyrirkomulega var tekið upp í Noregi fyrir nokkrum árum og þykir hafa gefist mjög vel. Ég hef rætt þetta bæði við vini mína sem eru prófastar í Noregi og framkvæmdastjóra kirkjuráðsins, þannig að ég er nú ekki að fullyrða neitt hér út í bláinn. Jafnframt skulu gerðar vissar hæfniskröfur til umsækjenda sem meðal annars lúta að þekkingu og reynslu af stjórnunar- og skipulagsmálum sem og handleiðslu, sálgæslu og öðrum mannauðsmálum. Þetta atriði er mjög mikilvægt vegna þeirra auknu aðkomu prófasta að mannauðs- og leiðtogastörfum sem þessar tillögur gera ráð fyrir og eru í raun og veru kjarnin í því sem máli sem ég er í raun og veru að flytja. Ekki eru þó gerðar skýlausar kröfur sérnám í þessum fræðum
heldur talað þekking og reynslu og síðan gert ráð fyrir markvissri starfsþjálfun og endurmenntun eftir því sem við getur átt. Biskup ræður prófastur hópi umsækjenda að fenginni umsögn sérstakar ráðgjafarnefndar sem hann kallar sér til aðstóðar og sömuleiðis getur hann eins og áður leitað umsagnar þjónandi presta, djákna og formanna sóknarnefnda í prófastæminu. Nú sé að þeim breytingum á starfi prófasta sem hér eru lagðar til leiðir að mikilvægt er að staðsetja embætti þeirra á ákveðnum stöðum í hverju prófastæmi þar sem komið skal upp fastri starfsastöðu prófast. Þetta var einmitt gert í Noregi og þótti mikið framfara skref. Sé þetta ekki gert í raun varla hægt að gera prófastarfið að fullum starfi sem hægt að auglýsa. Þetta fyrirkomulag leiðir þá líka til mikils hagræðis og þá sérstaklega í dreifbýlinu. þar sem aðstæður eru þannig samkvæmt núverandi starfsreglum að prófastur getur hæglega verið staðsettur í jaðrinum á mjög víðfeðmum prófastæmi sem leiðir þá til mikils óhagræðis í starfi og aukins kostnaðar. Því þótt fjarskipti séu góð, koma þau aldrei í stað mannlegra samskipta að fullu leyti. Og í þessum reglum einmitt, eins og ég hef dregið fram, stefnt að því að prófastur verði mun virkar í öllum samskiptum innan prófastæmisins, eins og til dæmis í sambandi við vísitasíur, regluleg starfsmannasamtöl sem ég gerir ráð fyrir að skuli vera minnst átti 2 ára ári, fundi með sóknarnefndum og formönnum þeirra. Og á þess að ég sé nú beinlínis að groppa mig, en kannski hljómar hann samt þannig, þá hef ég í mínu prófastæmi mjög lengi haft reglulega fundi með formönnum og það leyfi ég mér að fundlir það. Og formann sem hér situr mótmæli þá bara ef ég skreitum of að þessi reglulegu fundir með formönnum og prófasti hafa leitt til þess annars vegar að samskiptin milli safnaða í prófastæminu og allt starf prófastæmisins hefur orðið miklu virkara heldur en áður var. Þannig að ég tel þetta mjög mikilvægt að prófasturinn hafi tækifæri til þess að sinna þessum þáttum. Nú, í þessu samhengi eins og ég var að rekja áðan skiptir staðsetningin því verulegu máli og eins það að hægt sé að byggja upp varanlega starfsaðstöðu prófastæmisins. Sömulegis hefur fylgt í mikið óhagræði í þéttbýlinu að þurfa að leita að nýrri starfsaðstöðu í hvert sinn sem skipt prófast og hefur þá jafnvel þurft, og þá nú ég bara að refna raunveruleg dæmi, að innrétta fatahengi og geymslur sem skrifstofur eða jafnvel að hafa starfsaðstöðu prófastæmins á fleiri en einum stað. Hér því lagt til að starfsaðstöðu prófastæmis verði í samráði við héraðsnefnd fundin varanleg staðsetning á þeim stað sem best þykir henta vegna þjónustunnar í hverju prófastæmi. Nú, starfsmannamál. Í þessum tillögum skert á því hlutverki prófasta að þeir hafi aga og stjórnunarvald í umboði biskups Íslands sem milli stjórnendur. Að því leiðir, eins og ég áður dregið fram, meðal annars að þeim falið aukin hlutverk í mannauðsmálum. Felur það til dæmis í sér verulega aukna áherslu á starfsgæðasamtöl og sálgæslu við víða þjóna prófastæmisins og umsjón með því
að þeir hafi tækifæri til að njóta handleiðslu og annars stuðnings í starfi. Og sömulegis fela tillögurnar í sér aukna áherslu á samráðsfund og aðra samvinur með prestum, djáknum, sóknarnefndum og formönnum þeirra og öðru starfsfólki safnana eins og ég drapa áðan. Með þessum áherslum meðal annars stefnt að því að auka velíðan fólks í starfi og koma í veg fyrir eða fækka að minnst verulega þeim erfiðu samstarfs- og ágreiningsmálum sem upp hafa komið innan kirkjunar á síðustu áratugum og milda afleiðinga þeirra. Það er mín sannfæring að ef að prófasturinn gegnir þessu hlutverki vel og tekur samtöl og í virku sambandi við hvern einasta prest reglulega, þá megi koma oft að málum sem í fæðingu á þeim tíma þegar ennþá hægt að grípa inn og hindra að þeim verði alvarleg. Þetta er mín sannfæring og nú verði ég að groppa pínlítið aftur, eða það hljómar örugglega þannig. Ég búinn að þjóna sem prófastur í Reykjavíkurprófastsdæmi eystra frá 2001, hef reynt að gera þetta þó að ég finni, þegar ég hugsa tilbaka, ég hafi ekki gert nóg, en ég hef samt reynt og ég hef tekið þessi viðtöl og annað og á þessum tíma hefur, held ég megi fullyrða, ekki komið upp nema eitt alvarlegt deilumál sem að olli vandræðum. Og þá byrði menn kannski að skoða ýmis önnur prófastsdæmi og kanna hvernig hlutirnir hafa verið þar. Ég er ekki að þakka sjálfum mér þetta, heldur það að ég tel bara svo mikilvægt. Ég hef komið af ýmsum málum sem hefðu geta orðið vandamál ef að maður hefði ekki gripið inn. Nú starfsþjálfun og endurmenntun prófasts. Hér er gerð tillaga það að þegar prófastur hefur verið valinn skuli hann hljóta sérstaka þjálfun til starfsins sem meðal annars felur í sér ítarlega kynningu á starfsskildum prófasts og þeim starfsreglum sem þjónustuna gilda. Þetta er líka mikilvægt atriði því að þetta hefur nú ekki kannski verið mjög virt hjá okkur og ég get þá lýst í enn og aftur að því ég er nú að verða í hópi elstu prófastana og reynslumestu að prófastar sem að nýlega hafa byrjað, þeir hafa hringt hvað eftir annað í mig og spurt hvernig ger ég þetta og hvernig ger ég hitt. Og það sýnir auðvitað að það vantar eitthvað upp á. Og þetta höfum við biskup rætt og ég veit að það henni líka mikið áhugamála úr þessu verði bætt. Einnig skal hann fá þjálfun í sálgæslu, samtalstækni og sáttamiðlun eftir því sem við getur átt og njóta reglulegar handleiðslu samkvæmt ákvörðun biskup Íslands. Þá skuli biskup einnig sjá próföstum fyrir námskeiðum og annarri endurmenntun eftir því sem þurfa þykir. Þetta er mikilvæg forsenda fyrir því að hægt sé að auka hlutverk prófasta í mannauðsmálum og gera þá almennt hæfari til þjónustu sinnar. Hér eru eins og ég nefndi áðan ekki gerða tillögur endurskoðun, þá er ég eflið á prófastdæma skipaninni en þó hvað til þess að það verði skoðað hugsanlega að nýta þá heimild sem þegar er til staðar í starfsreglum að skipa sérstakarn prófast yfir sérþjónustu kirkjunar þar sem hún er margt eðlis ólík safnaða þjónustunni. Yrði sá prófastur þá valinn úr hópi sérþjónustu prestana. Þetta er svo sem búið að vera heimild fyrir þessu lengi og það er auðvitað matsatriði en ég veit það að það er ekki alveg einfalt í Reykjavíkurprófastsdæmi vestra alltaf að hafa þessa tvo hópa saman og það keyrði nú þverbak í mínum huga þegar síðasti prófastur var valinn að þá skildi
í alvöru vera hópur innan prófastdæmisins sem að taldi að það væri hægt að tilnefna einn af stofnanaráðunum sérþjónustuprestana, þar að segja sem ekki einu sinni í launasambandi við kirkjuna, að velja hann sem prófast, sem að hefði síðan átt að þjóna og fara með héraðsjóð prófastdæmis og svo framvegis. Og það sýnir að þarna náttúrulega ákveðin ómöguleiki sem að allavega finnst mér það. Nú, og þá komum við náttúrulega mál í málana úr munni mannsins sem að vil skera allt niður. Það kostnaðurinn. Ekki gert ráð fyrir því að mikill kostnaður auki verði að því nýja fyrirkomulagi sem hér lagt til. Jafnvel þótt starf prófasta verði gert að fullu starfi, þar sem nokkur starfskildi héraðspresta eru þá lögð niður á móti. Sömuleiðis mun væntanlega skapast til tækifæri til hagræðingar í prestþjónustunni við þær breytingar sem hér eru gerðar og eins vakna margvíslegi möguleikar til hagræðingar með því að fela próföstum í fullu starfi ýmis verkefni sem nú á hendi biskupsstofu og eða annar aðila, til dæmis á mannauðssviðinu. Þó má gera ráð fyrir því að á einhverjum stöðum geti fylgt í nokkur stofnkostnaður að koma fastri starfsaðstöðu prófasts og það yrði náttúrulega að vera samkomulag milli héraðsnefndar og kirkjustjórnar hvernig að því væri staðið. En allavega í stóru prófastanum í dag þá eru það héraðssjóðirnir sem leggja starfsaðstöðuna til. Gildistaka, já, það nú bara gert ráð fyrir því hér að núverandi prófastar, þeim verði ekkert sagt upp, heldur þeim verði gefið bara tækifæri ef að þetta yrði innleitt, eins og þarna nú gert ráð fyrir 1. maí 2022. Það þetta bara eins og hverjum dagsetning sem yrði þá að meta að þá yrði þeim boðið að ljúka bara sínum ferli í nýju starfi. Nú annar möguleiki að innleiða þetta smám saman við starfslok hvers prófasts eins og biskup ræddi mitt á prófastafundin í haust þegar við vorum að ræða þetta mál þar. Ég hef náttúrulega rætt þetta í hópi prófasta. Það eru auðvitað ekki allir 100% sammála öllu í þessu, en ég held ég geti samt sagt það að mikil meirihluti prófastana hefur lýst stuðningi við megin prinsipin í þessum tillögum. Ég hef líka mátað þetta, en það hef ég náttúrulega takmarkaðri hóp við ýmsa prestunum í mínu prófastdæmi og þeir hafa almennt, þeir sem annarbóður hafa tjáð sig það, verið fremur jákvæðir út í þessar breytingar, en það segir auðvitað ekki alla söguna, þó að þeir eru kannski, þú ekki að segja neitt annað við prófastasinn, ég veit það ekki. En þið heyri nú kannski á mér, gamla kallinu hér, að mér svolítið mikið niðri fyrir með þetta mál vegna þess að ég tel að þetta gæti verið svo mikið gæfuspor fyrir kirkjuna okkar ef að við getum gert prófastsþjónustuna það virka að við bætum vellíðan prestana í starfi og getum forðað þeim frá kulnun og ýmsum því sem að margir að berjast við, bæði ekki bara út á COVID heldur á ýmsum öðrum ástæðum. Þannig að ég sem þetta svona bara í ljósi minna reynslu en legg þetta auðvitað í dómi ykkar hvort að þið viljið eitthvað með þetta gera. Það verður bara komið ljós. Þetta kannski bara minn svanasöngur hér á þinginu. Og eins og ég bendi nú einhverjum á sem talaði svanasöng, hann nú kannski ekki alltaf fallegur.
Þá eru orðið gef... Átti ég að vísa, nei, þessu ekki við segja náttúrulega. Já, jú, býttu. Þetta fyrir í löggjafarnefndina. Löggjafarnefndina. Síðar umræðu. Orðið er laust og til máls hefur beðið orðið Hreinn Hákonarson og síðan Arna Grétarsdóttir. Og forseti nú freista þess að stytta ræðutímann. Fjóra mínútur hver. Býtum við, ég þarf að... Forseti, ég vil nú þakka séra Gísla fyrir að bera þetta mál hér upp. Þetta er heilmikið mál og margt hægt það að segja og verð að segja það að flutningsmaður, hann kemur fram eins og alvitur rithöfundur og sem veit alla þræði í sögunni og auðvitað hann talar að reynslu, ég get fúslega viðurkennt það og ég er búin að vera prestur frá mig 40 ár og ég man það þegar ég var sveitaprestur á Snæfellsnesi, þá heyrði ég nú í mínum ágæta prófasti einu svona ári og leið mjög vel með það. Þannig að það eina símtal og héraðsfundurinn ári, hann jók mikla veljan í starfi og ég er ekki viss það ef hann hefði verið anda og hann í hálsmáli á mér að ég hefði verið eins ánægður. En þess vegna held ég að það hefði verið gott ráð hjá flutningsmanni þegar hann var að setja þessa tillögu saman að kalla til fleiri að. Því þetta er svo stórt og mikið mál að það er ekki bara einn maður sem sér allt. Þeir voru til fyrir kannski 400-500 árum í fornöld en svo gæða tíð er liðin því miður því að eins og við vitum þá fer öll aftur. En kostnaðaráætlunin sem séra Gísli nefndi hér áðan, mér fannst hún vera allt of almennt orðuð. Og ég vil ekki segja kannski loðin en hún þarf að vera miklu nákvæmari til þess að þingið bara átti sig á þessu. Því að svo stort og mikið er málið. Og ég vissi það ekki fyrir bara að Gísli sagði núna, hann hefði verið prófastur í fullu starfi einhver tíma og þess heldur talar náttúrulega af reynslu og hefur hugsanlega, ég veit ekki okkur að hann fór í fullt starf sem prófastur, hvort það hafi verið annir í prófastarfinu og auki við þessa reynslu hans og hann séð að það þurfti að gera meira sem prófastur. Ég nefna eitt bara í lokin, það kom fyrir aga og stjórnunarvald. Ég vil ekki sjá þetta orð ægi í reglum kirkjunar. Við getum talað það að leiðbeina fólki án þess að nota þetta gamla og liggur við mörgulítið ljóta orð. Því að aganum fylgdi oft hönd sem vann illt verk. Og eitt í lokin bara, og það er að í sambandi við bæði vísitasíur, biskupa og prófasta. Nú verður við gott fólk og í sparnar og hagræðingarskyni að koma inn í nútíman og hafa allar eignaskrár kirknanna rafrænar. Að það verður hægt að sjá á hverjum einasta stað, bara að fara í tölvuna, sjá hverjar eigur kirkna, eigur sem að bæsti við, það þurfi ekki verið að skrá þetta og ferðast landið og vera að skrifa fundagerður hvernig eignarskráin er og það versta við það hefur maður séð þegar maður les gamlar vísitassjur þegar verið að vitna til að í vísitassjunum munaskrána það vísa til munaskráinu undan og það kemur kannski röð af því og þá vantar eitt og annað inn í. En rafræn munaskráin. Nú tekur til máls Arna Grétarsdóttir og eftir henni Guðrún Karls Helgudóttir og ræðutímin er 4 mínútur að mann. Forseti, ég bara þakka séra Gísla fyrir þetta ljómandi fína mál að mörguleiti og tilgangurinn greinilega góður. Mér þótti vænt að heyra það. Tilgangurinn var starfsánægja presta og þetta sé fyrirbyggjandi.
og hann setur þetta fram af þeirri viðamiklu reynslu sem hann hefur. Mér langar samt að gera athugasemdir. Ég hefði alveg geta keypt það að prófassstöðurnar væri sér embætti, sér störf, ef það hefði verið lagt til að vera samin til þess Reykjavík prófastemmin, sem að væri 1 prófastur með 1 héraðsprest, þess að bæði vestra og eystra. Mögulega væri bara 1 prófastur bæði með Kjalarnes, Reykjavík vestra og eystra. Og þá mögulega með 2 héraðspresta eða 1 héraðsprest og 1 ritara. Þú veist, ég hefði viljað sjá svona meiri nýsköpun kannski í þessu máli. En síðan langar mig aðeins til þess að vekja athygli á 5. greininni að það er ráðgjafanefnd sem er skipuð prófastafélaginu, sem mér finnst það eitthvað undarlegt við það, og guðfræði og trúarfræðideild HÍ, mér finnst það líka bara frekar undarlegt og svo fulltrúa biskups. Við erum bara með mannauðsig þú veist, eða á ráði starf þá, það er bara ráði starf og biskup er að ráða sér tilsjónamenn og fólk og getur bara gert það inn á sínu sviði og þá fengi frekar prestana til þess að veita einhverjar umsagnir eða eitthvað svoleiðis. Mér finnst þessi ráðgjafanefnd varðandi ráðningu, mér finnst hún eitthvað ekki alveg passa. Svo það í sambandi við hæfniskröfurnar. Þær eru bara ljómandi fínar og ég hef ekkert út á það að setja, en síðan kemur aðeins seinna, en samt þegar það búið að ráða í starfi þá hann að fá þjálfun í nákvæmlega því sem er verið að gera kröfu að sé hæfni til. Og ef það hefði verið bara endurmenntun, en ekki bara þjálfun í því sem er nú þegar búið að gera kröfu að viðkomandi hafi hæfni. Þetta er svona, kannski er þetta smámunur sem í mér, en mér finnst þetta samt skiptamáli. Ég rak strax augun líka í, eins og sér, stjórnunur og agavald. Þetta bara, þetta er kannski kynslóðamunur og þó ekki, en þetta er allavega aldrei notað í þeim þeim leiðtogafræðum sem við þekkjum nú mörg hver og sér að skúli er nú farin að kenna, þjónandi forysta. Þar er ekki talað vald, agavald, það er að talað áhrifavald sem skiptir hvað mestu máli og þar kemur einmitt þetta leiðbeining, fremstur meðal jafningja. Maður úrskurðar jafnvel í málum og maður leiðbeinir til sameiginlegra lausna, ræðir sínir og maður miðlar málum. Og ég myndi gjarnan vilja að þetta væri skoðað. Ég ætla að stoppa þá að vera meira virða tímamál. Þá tekur til máls Guðrún Karls Helgudóttir og eftir henni Hildur Inga Rúnarsdóttir. Forseti, ég vil þakka fyrir þessa tillögu. Ég sá hann einmitt fyrst fyrir kynninguna í mars og það er gott framtakt að fara að gera heildarúttekt á þessum stöðum einmitt nú þegar þarf að breyta starfsreglunum eða setja starfsreglunar. Og það er mjög mikilvægt, held ég einmitt núna, að nota tækifærið og skilgreina í hverju þetta starf á að felast eða í hverju það felst kannski. Og þá kannski einmitt að nýta tækifærið og ákveða einmitt hversu hátt á starfshlutfalli að vera. Því að til dæmis núna þau sem eru bæði í preststarfi og prófastarfi, það er voða gott held ég fyrir þau að vita sirka hversu hátt hlutfall af mínu starfi er prófastarf og hversu hátt hlutfall er preststarf. Mér leist ágætlega á þessar tillögur svona til að byrja með en reyndar hefði ég vilja ef það á að gera einhverja stöður, prófastöður að heilum stöðum, þá held ég að sé algjörlega nauðsynlegt að sameina þá hér á höfuðborgarsvæðinu og hafa í mesta lagi 2 prófasta, í það minnst að greina hvort að við þurfum virkilega 3 prófasta ef þetta eru fullar stöður.
En svo heyrði ég mitt svolítið í próföstum til að vita hvað þeim fyndist þetta og þau sem ég talaði við voru svona, vildu margir meina að það sem að gæfi þeim kannski svona mikla gleði inn í prófastarfi var einmitt að halda áfram að vera þjónandi prestar í söfnuði, að vera að þjóna áfram sem prestar, líka sóknarprestar eða prestar. Mér finnst líka, ég tek undir með Örn að minn samsetningin á þessari hæfnisnefnd, ég átta mig ekki alveg á hvers vegna þarf einn úr háskólanum að vera í þeirri nefnd og ég veit ekki heldur með prófastafélagi, ég ekki hægt að bara gera þetta með svipuðum hætti og þegar við veljum presta. Í mars þegar þetta var kynnt, þá sagði ég að mér finnst þetta að vera góð byrjun en ég vildi gjarnan sjá fleiri koma að þessu máli og ég vil bara ítreka það hér og nú að ég held að núna eigi fleiri að taka við keflinu því að við þurfum að skoða þetta vandlega og jafnvel í tengslum við endurskoðun á þjónustu presta og djákna í kirkjunni sem að verða kynnt í málum 14 og 22. Til máls tekur Hildur Inga Rúnarsdóttir og eftir henni Gísli Gunnarsson. Forseti, ég ætla að gera smá athugasemd við orðin Gísli hérna. Þess að talar að í prófastdæmum segir að það ekki héraðsprestar. Ég héraðsprestur Vestfjarðaprófastdæmis. Ég auglýsti embættið með 50% starfsskyldur héraðsprest og ég veit ekki betur en að það hafi líka gilt Höllurud Stefáns sem er á Hofsósi og það var í Vesturlands á Staðastað, en ég veit ekki hvernig staðan er með það í dag, þú ekki að fullyrða það. Ég hugsa að það að halda fund með sóknendaformunum sé ákaflega skemmtilegt, en mér langar til að setja prófastdæmin okkar í aðra mynd fyrir ykkur heldur en bara á blaðinu þar sem orðin eru öll svipa stór og löng. Það eru 11 sóknendaformenn í Reykjavíkur prófastdæmi Eystra. Þeir eru 32 í Vestfjarðaprófastdæmi. Reykjavík, eins og hún leggur sig, austur- og vesturprófastdæmi, eru alveg heilir 273 ferkilometrar. Vestfjarðaprófastdæmi tegir sig aðeins út fyrir Kjálka og tæpir 9.000 ferkilometrar eða 8,5% af landinu. Ég panta ekki vera sóknendaformaður til að mæta á fundi á prófasti reglulega. Og það sama á við hvar prófastur situr, að hann siti ekki í jaðrinum. Er jaðarinn á prófastdæminu minna virði? Það þarf alltaf einhver að fara langt. Á að binda prófastið með Ísafjörð. Á að binda prófastinn í Borgarnesi. Hvað er að því að prófasturinn sitji upp í Reykholti eða Stafholti? Og eyða peningum með fatahengi í Reykjavík er fráleitt. Takk. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum Steindór Haraldsson. Forseti, ég skal nú ekki vera langorður og vísa til þess sem ég sagði hér fyrr í umræðinu vígslubiskupana, að ég held að við þurfum að skoða þetta allt í heild sinni og ég þakka nafna fyrir vandaða tillögu og greinagerð, en þetta er alls ekki rétti tími nú til þess að við förum að samþykja slíka tillögu að mínu mati. Hvort sem við verum að tala 2 eða 5 í viðbót, þá erum við samt að tala 20 milljóna í aukakostnað með þessari tillögu. Plús ýmis konar námskeið sem á að veita prófestum, aðstöðu og svo framvegis. Þannig að bara út frá því að við erum í fjárhagsvanda nú, þá er þetta ekki rétti tíminn. Hins vegar varðandi tillöguna almennt, þá tel ég að það væri til bóta að fólk myndi sem sagt sækja prófastöðuna. Þannig að það væri alveg ljós hverjir hérna hefðu áhuga á þessu. Og í því sambandi þá er spurning, akkur er ekki ákveðin ráðningatími þarna inni líka, eins og með ýmsa fleiri. Þannig að prófastur væri ekki æviráðinn. Eða þá eins og við erum búin að opna á með sóknaprestana, að það geti svona færst á milli
prestana. Mér finnst við þurfum að hafa svona ákveðna heildasýn í því sem við erum að gera. Gildi ekki eitt prófasta, annað presta, annað vígslubiskupa. Sjáum þetta allt í einni heild. Við eigum ekki að auka á yfirbygginguna, alls ekki. Þetta kostar líka það að þá að fækka héraðsprestum. Ég er líka á móti því. Og hvað gerðum við eftir hrun? Jú, við fækkuðum prófastæmanum úr 14 í 9. Hefur það einhverju breytt? Í starfi kirkjunar. Má ekki fækka þeim enn meira ef við viljum halda þeim. Og ég minni enn og aftur á sóknarprestana sem eru konir kannski stór prestaköll. Þetta er að verða dálítið mikil tröppugangur hjá okkur. Og svo vil ég þessa ráðgjafanefnd eða hæfnisnefnd út, eins og ég talaði nú lengi varðandi presskostningar og Skúli var nú ekki ánægður með það, en nú er það komið í gegn. Hæfnisnefndin er komið þar út og við skulum ekki koma hann inn hér. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Skúli Ólafsson. Já, forseti, þakka þessa umræðu og þessi tillaga Gísla Jónasar er mjög vel unnin og gerir okkur betur grein fyrir þessu starfi sem eins og hann hefur sinnt í. Ég veit að hann hefur lagt sál sína í sitt starf og ég veit að það er vel þegið. En þetta er svolítið stór bit í háls, eins og ég segi, núna á þessu augnabliki. Og við vitum það, og ég hef sagt það áður, að nú verður einhver staða til og sá sem tekur við stöðunni, ef hann er áhugasamur, hann fyllir alltaf út í tíma sinn. Það verður alltaf hægt að bæta við þjónustu. Hún er þess eðlis. Það er alltaf hægt að bæta við hana. Endalaust. Ég þekkti til í sérskóla eða skóla fyrir ákveðna gerða fötluðum börnum hér á árum áður. Og það var alveg sama hvað voru ránir margir sálfræðingar og félagsfræðingar inn í skólan. Þeir voru alltaf í fullu starfi og höfðu nóg að gera. En það breyttist ekkert mjög mikið á börnunum. Ég held að þetta sé svona með svo margt. En ég sagði nú fyrir mér að þarna væri verið að búa til mannustjóra í hverju prófastæmi sem er svo mjög gott og það væri kannski á þá að bara segja mannustjóranum hér upp og því sviði. Það er alveg til í dæminu. En ég svona held að þetta sé þörf umræða þjónustunni í heild sinni, hvernig við nálgumst hana og reyna að átta sig á því hvað við höfum efni á að veita miklu þjónustu. Það er líka pólitískt mál, kirkjupólitískt mál, en ég einhvern veginn held að þetta sé ekki góð tímasetning. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra en ég tek undir það sem að hér hefur komið fram að prestaköllunar verða stærri og stærri og þar koma sóknarprestar inn og það verður að treysta þeim til þess að vinna þessa vinnu. Til máls tekur Skúli Ólafsson og eftir honum Magnús Erlingsson. Takk fyrir þessa, forseti, takk fyrir þessa tillögu. Hún er, að mínu áliti þá er hún, kannski aðeins svo seint á ferðinni. Þetta hefði kannski verið innlegginn í umræðu okkar skipulagsmál í heild sinni því að hún myndi alveg virka ef að prófastar væru í rauninni í þeirri stöðu að skipuleggja vinnutíma presta eins og mér skilst að staðan sé í Noregi, þar sem þeir raunverulega úthluta vöktum og ég veit ekki hvað halda algjörlega utan þessa starfsemi. Mér finnst þessi verkefni sem að Gísli telur upp að prófastar eigi að gera og eru svona tengja svona velíðan presta og einhvers konar
fyrirbyggjandi aðgerðum gegn kulnun og slíkt. Ég held að þetta hljóta þurfa að vera miklu meiri sko ítalegri starfslýsing ef þetta á að vera svona og að því sögðu þá held ég að við ættum að taka með okkur þessa hugmynd inn í framtíðina og hafa hann einhvern veginn svona bak við eyrað, en eins og fram hefur komið í máli margra ræðumanna hér þá er þetta ekki góð tímasetning núna og ég held út að kalli raunverulega á verulega uppstokkun í skipulagi kirkjunnar ef við færum þessa leið. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum talar Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Forseti, ég held að mörgum okkur á próföstum finnist bara það afar dýrmætt að sinna jafnframt prestþjónustu og vera þannig í tengslum við söfnuðina. Það sem mér finnst eiginlega ekki nógu gott við þessa tillögu er að það er raunverið að fækka prestum sem eru